Fundur settur í bæjarstjórn Akureyrar 25. apríl 2017. Þetta fundur númer 3413 og 8. fundur ársins. Fyrir okkur liggur dagskrá í 7 liðum, en í upphafi fundar vil ég óska Elías Gunnari Þorbjörnssyni D-lista velkomin á sinn fyrsta bæjarstjórnarfund. Og þá er fyrsta mál á dagskrá. Bæjarstjórn Akureyrar breytingar í nefndu 2014-2018. Lagði fram tillaga breytingar á aðalfulltrúa í Atvinnuþróunarfélagi Eyjafjarðar. Matthías Rökkvason kemur inn og verður aðalfulltrúi í stað Unnars Jónssonar. Orðið laust. Þessi geta samþykkt það vísar að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Það voru annað dagskrárliður, Kjarnagata 51-53, Elísabetarhagi. Ingibjörg Ólöf Ísarsen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Erindi þetta var tekið fyrir á fundi skipulagsráðs 12. apríl síðastliðinn. Þar sækir Haraldur S. Árnason fyrir hönd SS Byggis ehf. Breytingu á deiluskipulagi fyrir lóðir nr. 2 og 4 við Davíðshaga. Bílakjallarar fyrir Davíðshaga 2 og 4 verði sameinaðir og ein aðkoma verði að þeim sem verði staðsett milli Kristjánshaga 2 og Davíðshaga 4. Lóð Davíðshaga 2 sem nýtt var fyrir aðkomi bílakjallara verði breytt í bílastæði. Snjóruðningssvæði sem staðsett við hlið bílastæða fyrir Davíðshaga 4 verði fellt út og sameina lóð hússins og því breytt í bílastæði. Einnig óskað eftir því að sameina leiksvæði tilheyra Kjarnagötu 51 og 53, Davíðshaga 2 og 4, Elísabetarhaga 1 og Kristjánshaga 2, svo og að byggt verði aðstöðuskýli fyrir leiksvæðið. Skipulagsráð heimilaði umsækjanda að leggja fram tillögu breytingu á deiluskipulagi, en mælst var til að ekki verði samfelld bílaröð framan við Davíðshaga 2-4. Tillagan unnin af Ómar Ívarsinni hjá Landslagi ehf. Og þar lagt til að lóðirnar Kjarnagata 51 og 53, Elísabetarhagi 1, Kristjánshagi 2 og Davíðshagi 2 og 4 verði sameinaðir í eina lóð. Sér afnotahlutar afmarkað fyrir hvert hús og byggingarreitu gerður fyrir sameiginlegt aðstöðuhús á leiksvæði. Einungis að ræða breytingu sem varðar Akureyrarkaupstað og lóðarhafa. Þess vegna leggur skipulagsráð til við bæjarstjórn að deiluskipulagstillagan verði samþykkt í samræmi við 2. málslið 3. málsgrein 44. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010 og sviðsstjóra skipulagssviðs falið að annast gildistöku hennar. Takk. Ingibjörg Ólöf Ísarsen, bæjarfulltrúi, lokið máls, orðið laust. Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi, biður orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mig langaði bara að koma upp og lýsa ánægju minni með þessa tillögu sem hér liggur fyrir og sem mér finnst bara gott dæmi það hvernig hægt að vinna að góðum breytingum í þágu íbúana þegar að sami byggingaraðili tekur þetta margar lóðir sem liggja þetta saman. Ég bara fagna því að þessi tillaga skuli vera komin hérna fram. Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi, lokið máls, orðið laust. Það sem ekki fleiri afkvæði ljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu sem geta samþykkt til að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Þá er 3. dagskrárliður, hlíðarendi umsókn heimild til deiluskipulags. Ingibjörg Ólöf Ísarsen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta 10. liður í fundargerð skipulagsráðs frá 12. apríl síðastliðnum. Þar leggur Sigurður Sigurðsson fyrir hönd SS Byggis ehf. Fram skipulagslýsingu vegna gerðar deiluskipulags í Hálöndum og sækir heimild til að deiluskipuleggja lóðir í landi Hálanda. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að skipulagslýsingin verði kynnt almenningi og leitað verði umsagnar skipulagsstofnunar og annarra umsagnar aðila hana. Skipulagsráð heimilar umsækjanda að vinna tillögu að deiluskipulagi svæðisins sem verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Takk. Ingibjörg Ólöf Ísarsen, bæjarfulltrúi, lokið máls, orðið laust. Þess að mikinn hefur kvætt ljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu þess að geta samþykkt eins að gefa merki. Það 10. Þeir sem eru á móti.
Einn situr hjá. Þá það 4. dagskrárliður, slökkvilið Akureyrar gjaldskrá 2017. Ingibjörg Ólöf Ísleifsdóttir bæjarfulltrúi tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta var 4. liður í fundargerð bæjarráðs, dagsett 19. apríl síðastliðinn, en var þar á undan tekið fyrir í umhverfis- og mannvirkjaráði 7. apríl. Þar mætti Ólafur Stefánsson slökkvilistjóri á fundinn og lagði fram gjaldskrá fyrir slökkvilið Akureyrar fyrir árið 2017. Umhverfis- og mannvirkjaráð samþykkti framlagða gjaldskrá og vísaði henni til bæjarráðs þar sem hún var samþykkt og vísað hérna til staðfestingar í bæjarstjórn. Takk fyrir. Ingibjörg Ólöf Ísleifsdóttir bæjarfulltrúi lokið máli sínu, orðið laust. Þar sem enginn hefur kastað ljós, þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Þeir sem geta samþykkt sem vinsælast gefið merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Þá það 5. dagskrárliður, barnafjölskyldur á Akureyri. Gunnar Gíslason, D-lista, óskar eftir umræðu um málefni barnafjölskyldna á Akureyri. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég óskaði eftir þessar umræðu í ljósi þess að undanfarið hefur verið töluverð umræða um stöðu barnafólks hérna á Akureyri. Umræðan hefur fyrst og fremst beinst að því að óvenju margir foreldrar barna á leikskólaaldri eru ekki að fá pláss í leikskóla fyrir börn sín og ekki heldur nægilegt framboð á dagforeldrum til að taka við þeim börnum. Þetta að sjálfsögðu grafalvarleg staða. Það vitað að börnum á leikskólaaldri að fækka í bænum miðað við það sem var hér fyrir nokkrum árum. Sem dæmi má nefna það í 10 ára áætlun sem var unnin á árunum 2012-13 var gert ráð fyrir því að fæðingarárgangur yrði að meðaltali 270 börn. En staðreyndin sú að þeir eru nú á bilinu 230 til 240 börn á ári. Þetta hefur leitt til þess að farið var að huga að fækkun leikskólaplássa þar sem ekki væri not fyrir öll þau rými sem til staðar voru í bænum. Sunnubóli var lokað síðastliðið haust og Hlíðabóli verður lokað næst komandi haust. Þegar þetta var ákveðið lá fyrir að hausti 2017 kæmist ekki nema hluti 18 mánaða barna inn í leikskóla. Það var að hluta til brugðist við með því, og ég tek það ekki frá meirihlutanum, að var lagt til að fjölga starfsfólki frá hausti og reyna þannig að fullnýta rými leikskólans. Það má ekki gleyma því í þessu samhengi að hausti 2015 voru tekin óvenju mörg eins og skumul börn inn í leikskóla. Af því að rými voru til staðar. Þetta leiddi það af sér ekki var eins mikil þörf fyrir alla dagforeldra sem þá voru starfandi. Þeim fækkaði og nú að koma frá skortur sem bitnar á foreldra sem eiga börn á þeim aldri sem almennt eru hjá dagforeldrum. Það hefur komið fram hjá formanni fræðsluráðs að það komi óvænt inn yfir 40 umsóknir í leikskólapláss frá fólki sem að flytja til bæjarins. Það hefur einnig komið fram að þessar upplýsingar hafa legið fyrir nokkuð tíma. Þá hefur það legið fyrir vegna þess að árgangur 2012 nokkuð stór að það ekki hægt að taka eins mörg 18 mánaða gömul börn inn í leikskóla þessu ári eins og undanfarin ár vegna þeirra ákvörðunar að loka Hlíðabóli næstkomandi haust og það náttúrulega fækka rýmum í raun 55 þó að hafa eins verið nýtt 45 plástar undanfarin ár. Nú þrátt fyrir þessi nokkuð liði frá þessi óvænta innan gæsalappa staða komið upp enn verið að safna upplýsingum í stöðuna svo hægt sé ákveða hvernig bregðast eigi við. Haft eftir formanni fræðsluráðs síðastliðinn 50. 21.4. sem hlýtur með þessum orðum að vera enduróma álit og skoðun meirihluta sem hér ríkir. Þá kom það einnig fram í fréttablaðinu 21.04. síðastliðinn hjá formanni að það sé raun voðalega lítið sem við þessi að gera akkurat núna, meiri en það sem verið að gera. Þessi viðbrögð meirihlutans lýsa ákveðnu ráðaleysi og stefnuleysi sem hljóta að kalla á viðbrögð hjá okkur minnihlutanum og spurninga sem verður að fá svör við. Að þessu sögðu, svona til að byrja með, þá óskum við eftir að fá svar við eftirfarandi spurningum hér og nú og þessar spurningar eru þessar. Eftir hvaða upplýsingum meirihlutin að bíða til þess að hægt sé að ákveða hvað skuli gera til þess að leysa úr vanda þeirra foreldra sem fá enga lausn í dagvistarmálum barna sinna.
Í öðru lagi, hvaða leiðir meirihlutinn að huglega að fara til að leysa úr vanda þessara foreldra og barna þeirra? Ég er mig grein fyrir því að nú liggur fyrir hérna bókum frá meirihlutanum svarar þessa hluta, en þá geta það komið bara fram þá og eftir. Svo í þriðja lagi, hvaða álit hefur meirihlutinn á því hvaða áhrif umræðan þetta mál eins og hún hefur verið í fjölmiðlum undanfarið hafi á vilja ungs barnafólks að flytja til Akureyrar og ímynd Akureyrar sem fjölskylduvæns bæjarfélags. Þetta eru grundvallar spurningar sem við þurfum að fá svar við vegna þess að það er alveg ljóst að þessi umræða eins og hún hefur verið í fjölmiðlum hefur stórskaðað ímynd Akureyrarbæjar sem fjölskylduvæns sveitarfélags. Það þarf að gera eitthvað í málunum, en nú óska ég bara eftir því að heyra svör meirihlutans við þessum spurningum. Takk. Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Í byrjun langar með að nefna, koma bara strax inn á þá bókun sem að bæjarfulltrúi Gunnar kemur inn á, þar sem að meirihluti bæjarstjórnar ætlar að fara með undir þessum lið. Og bara í ljósi umræðunnar sem hefur verið undanfarandi varðandi fjölda barna á leikskólaaldri og viðbrögð við þeim aukna fjölda sem ekki var fyrirséð að þyrfti pláss á leikskólum bæjarins, þá vekur meirihluti bæjarstjórnar athygli á eftirfarandi. Meirihluti bæjarstjórnar Akureyrar hefur ákveðið að skoða til hlítar leiðir sem áður hafa verið ræddar til að nýta húsnæði grunnskóla Akureyrarbæjar og fagþekkingu leikskólastigsins með því að setja upp tilraunaverkefni með stofnun 5 ára deildar í húsnæðis grunnskóla með sambærilegum hætti og gert hefur verið með góðum árangri í Naustskóla. Með þessu opnast leiðir til að taka til viðbótar í kringum 20 börn inn í leikskólan og fækka börnum á biðlista. Þessari vinnu verið flýtt þannig að hægt verði að meta kostnað við aðgerð sem þessa og taka ákvörðun sem fyrst. Það er von okkar að víðtæk sátt náist með þessa leið. Til að svara umræddum fréttaflutningi í fréttablaðinu, þar sem að orð mín voru bara slitin úr öllu samhengi og áttu sér enga, það var bara ekki rétt. En það sem við erum að sjá fyrir núna er að það er rétt, það er aukning barna 40 börn á aldrinum 2012 til 2014 og það er ekki vita fyrir í lok þessa mánaðar og kannski ekki fyrir í byrjun júní hversu mörg börn er að fara úr leikskólan. Það er mánaðar uppsagnarfrestur og við höfum ekki þessar tölur í hendi. Eins og staðan núna er búið að bjóða öllum börnum janúar 2016 inn í leikskólan og við sjáum fram á að það séu, mér minnir 8 börn sem búið að bjóða pláss af febrúarbörnunum. Ja, sem við sjáum að geti komið inn. Ég tek undir varðandi dagforeldrana. Við höfum aukið upp frá 26 upp í 31 eftir sumarið. En það er bara rosalega erfitt þar sem þeir eru sjálfstætt starfandi og þegar kemur að því að koma börnum fyrir og með lista sem við látum í té, þeir eru ekki skyldur því að taka eitthvað ákveðið barn inn. Þannig að þeir pínu hafa það í hendi sér hvernig þeir taka inn. Og það er alveg skiljanlegt að dagforeldrar séu ekki kannski hrifnir að taka inn febrúarbörn vitandi að það verður svo hrifsa frá þeim. Þannig að jú, við getum aukið dagforeldra en það er ekkert rosalega mikil aðsókn í það. Leið okkar varðandi að skoða 5 ára deild innan grunnskóla. Það er náttúrulega bara tilraunaverkefni og þarna sjáum við leið að koma börnum kannski inn í tiltekinn grunnskóla sem á eftir í framhaldi að fara í þann grunnskóla og opna þannig pláss inn á leikskólum. En við getum ekki talað tölur akkurat núna þar sem að það er ennþá töluvert eftir. En við sjáum samt fram á að og allir leikskólar hafa verið að taka inn aukinn fjölda. Það eru fleiri börn að koma núna inn í leikskóla heldur en síðasta vetur.
Þannig að það í raun og veru, það margt verið að gera og bara eins og við bentum á, við höfum verið að auka dagforeldrum, það hefur komið auki fjármagn til að nýta betur og leikskólar hafa verið að þétta til að koma fyrir. Ég ætla að hætta núna, kem bara aftur upp. Takk hérlega. Bæjarfulltrúi Pétur Jón Pétursson næstur. Forseti, bæjarfulltrúar. Já, þetta stór umræða og verður sjálfsagt ekki tæmt hér. Ég hef lengi verið þá skoðunar og þeirra skoðunar í dag að við að gera allt fyrir barnafólk. Framtíðin snýst barnafólkið í bænum og ef barnafólkið vill ekki flytja í bæinn eða búa hér, þá verður nú ekkert sérstakt að vera hérna á Akureyri. Og við getum sannarlega gert miklu betur fyrir barnafólk. Ég hef oft velti fyrir mig líka að okkur ekki heimilað að gefa eingöngu Akureyringum frítt í strætó. Okkur ekki heimilað að gefa eingöngu Akureyringum frítt í sund. Vegna þess að það ég veit ekki hvað lög og reglugerð það sem segir til að það má ekki mismuna fólki eftir búsetu þegar kemur þessu. En af hverju má mismuna fólki eftir búsetu þegar þetta barnafólk? Af hverju sumir sveitarfélög sem geta boðið upp á ungbarnaleikskóla, ódýrari leikskólapláss, en önnur ekki? Af hverju skiptir það máli hvar barnafólk á heima þegar kemur að þjónustu við börnin og þjónustu við barnafólk? Ég bara skil það ekki í svona samfélagi sem við erum á Íslandi í dag. Þýskalandi, þar fá sveitarfélög tekjurnar sínar 97% eftir sem skilst í gegnum jöfnunarsjóð. Þar öllu deilt út, það borgar allir inn og deilt út með þjónustu sem ætlast til þess að þau veiti og svo munu þau bara veita hana. Hér það bara hips haps. Hvernig þjónustu við veitum barnafólki? Hvað við rukkum? Og það slagur á milli sveitarfélaga þetta. Þetta miklu, miklu starra mál heldur við leysum bara hérna inn í bæjarstjórn á Akureyri. Það að taka þetta á landsvísu, svona ætlum við ekki að koma fram við barnafólk. Það á ekki skipta það máli hvort það heima hér eða annar staðar. Það búið að setja lög á okkur varðandi við fatlaða og við varðandi öldrunarþjónustu að gera sértæka samninga, en ekki við gagnvart barnafólki. Þetta oftast það fólk sem hefur það erfiðast í dag. Þetta mesta strögglið. Fjárhagslega, tímalega, uppeldislega, hvar sem við komum. Og þá það hlutverk okkar að gera þarna vel. Og við þurfum bara að hafa gottsið til að gera það og fara af stað. Það kostar pening, ég veit það. Það kostar pening að gera það ekki. Það veit ég líka. Mér finnst ágætlega á þær hugmyndir sem loksins koma fram frá meirihlutanum að fara af stað í 5 ára deild í grunnskólum. Nú, það leysir þetta hugsanlega einhverju leyti núna. Ég ætla að vona að það verði gert þá í grunnskóla þar sem það getur tekið þá allan þann árgang inn sem óskar eftir að fara inn í þann grunnskóla. Ég held að það sé að ætla að menna vel inn, þannig að það sé þá að þeir valdi grunnskóli í það sem hefur hugsanlega pláss til þess og getur þá gert þetta alvöru verkefni til að sjá hvernig þetta gengur fyrir sig og sjá hvernig við erum að gera þetta. Í dag gert upp í Naustaskóla, en það var gert á forsendum leikskólans. Við þurfum líka að ræða, ætlum við að gera þetta á forsendum leikskóla eða ætlum við að gera þetta á forsendum grunnskóla. Það þarf að liggja algjörlega fyrir. Það tölur munum þar á hvort þú tekir börnin á hvoru forsendum þú gera það. Ég ætla bara að leyfa mér að vera svolítið harðorður og töff bæði gagnvart skóladeild og gagnvart pólitíkum sem í skólanefnd og annað. Ég hef margvarað við því að taka of ung börn inn í leikskóla.
margvara við. Því það grefur undan dagforeldrakerfinu. Við erum með dagforeldrakerfi sem ágætt. Það mörg sveitarfélög og flestöll þau líta til Akureyringa og Akureyrarbæjar, hvernig þið að gera þetta varðandi dagforeldra. Það bara ágætis sátt og það mjög gott kerfi í dagforeldrakerfinu á Akureyri. En ef við ætlum að hafa það og erum ekki með aðra lausnir, þá þurfum við að passa upp á að það virki. Og þá þurfum við að virða þetta starfsumhverfi sem dagforeldrar vinna við og þetta úrræði sem foreldrar hafa. Ekki grafa undan því með því að taka börn inn í leikskólann þegar okkur dettur í hug, án þess að horfa í heildarmyndina. Því það kemur upp nákvæmlega svo staðan sem kemur upp núna. Dagforeldrar fara, þeir hafa ekki vinnu. Og það er miklu nær að leikskólarnir búi til bufferinn. Að bufferinn sé það sem við getum stjórnað á honum. Það er flöskuhálsinn. Ekki í dagforeldrakerfinu hafa verið sjálfstætt starfandi einstaklingar sem við sannarlega þurfum að halda og foreldrar verða að hafa á hana. Við förum ekki inn á bryggju og sækjum 4 dagforeldrar og setja það inn í kerfið. Og þetta er úrræði sem foreldrar byggu sér til að því sveitarfélögin voru ekki að sinna þessu, ríkið var ekki að sinna þessu. Þá fórum við með að fengu ykkur til að passa börnin sín. Já, hann er minni tíð. En ég er mjög hlynnt dagforeldrakerfinu og finnst það gott kerfi og það er mikið af mjög flottu fólki þar. Það er annað sem má skoða varðandi reglur varðandi dagforeldra því að eftir sem mér skilst þá mega dagforeldrar verið með 5 börn. Þetta eru ung börn eftir að búin að vera starfi í 1 ár, þá mega að fá held í 5. barni inn. Þetta er allt saman börn innan 2 ára, meira og minna. Leikskólakennari samkvæmt einhverju stuðul sem við erum að vinna með, ég vonaði með sem þú fattur að endur skoða hann, það mátti hann ekki vera með 4 börn eða voru þetta ung. Nú, dagforeldrar máttu ekki starfa meira en 2 og 2 saman. Ef þið voru komin fleiri saman, þá var þetta komin, eftir sem ég skildi, þá var jafnvel komin einhvers konar form á leikskóla og þá þurfti að flokka þetta undir leikskólareglur. Sem gerir það verkum að ef 1 dagforeldri er veikur, þá er börnin send heim. Og foreldrar sitja upp með það er enginn til að hjálpa mér hérna, að passa barnið, ég missi við vinnu og annað, þannig að þetta úrræði hentar ekkert alltaf. Ef dagforeldrar mættu vera 3 saman, með 4 börn hver, þá er ég nokkuð viss að dagforeldrar myndi alveg örugglega geta að bjarga sér með 6 börn 2. Ég er bara nokkuð viss það. Og við borgum bara sömu niðurfærslu, en sömu niðurgreiðslu og við erum að borga í dag með 5 börnum. Ég veit ekki alveg hvað það er að breyta þessum reglum, en það er að gera fullt af hlutum, það er bara að vinna í og finna lausnir, vera opið fyrir að fara langt út fyrir kassan. Nú, við erum að fylla leikskólan á haustin, allar leikskólar, stútfullur á haustin, þannig að það er ekkert rými fyrir ný börn sem kom inn, sem flytja í bæinn. Ekki erum að taka vel á móti fólki þá, með að segja þið verður bara að bíða. Það hefur gengið mjög erfiðlega að koma upp einhvers konar fyrirkomulagi þar sem leikskólarnir taka börnin jafnt og þétt, ekki bara á haustin. Það er dýrara. Það er auðveldara að taka inn bara á haustin og fylla leikskólan svo við halda með starfi. Hitt krefst miklu meira skipulags. Það er meiri peningar í sem þarf í það. Og mér er bara alveg sama. Skipuleggið það. Segja okkur hvað það kostar. Sinniðu barna fólki vel. Nú, það er fullt á lausnum til. Við erum með Rósenborg, við erum með Laugagötu og alls konar svona sértækar lausnir. En meðan menn ekki viss hvert með þetta að fara, þá er alltaf að koma með sértækar lausnir. En það þarf að vinna í hvernig við ætlum að taka á móti þessu í framtíðinni. Og dagforeldrakerfið, á meðan við erum með það og meðan við þurfum að því halda, þá er arfa vitlaust og ögraði í stanslið með að taka yngri börn upp, þannig að dagforeldrar hafa ekki neitt að gera. Það er jafn vitlaust eins og loka niðurbrautinni í Reykjavík og við hefum ekki hugmyndi hvernig við ætlum að fara með það. Þannig að menn líka skólanir það líka taka sig á og pólitíkin. Þetta er ekkert besta lausnin, en þetta er eitthvað lausn sem við höfum í dag og þá þurfum við að verja það.
En ég ætla að láta nóg í bili. Takk. Brynjólfur Pétursson, bæjarfulltrúi í loki málsins. Næst tekur máls Gunnar Gíslason, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég held að ég vil taka fram í upphafi að ég er ekki beint og var ekki áðan beint að gera lítið úr eða höfða til þess að formaður fræðsluráðs hefði ekki staðið sig. Ég er að tala um meirihluta. Formaður fræðsluráðs er tiltölulega nýr í embætti og það er ekkert einfalt mál að taka við svona málaflokki. Það veit ég. Hins vegar þá snýst þessi neikvæða umræða sem ég var að nefna áðan og kallaði eftir svörum ykkar við, hún snýr ekki að því hvað formaður fræðsluráðs sagði í einhverju fjölmiðli heldur þetta, að það skuli koma upp þessi staða og þessi umræða við getum ekki leyst úr málin. Það er eiginlega stóra málið. Og þegar umræðan er farin að snúast það að fólk ætli sér að flytja úr sveitarfélaginu til þess að bjarga sér bara í næstu sveitarfélagi, þá erum við bara ekki komin á góðan stað. Við stöndum frammi fyrir því að Akureyri eða íbúa samsetningin á Akureyri að verða okkur frekar óhagstæð, þannig að við eldumst frekar en hitt. Við þurfum á því að halda að fá hérna inn barnafólk. Það liggur alveg fyrir. Og þó að börnum hafi fækkað og fæðingum hafi fækkað, þá er það ekkert endilega eitthvað fagnaðarefni að því að við getum þá skorið niður þjónustu, lækka rekstrakostnað og þar fram í götum. Þetta hlýtur að vera vandamál. Þetta hlýtur að vera verkefni að snúa þessari þróun við. Við erum ekkert eina sveitarfélagi sem er að fást við þetta. Og það sem er merkilegt í þessu er það að síðustu 7 árum eða frá 2010 til 2016 þá fjölgaði hérna á Akureyri hátt á 800 manns, en samt fæðingum að fækka og börnum að fækka. Þetta er ekki góð þróun. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að velta vel fyrir okkur og komum sjálfsagt að á eftir. Það sem að bæjarfulltrúi Preben var að koma hérna inn á áðan snýri kannski að því að það er þessar sveiflur. Hann gagnrýnir meðal annars skóladeildina sem ég ætla ekki að gera. Vegna þess að það er ekki skóladeildin sem tekur ákvarðanir það hversu mörg börn eru tekin inn í leikskólanum. Það er pólitíkin sem tekur það ákvarðan. Það er einn pólitíska ábyrgð sem við berum þá í fræðsluráði eða skólanefnd þar sem sú ákvarðanin tekin. Og það sem gerist hérna og hefur áhrif á fjölda dagforeldra er að sjálfsögðu þessi stórkostlega breyting sem verður hérna 2013 þegar allt í einu er hægt að taka 19 eða 20% af þessum árgangi, þar sé eins á spöllunum, frá því sem var árið 2012 3,3%. Og þessi tala fyrir hæst núna, 2015 er 28,5%, verður í fyrra 26% og núna 15%. Og svo bætast aðflutt börn við. Og hvað ber þá að gera? Jú, það hlýtur að liggja augum úti, eins og skáldið sagði, að það verður að bregðast við. Og þetta er til umfjöllunar í janúar í fræðsluráði, ef ég man það rétt, og ég hef svo ekki séð þetta koma til umfjöllunar aftur fyrr en núna í gær á fundi fræðsluráðs. Og það er það sem mér finnst ekki ábyrg stjórnum. Vegna þess að það liggur alveg fyrir að það þarf að bregðast við þessu ef ekki á skapast einna neyðarástand, því að það vita það allir að það er ekki nægilega margir dagforeldrar. Við erum með 230-40 börn fædd á hverju ári. 30 dagforeldrar eru að taka svona bílinu 130 til 150 börn. Og við erum að koma einhverju 30 börnum inn á leikskóla, við erum með 20, 30, 40, 50 börn sem að standa þá út af. Eitthvað verður að gera. Og svo erum við að tala þar að aukin 40 börn í aðflutningi án þess að vita hversu mörg var í burtu. Þá segi ég, jú, þetta er ágætis hérna hugmynd að setja upp 5 ára deild og við raun að vera það sem við vorum búin að plana að leggja hérna til líka og getum tekið undir það. En að setja upp eina tilraunadeild finnst mér allt of stutt skref. Við erum að tala það, ef við tökum þetta á formi leikskólans, 20 börn, þá eru það 2 stöðugildi sem fylgja með.
2 starfsmenn. Við tökum þá 20 eins og skumul börnin og það þýðir cirka 5 starfsmenn með þeim. Það þá viðbóta kostnaður sem við erum að horfa á. Það töluverður kostnaður. En ég held að það sé bara alveg hægt að verja það að fara í eina kostnað. En að mínum huga þá eigum við og höfum tækifæri til að stíga stærra skref í þessu og ég held að það sé allar forsendur til þess í dag. Við erum með hálfsetinn Glerárskóla. Við höfum hellingspláss í Síðuskóla. Við höfum pláss í Giljaskóla. Við höfum hellingspláss í Naustaskóla. Ef við viljum það. Það er heldur þrengra að setja í Lundaskóla og Brekkuskóla og ég segi að við ættum að einhenda okkur í það að bjóða bara foreldrum upp á það að koma innrita börnin sín í 5 ára deildir í að minnst 3 skóla, skapa þannig svigrúm inn í leikskólanum og byrja að stíga þetta skref sem er óhjákvæmilegt í þróuninni að 5 ára börnin fari upp á grunnskólastig. Vegna þess að þar erum við líka að horfa á það að samræmdu prófin, þegar þau eru konir í 9. bekk, þá mun þeim börnum, úlingum fjölga sem að sækja framhaldsskóla strax eftir 9. bekk. Það mun enn auka svigrúmið í grunnskólanum. Og við erum ekki að sjá þá fjölgun í grunnskólanum að það verði eitthvað vandamál á næstunni að hafa 5 ára börnin þar líka. Þannig ef við ætlum að snúa þessu blaði við og takast á við þetta og geta það sagt, verið bara velkomin, hér eru pláss. Þá erum við bara að stíga þetta skref og skapa svigrúmið. Þetta er ágætis hænuskref sem er lagt hérna til, en ég tel að við erum að stíga skrefið lengra til þess að leysa máli en ekki bara fækka á biðlista. Og það er einn pólitíska forgangsröðun, það er einn pólitíska ábyrgð og það er síðan starfsmannanna að vinna úr verkefnum. Og ég held að það sé mjög brýnt að við tökum ákvörðum þetta ekki seinna en í fyrradag til þess að geta byrjaðinn á undirbúning. Og ég sé sjálfur sér ekkert að því að til að byrja með þá tökum við þessu börnin í grunnskólan á forsendu leikskólans. Þannig að leikskólastarfsmenninni séu með þeim daginn út. En við sem ekki setja inn í stundarskrárkerfi grunnskólans. Hins vegar er þetta að skoða síðan útfærslun á starfseminni með allt öðrum hætti. Þetta er allavega það sem ég myndi leggja til og ég held að sé ekki spurningu um það að við þurfum að stíga lengra, við þurfum að snúa þessar umræðu við og við verðum að takast á við einhvers konar skaðastjórnun út af þessar umræðu sem hefur verið á mjög neikvæðum nótum. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er nú svona með barna- og leikskólamál hér í bænum að við miðaldra karlmennum komum við gjarnan hér í pontu og ræðum þessi mál, enda eru hoknir að reynslu eftir barnauppeldi og þekkjum þessi mál mjög vel af eigin raun. Það er þess vegna sem við stöndum hér í pontu og ræðum þessi mál. Og það er akkurat það sem kannski ég vildi byrja mína umræðu á. En hvað það? Það er gömul saga og ný að þessi leikskólamál hafa verið vandamál í gegnum tíðina og þetta er ekkert fyrsta skipti sem það kemur upp. Bæjarfulltrúi Preben kom hér inn á það hér í ræðu sinni áðan og skammaðist mikið við því og vildi raunni, skal ég sér átelja fræðslu ráð núna, þá væntanlega skólanemnd áður, fyrir það að menn væri að taka yngri börn inn í leikskólana og það hefði áhrif á dagforeldrakerfi okkar sem ég er sammála bæjarfulltrúi Preben á að er að mörgu leyti gott á meðan við erum með þetta kerfi. Ég velti því fyrst vegar fyrir mér og tók eftir því og hjó eftir því að bæjarfulltrúi Gunnar talaði um það að þetta hefði gerst fyrst á árinu 2013 að menn hefði farið að taka yngri börn þá inn. Var það vitleysa? Í meira mæli. Það var ekki byrjað að taka yngri börn inn á árinu 2013. Já, þannig að þá var svona aðeins farið að gefa eftir. Það var gert á árinu 2015, ég veit það, og ég var frekar óhress með það vegna þess að ég held að þetta sé mjög mikilvægt á meðan við erum með þetta dagforeldrakerfi að við reynum að stilla þetta saman.
Ég velti hins vegar fyrir mér þessari umræðu, sko, þessum lausnum sem menn eru þá að tala núna, að taka þetta inn og fara í þetta. Erum við þá ekki líka svolítið að fara í gegn þessu dagforeldrakerfi okkar ef við erum að taka þetta? Menn eru tíðrætt hér að við séum búin að skaða okkar í umræðunni og þetta sé orðið slæmt vegna þess að barnafólk hrökklist frá bænum. En eitt af því sem við erum að glíma við hérna í þessum leikskólakerfi okkar er mér skilst það að við erum að fá svo mikið af barnafólki inn með eldri börn sem að taka plássin, þau eru að fá forgang. Þannig að þetta er svona pínulítið svona sitt á hvað, við erum að tala annars vegar að við sem að hrekja frá okkur börnin, en hins vegar er barnafólk að sækja hinga til í bæinn. Þannig að auðvitað þurfum við að bregðast við þessu og meirihlutinn hefur gert það. Þetta er ekkert nýtt mál og við tókum strax á þessu í kjölfar umræðu sem átti sér stað í nóvember. Og þá bættum við og bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á það hér inn á og hrósaði okkur fyrir að hafa brugðist á við. Ég held að það hafi þýtt nokkur, Dagbjörn bæjarfulltrúi minn að koma með þessar tölur betur á eftir. Við erum núna að koma með útspil. Meirihlutinn er að leggja fram núna hér bókun. Hversu mörg pláss kom út úr því? Ég meina nú erum við að fara í þessa vinnu og greina þetta betur. Vandinn er að myndast í haust, væntanlega, stærstu hluta. Og þá komið aftur inn á það sem ég hef líka talað við og bæjarfulltrúi Prepon kom inn á. Það er spurning hvernig við tökum inn í leikskólana. Við erum alltaf að taka þetta á haustin og þá það kannski komin samfellu við skólana það að setja að taka inn með jöfnum bara jafnt yfir árið. Það var alltaf væri allra best. En þá þurfum við líka að breyta þessu á grunnskólanum. En með tengingu með því að taka börnin inn í 5 ára, inn í skólana, sem mér sýnist við svona nokkurn veginn vera sammála að við séum að fara að þróa áfram, að þá getum við kannski tappað af þessum einhverjum hætti. En best væri náttúrulega að allir væri að fara inn bara jafnt og þétt, að við værum ekki alltaf að búa til þess að tappa, þannig að við værum og gætu þá kannski unnið eftir þessari stefnu okkar varðandi hvenær við ætlum að taka börnin okkar inn í leikskólana. Við tölum 18 mánaða aldur, en það gengur oft illa vegna þessara aðferða við erum alltaf að taka inn bara á haustin. Þannig að vonandi myndum við kannski ná þessu, vonandi það verður það framtíðin að menn taki þetta inn með jöfnum hætti. Bæjarfulltrúi Prepon kom hérna inn á að þetta væri nú svona og svona í Þýskalandi, það var nú akkurat þetta var gert alltaf gennum jöfnunarsjóð og það kemur akkurat til líka varðandi samkeppni milli sveitarfélaga. Að þetta pínlítið svona, við erum hérna að menn eru með mismunandi aðferðir þetta, menn eru farin að bjóða hér í kringum okkur, taka yngri börn inn og svo framvegis og þetta pínlítið svona ójafnvægi sem að skapast í þessu. Auðvitað samkeppni meðal sveitarfélaga, en það líka bara það eru líka mismunandi aðstæður sem sveitarfélög hafa. Við erum að veita hér þjónustu, aðra þjónustu en sveitarfélög hér í kringum okkur og þau geta nýtt sér það. Ég er ekki að fara að álasa þau fyrir að gera það. Það er eðlilegt að þau reyna að veita þá þjónustu sem þau geta, en við erum að veita þjónustu fyrir miklu meiri, við erum að veita miklu meiri þjónustu. Og þá lendum við akkurat í því eins og bæjarfulltrúi Prepon kom inn á. Hann var sjálfur í skólanefnd á síðasta kjörtímabili og talaði hversu kostnaðarsamt þetta væri að bæta í. Og núna setur hann hér í pontu og segir skipuleggi þetta, bætið í þetta. En samt var hann, ef ég maður rétt bæjarfulltrúi Prepon, þá kostaði þetta 300–500 milljónir að fara niður í 12 mánaða. Það er ýmislegt svona sem maður verður að þetta kostar peninga, en auðvitað viljum við gera sem best fyrir barnafjölskyldur í bænum okkar. Það er stefnan okkar allra. Og við höfum svona svolítið staðið saman í því hér í bæjarstjórn að reyna að gera hlutina. Jú, hér kemur mál sem að við erum núna að glíma við. Meirihlutinn, hann stendur fram fyrir því að í haust mun þetta skapast vandamál. Við erum núna að reyna að finna út hvernig við getum leyst þetta. Það kemur hér tillaga, hún væntanlega getur orðið stærri og menn hafa bæjarfulltrúi Gunnar bent til það að hann vildi sjá þetta ganga lengra. Og það er akkurat það sem við höfum pínlítið, jafnvel þó við séum miðaldra karlmenn, reynt að praktísera hér í bæjarstjórn, að við vinnum saman. Og það getur vel verið að niðurstaðan verði þessu, jafnvel þó að þetta sé meira og minnihluti, að við finnum sameiginlega lausn á þessu. Ég ætla að vona að við náum því vegna þess að ég held að það sé keppi okkar allra hérna inni að gera vel við barnafjölskyldur og börnin okkar. Það hlýtur að vera okkar markmið og þannig að við erum hérna með meirihluta og minnihluta, við erum hérna með fullt af miðaldra karlmönnum og konum sem hafa átt börn og þekkja þessi mál og við viljum að við séum í barnvænu samfélagi.
Það hlýtur að vera markmið okkar. Þannig að ég trúi að við finnum lausn. Við erum með menn í minnihluta sem eru hoknir af reynslu, fyrrverandi fræðslustjóra, fyrrverandi formann skólanefndar og auðvitað komum við til með að hlusta á þeirra ráð og ráðleggingar í þessari umræðu. Þannig að við séum öll að róa í sömu átt í þessu máli, að gera samfélag okkar áfram barnvænt. Ég vil meina að það hafi verið það. Jú, umræðan hefur kannski verið skaðleg upp á síðkastið. Hún hefur ekki hvað síst skaðast af útspili okkar sjálfra. Það að segja bæjarfulltrúa, og þá vísa ég til þess að bæjarfulltrúa Sóley. Ég verð bara að segja að mína skoðun hérna í þessari pontu. Mér finnst hún í rauninni hennar málflutningu gagnvart okkur sem erum í meirihlutanum, gagnvart oddvitum, af því við erum miðaldra karlmenn, að við höfum ekki sömu skoðanir. Við höfum ákveðna reynslu, við þekkjum hvernig er að ala upp börn og við erum alveg á því að við viljum búa hér barnvænt samfélag. Við erum hérna líka með kalla og konur í meirihlutanum. Meirihlutin er skipaður af meirihluta af konum. Sjónarmið þeirra ráða líka ríkjum, þannig að þegar menn eru að tala um það að þetta sé eitthvað kynjamál í þessu sambandi, þá vísa ég til föðurhúsuna. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Ég ætla að biðja Sigríði Huld að taka við stjórn og varaforseta að taka við stjórnfundarins og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég held að við gerum rosalega vel í þessum málum, en við getum alveg örugglega gert betur. Og við höfum alltaf að vera á tánu hvernig við getum bætt okkur í þessari þjónustu eins og annarri þjónustu. Og það er mjög mikilvægt að við séum skynsöm í öllu því sem við gerum í þessum málum eins og öðrum málum. Ég held að fannst svona einhvern veginn á bæjarfulltrúa Preben eins og hann hefði bara ekki verið í bæjarstjórnum síðasta kjörtímabili. Ég bara, hugsaði með mér, höfðu menn ekki tök á því að gera þetta allt saman á síðasta ári, síðasta kjörtímabili. Það vantaði eitthvað upp á meirihlutann. Ég veit ekki hverju voru í stjórn, kannski var það L-listinn, ég man það ekki. En ég hef víst oddviti hans í dag. Ég einhvern veginn upplifði þetta eins og ég hef bara verið á annarri plánetu. Af hverju voru ekki búin að laga þetta allt og redda þessu? Þetta er svona lítið vandamál. Og mér finnst, ef við tökum síðan 3 mánuði, hvenær hefur einhver af þeim bæjarfulltrúum sem er hér inni komið inn í bæjaráð eða bæjarstjórn og sagst ég er á móti því sem þið eru að gera í leikskólamálum. Ég man bara ekki eftir því, sko. Mér hefur fundist við að vera mjög samstiga í því sem við erum að gera í þessum málum. Og mér, það getur vel verið að minni sé að svíkja mig, sko. Ég er reyndar farin að hafa svolítið áhyggjur af því. Mér finnst það svolítið skrítið vegna þess að það kemur einhver umfjöllun í gang og hún á alveg fullkomlega rétt á sér. En að fara inn í þessa umfjöllun strax í fjölmiðlum í staði fyrir að fara og ræða málin, því við vinnum yfirleitt flest öll mál saman. Alveg ótrúlega þétt og það er nú kannski það sem er verið að gagnrýna oft, bæði fyrir þessar kosningar og núna, hvernig við vinnum saman. Þess vegna finnst mér þetta pínu skrítið. Og ég segi það að við ætlum ekki útiloka eitt né neitt, við viljum bara gera þetta skynsamlega og auðvitað verðum við að reyna að vinna þetta hratt og örugglega. En það er kannski ekkert vitrænt að fólk lesi það í vísir að öll börnin eru að fara inn í þennan skóla bara, eða einhvers staðar annars staðar. Við viljum fyrst að fara aðeins yfir þetta og ræða svo við þá sem er í grunnskólanum og þá sem er í leikskólanum og þau börn sem eigi hluti eða foreldrar þeirra og þetta er það sem stendur til, þetta er það sem við erum að plana og þetta er það sem mun gerast á næstu vikum eða hvenær það er. En auðvitað eigum við að reyna, þetta er að hafa áhrif á vinnumarkaðinn og fleira og ég er bara allur fyrir það að við reynum að standa okkur betur í þessu og reynum að koma inn plássum. En það þarf að gera það skynsamlega og við erum aðeins að anda með nefinu. Það getur vel verið að það hefur komið hérna í síðustu viku eða þar síðustu viku eða fyrir mánuði síðan þar sem að einhverja bæjarfulltrúum úr minnihlutanum eða einhver annar bæjarfulltrúi hefur bara sagt þið eru bara að gera upp á baki í þessum málum, afsakið orðbragðið. En ég man ekki eftir því, vegna þess að mér hefur fundist við bara vera mjög samstiga í þessum málum eins og flestum öðrum málum. Og þannig að ég er bara allur fyrir það að gera þetta vel, ég vil anda með nefinu, ég vil ekki vera einhverju fjölmiðladæmi, ég vil bara finna lausnir, að ég er alveg viss um það að það koma frábæra lausnir frá öllu þessu frábæra fólki sem eru með mann í bæjarstjórn. Og það skildir einu hvort það séu konur eða karlar. Að því öll viljum við bara bænum og fólkinu hér vel. Takk fyrir.
Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og vil ég biðja forseta að taka við stjórn fundarins. Það er bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta mál er að mörgu leyti ánægjulegt mál fyrir bæjarfélagið, það er að segja. Kannski ekki, ég er ekki að segja að það sé ánægjulegt fyrir foreldrarna sem er að bíða eftir að fá svör. Það er ánægjulegt mál sem við þurfum bara að leysa. Það er ánægjulegt að börnum á leikskólaaldri sé að fjölga á Akureyri og í bæjarfélaginu. Og væntanlega er þá íbúðum að fjölga. Fjölgun á Akureyri hefur verið jöfn, hæg en stöðug síðustu ár, rúmlega 100 manns á ári. Og við höfum stundum undrast að við sem búum hérna, af hverju fjölgar ekki meira hérna í bænum. Á því leyti er þetta bara ánægjulegt. Ég held að nefnilega að mikil meirihluti bæjarbúa hafi áhuga á því að bæjarbúum fjölgi og bærir stækki. Og með nýjum íbúðum félagst bara ný tækifæri sem skila sér tilbaka í auknum tekjum sem greiðir á lokum undan fyrir þessa þjónustu. Ef ég skil ástandi rétt, þá er atvinnumálin í góðu standi. Húsnæðisverð er lægra hér en á stærsta þéttbýlissvæði landsins, en það er sóknarfæri fyrir Akureyri. Þess vegna þurfum bara að bregðast hratt við þó að við þurfum að fara í tímabundið auka útgjöld. Og ég heyri það hér að það eru strax komnar hugmyndir af stað. Og ég held að þetta sé kannski meira svona innan bæjarkerfisins að við þurfum bara að vera sveigjanlegri. Við erum náttúrulega með fjárhagsáætlun og hvert ráð og nefnd er að vinna eftir sinni áætlun. Þarna þarf einfaldlega bara bregðast hraðar við og leysa málið þannig að við fáum þetta fólk inn í bæinn. Við sjáum það núna þegar við erum að ræða til dæmis drög að aðalskipulagi og hvernig íbúa píramídin er að breytast. Hvað börn á leikskólaaldri eru hlutfallslega færri og færri, eldra fólk að vera fleiri og fleiri. Þannig að við höfum bara fagnað því að við fáum fleiri leikskólabörn í bæinn og þurfum bara, en til þess að við getum sinnt þjónustunni fyrir þau og foreldrar þeirra, þá þurfum við að bregðast hratt við. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar aðeins til þess að koma hérna upp og nefna nokkur atriði. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin var svona veltaði fyrir sig hvenær börn hefur verið tekin inn þetta ung. Þetta hefur raun og veru verið gert síðan 1999, misjafnlega hátt hlutfall þó. Við gerðum þetta til dæmis vorið byrjun árs 2006 þegar að Hólmasól kom inn. Þá tókum við óvenju mörg einsásbörnin. Þá lentum við akkurat í sama vanda og við stöndum frammi fyrir í dag að dagforeldrakerfið það laskaðist tíma. Og það er náttúrulega eitthvað sem við höfum að læra af og eins og þú bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin nefndi sjálfur þá orðaði ég það líka hérna í bæjarráði. Ég man rétt á þessum tíma þegar við komumst að því að það væri búið að taka allt niður í 15-16 mánaða gömul börn inn í leikskóla hérna árið, að þetta var ekki stefnumótun sem var tekin hér. Það er það sem mér finnst vanta hérna og mér finnst bæjarfulltrúi Matthías ekki eðlilegt að vera að benda á það að einhverjir minni hlutunum hafi ekki sparkað í ykkur í meiri hlutunum og bendi ykkur á vandan. Þetta er náttúrulega eitthvað sem að þið berið ábyrgð á. Þið eruð í meiri hluti að fylgjast með þessu, eruð að leggja hérna fram stefnumótandi plögg og mér finnst það bara liggja augum út í einu sinni enn að þetta sé verkefni sem er á ykkar könnu, þá
á ykkar frumkvæðiskönnu. Og ég man ekki betur en að ég hafi óskað eftir því hérna í bæjarráði síðast eða þar síðast að fá sviðsstjóra fræðslusviðsins til að fá upplýsingar þau mál hvernig staðan á þessum biðlausnum væri í raun. Þannig að við gætum farið að skoða þessi mál. Þannig að það er búið að benda á þetta og það verður reynda fleiri gert. Og fjölmiðla umræðin er ekki að frumkvæði bæjarfulltrúa. Hún er búin að vera í gangi núna í þó nokkra vikur. Við erum átt okkur á því. Og það er nákvæmlega það sem við þurfum aðeins að bregðast við. Og það er þetta sko að við þurfum að móta okkur einhvers konar stefnu. Og spurningin er hvers konar stefnu. Það er alveg rétt, við getum ekki verið eins og jójó hérna með dagforeldrakerfið. Nú til dæmis að leggja áherslu að fjölga dagforeldrum að því við náum ekki nema 15% af árganginum inn. Samkvæmt upplýsingum sem liggja fyrir þá stefnir í á næsta ári náum við 35% af árganginum inn. Hvað gerist þá? Þá náttúrulega dagforeldrakerfið hrunið aftur. Og hvað svo næstu ár? Þetta er náttúrulega eitthvað sem gengur ekki, þannig að við þurfum að hafa meðvitað sýn og stefnu það hvað við ætlum að gera. Ég held að við þurfum bara að fara að stíga hérna þá ákveðin skref í því að reyna að finna leiðir til að standa við þessa skuldbindingu sem var í raun og veru tekin 2005 þegar skólastefna var samþykkt að við ætluðum að taka inn 18 mánaða gömul börn og þá var verið að tala 18 mánaða gömul börn, ef ég man rétt í september, sem þýddi það að við varum að horfa á janúar, febrúar og mars börnin. Ég sé hins vegar í gögnu núna að það er verið að tala janúar og febrúar börnin. Ég horfa á janúar, febrúar og mars að minnstokasti. Og það er bara þannig. Og það var allt í lagi að geta teygt sig upp í apríl inn í leikskólana af því að við höfum í raun og veru byggingar. Við höfum í húsnæði. Þetta er bara spurning form og fyrirkomulag. Ég er líka þeirrar skoðunar að með hagsmuni barna að leiðarljósi þá eigi fæðingarorlofið að vera 1 ár. Á að vera 1 ár. Ég er á móti því sem að núverandi stjórn er að leggja til að hækka greiðslurnar af fæðingarorlofi og leggja það sem einhvers konar lykilatriði núna að hækka hámarkið sem greitt á launum fólks. Það hefur verulega kostnaði för með sér. Þar finnst mér að sé verið fyrst og fremst að horfa á hagsmuni foreldrana. Við erum að horfa á hagsmuni barnanna og byrja á því að lengja fæðingarorlofið, svo getum við tekið önnur skref. Ef við lengjum fæðingarorlofið 1 ár, þá að sjálfsögðu skapast smám saman svigrúm til þess að fara að taka börn bara beint úr fæðingarorlofi inn í leikskóla. Það eru margir foreldrar í dag sem að taka hálft fæðingar, eða sem taka hálfa greiðslu og eru í heilt ár, eða 6 mánuði, maður veit það því. Ég held að verði þannig líka áfram, þannig að við erum ekki að taka öll börnin inn. Ég bara er harður á því að það að þvæla börnum svona á milli kerfa er ekki gott. Það bara er ekki gott. Ég hef fulla trú á dagforeldrum, mjög mörgum, og ég langt flestum. En það mér finnst þetta bara óeðlileg ábyrgð að ein manneskja sé með 5 börn í höndunum á aldrinu 9 mánaða til 2 ára. Á meðan að við erum með í leikskólanum reglur það að það geti ekki verið nema 4 börn á samsvarandi aldri á starfsmenn. Og þó eru fleiri starfsmenn í kring. Þetta er áhætta með fullri virðingu fyrir þessi kerfi. Þannig að þetta er bara algjört lykilatriði. Og svo ætla ég að nefna það, bara svo ég líkist nú Cicero með Karþag og alltaf jafnmikið og meira. Við getum tekið hérna ákvarðanir, eða það hafa verið teknar ákvarðanir það að stækka byggingar eða auka kostnað við byggingar og við bara látum það yfir okkur ganga og það eykur ekstra kostnað einhverja 10 milljóna. Við hljótum ekki að bara leyst þetta verkefni núna eins og ekkert sé, eins og hendi sér við það, því raun snýst þetta 1 ár í bili. En við þurfum að horfa aðeins lengra. Þannig að þetta er ekki vandamál, þetta er verkefni.
Ég skal taka undir það, Guðni Baldvin. Við erum tilbúin til þess að ræða þetta á lausnamiðaðan hátt og ég held þessum að gera það. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóli Björk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar bara að byrja á því að segja að mér þykir mjög leitt að hafa sært miðaldra karlmennina í salnum. Það var ekki til þess sem leikurinn var gerður að særa. En hins vegar þá hefur umræðan í kjölfari verið mjög áhugaverð. En ég veit líka að hoknir á reynslu sem þið eruð, þá munið þið væntanlega hrista þetta af ykkur og jafna ykkur. En leið þá vil ég þakka þeim 2 ungum karlmönnum sem að starfa hérna við fjölmiðla á svæðinu fyrir að hafa veitt bæjaryfirvöldum það aðhald í þessu máli sem er svo mikilvægt. Þar var fjórðavaldið sannarlega að standa sig. Þessi umræða er bara góð og mikilvæg. Það vantar ekki hugmyndir að lausnum. Það vantar auðvitað bara peninga. Og ég hlakka til að sjá næstu fjárhagsáætlun því þar mun forgangsröðun meirihlutans birtast. Auðvitað er þetta agalegt. Þetta er agalegt fyrir meirihlutan og þetta er ekki gott fyrir ímynd Akureyrar svona umræða. En það versta er auðvitað á endanum bitnar þetta bara á foreldrum þeirra barna sem ekki komast inn. Ég held að lausnin sem að meirihlutin kemur hérna upp með sé bara mjög góður grundvöllur og ég hef engar efasemdir að kerfið okkar mun finna góðar lausnir. Eins og ég segi, það er ekki vandamálið. Það þarf auðvitað að hafa það í huga. Það er náttúrulega 20 í þessu máli. Annars vegar erum við með vandamál sem er tímabundið, sem er núna í vetur, en hins vegar eru auðvitað vandamálið sem er þetta kerfi, sem er algjörlega ósveigjanlegt, eins og hefur náttúrulega komið hérna fram, er ósveigjanlegt, getur ekki tekið við svona tækifærum sem birtast þegar að fólk vil flytja í bæinn. Mér datt í hug líka í þessu samhengi að við höfum verið að ræða aðalskipulag Akureyrar og þar er til dæmis svona mannfjölgun að spá mjög hógvær. Það er spurning hvort að við ætlum ekki bara að sýna metnað og vera viðbúin og reyna eins og hefur nú oft fólk hefur svona bent á að það verið hægt að markaðssetja bæinn miklu betur sem búsetu kost. En auðvitað þurfa þá hlutir að vera í lagi og það þarf svolítið að taka ákvörðun að hugsa þannig. Að hugsa ekki í samdrætti og vörn. En núna er sem sagt búið að grípa til og auðvitað hefur ýmislegt verið gert. Ég meina það er ekki eins og meirihlutin hafi setið í algjöru andvaraleysi. Ég meina það er búið að þjappa inn í leikskólana sem fyrir eru. En þá kemur nefnilega öðru og það er þetta með kerfið okkar að það er í raun og veru gagnrýnivert þetta pláss sem við erum að skammta börnunum fyrir og þar af leiðandi höfum við mjög takmarkað pláss fyrir þjöppun. Og í því sambandi þá sagði við mig einn leikskólakennari benti mér á að við erum með reglugerðir sem að snúa að því fjölda kjúklinga á fermeter eða fjölda svína eða lamba eða hvað það á að vera, en ekki barna. Við erum ekki þar. Og eftir því sem ég best veit þá þurfum við að gera betur þar. Við þurfum að gefa börnunum aðeins meira pláss, rými. En kerfið, eins og ég segi, kerfið er þröngur stakkur. Og það getur verið öðruvísi. Það þarf bara að taka ákvörðun að hafa það öðruvísi. Það er hægt að taka inn yngri börn. Það er hægt og það þarf bara að ákveða það einmitt, hvort að við viljum gera það eða hvort við viljum hafa dagforeldrakerfi með þeim göllum sem hér hefur verið bent á, því að þeir eru svo sannlega til staðar. En það sem er kosturinn fyrir kerfið, þar að segja, fyrir hið opinbera að útvista sveigjanleikanum til einkaaðila, dagforeldra, er að þeir taka sveigjanleikan á sig. Það eru dagforeldrarnir og það eru foreldrar barnanna sem að taka sveigjanleikan og vandamálin á sig þegar það þarf buffer.
Og það er eitthvað sem við þurfum líka að hugsa og taka ákvarðanir hvort við ætlum að hafa áfram eða ekki. Vegna þess að þetta er auðvitað bara pólitísk ákvörðun og spurningu forgangsröðun. Ég hefur svo sem ekkert miklu við þessa umræðu bæta. Mér finnst bara mikilvægt að við svona gerum okkur grein fyrir því að jú, við erum með elda sem brenna núna, það þarf að takast af það og mér heyrist meirihlutin ætla bara að standa sig þar og séu konur með slökkvitækin á loft og það er bara mjög gott, en hins vegar þá sitjum við uppi með umræðuna hvernig kerfi ætlum við að hafa hérna í framtíðinni. Og það þurfum við líka að ræða, en kannski ekki hér og nú, en allavega þurfum að hafa í huga. En aftur, ég segi bara aftur, hlakka til að sjá fjárhagsáætlunina. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk hefur lokið máli sínu. Næst tekur við máls bæjarfulltrúi Preben Jón. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarfulltrúi Matthías, ég er ekki hissa á því finnist ég ekki að vera í bæjarstjórn á síðasta kjörtímabili. Ég var ekki þar. Það er svona ár síðan ég kom í bæjarstjórn. Þannig að það er ósköp eðlilegt þegar finnist ég hef ekki verið þar. Ég var aftur á móti fyrir L-listan í skólanefnd og formaður þar síðustu 3 árin. Ég er gríðarlega þakklátur fyrir þann tíma og ef það er einhvað sem ég hef lært mikið, þá var það sjálfsagt þar. Ég er klárlega ekki minni menntun þar heldur, ég er búin að fá allir minni skólagöngu. Það er frábært fólk og dásamlega starfsandi. Við vorum í skólanum 2010 til 2014. Það var mjög töff tími. Hann bara gerðist svolítið 2008. Þannig að menn þurfti að fara í gegnum ákveðna hluti og smíða stakk eftir vexti á þeim árum. En það voru líka fullt af tækifærum. Og þegar ég svona var harðári við skóladeild og starfsfólk þar og annað, þá ég ætla ekki að draga úr því. Við komum inn í og við reiðum okkur svolítið mikið á starfsfólkið. Og menn tala kerfið er svona og svona og svona. Það er líka bara ágætt að kerfið sé stundum svolítið fast fyrir. Ég vona að hann í Bandaríkjunum dag að það sé svolítið fast fyrir. Og mann get ekki komið inn og strauja það 1, 2 og 3. Því einu manni henta það. Nú, við sjáum það í skólanum í dag. Við erum fá 3. formannin á 3 árum. Það er eins gott að kerfið sé að vita hvað þeir að gera. Því að formennin þurfa tíma. Og þeir þurfa tíma til að setja sig inn í málinu. Pólitíkin þarf svolítið tíma líka til að átta sig á hlutunum. Þá þarf líka embættismenn og skólastjórar og það kerfið sem inni að virka sem stuðningur. Og líka sem stuðbolti. Eða stuðpúði. Ég hafði með ákveðnar hugmyndir af skólamálum 2008, 2009. Þegar hrunið kom, ég bara skildi ekki ákveður ekki bara með 2 skólastjóra á Akureyri. Sikkur með við ána. Svo bara las ég mig til og kynnti mig málun aðeins betur og sá ég var náttúrulega bara alveg út í kortinu við mína skoðanir. Ég gerði það ekki einu kvöldi. Ég hef oft skipt skoðanir. Ég hef oft komið inn með öfgafullar hugmyndir. Það er ósvara gott að skipta skoðanir líka. Ég myndist aldrei á ungbarnaleikskóla í ræðinu mín áðan, bæjarfulltrúi Guðmundur. Aldrei. Ekki einu orði. Ég hef aldrei talað fyrir ungbarnaleikskóla neins staðar. Ég er ekki á móti ungbarnaleikskóla. Ég talaði gegn ungbarnaleikskóla þegar ég var í skólanefnd og formaði skólanum sín tíma. Því ég vissi að ég fengi ekki fjármagn til þess innan pólitíkunum. Ég vissi að ég þýtti ekki fyrir mig að fara inn í bæjar og óska eftir því að leggja til 350 til 600 milljónar króna aukaframlagi á ári inn í skólanefnd af því að við ætlum að horfast það með ungbarnaleikskóla. Ég get bara gleymt þeirri hugmynd.
Pólitíkin þarf að taka ákvörðun og hvernig við ætlum að fá fé og það er alltaf að setjast niður og taka það. Ég áttur að tala fyrir því að við eigum að verja dagforeldраkerfi á meðan við erum með það. Það er miklu ódýrara kerfi. Dagforeldраkerfi er ekkert slæmt kerfi, það þarf að sinna því. Og þegar ég tala það að það ábyrgð skólastofnaninnar og skólana, bæði leikskólan og annað, þá þurfa þeir líka, þeir sem skipuleggja með hvað hætti við tökum inn í leikskólana. Það er ekki pólitíkusar sem ég sit ekki við eldhúsborði heima og skipulegg það hvernig við erum að taka inn í leikskóla. Ég margtalaði hvort við ætlum að dreifa sig yfir árið. Þetta var eiginlega aldrei hægt. Þetta gat maður barið í borðið og einhverju valdníðslu í því, það er ekki þannig. Við ræðum hlutina saman, við tölum málin. Ég get haft mína skoðun á því, og kannski ekki alltaf rétt. En ábyrgð skóladeildar er mikil í þessu. Þeir skipuleggja þættina líka með ákveðnum hætti. Og þurfa stundum líka að hafa vit fyrir okkur pólitíkusum, sem er líka gott. Nú, þegar við erum að ákveðum það, og svo bæjarfulltrúi Gunnar kom inn og Matthías líka, af hverju við lögum myndi ekki þegar árið á síðast skjöldum, af hverju gerði ég bara ekki hlutur en þá. Fyrsta árið fór ég bara í að læra, skiptum skoðanir, svo er ég setjað minni málinn og svo gerðum við fullt af hlutum. Ég held ég sé ekki að fara með rangt mál. Að árið 2014 held ég að dagforeldrarnir á Akureyri voru sögulegu hámarki. Þeir voru yfir 42 eða 3 dagforeldrar á Akureyri þá. 2012 árgangur var mjög stór og það þurfti að taka hann inn fullt af börnum inn þá líka. Ég var ekkert hrifinn af því. Og það er engin hugmyndafræði á bak við að á hvaða mánatíma við tökum börnin inn, hvaða áhrif það hefur á dagforeldраkerfi. Það skiptir máli hvort það eru 18 mánaða eða 20 mánaða. Því dagforeldrin þurfa að vinna í 12 mánuði. Ég sammála því að lengja fæðingarorlof helst vil ég lengja því 18 mánuði. Nú, ég hef alltaf verið þeirra skoðunar að og þegar ég verið að fagna því að 5 ára börn sem tekin inn í skóla, ég hef verið að skoðunar að skólaskylda á Íslandi ætti að vera 4 til 18 ára. Það hefur verið mín skoðun. Og var það áður ég fór í skólanefnd og hefur eina fáu skoðunum sem ég geta haldið fast í. Nú, þetta má gera með samtvinningu leikskóla og framhaldsskóla og með þessi skólastig vinni meira saman. Mér finnst mjög asnalegt að krakkar þegar eru orðnir 18 ára, sjálfráða, þá eru þau í miðju viðkvæmu skólastigi. Allt í einu er bara sjálfráða, foreldrar hætt skiptir að. Þá er bara 1 eða 2 ári í útskrift. Við höfum nú að klára stúdendi fyrir 18 ára. Eða hefja hann eftir það. Nú, bæjarfulltrúi Sóley Björk, það er viðmið hversu mörg börn mega vera á fermetri í leikskólum og útisvæðum og annað. Og það hefur hækkað. Það eru, eftir því sem ég heyrt og fekk upplýsingur það var 6,5 fermetri held í leikskóla sem hvert barn á rétt á. Og það mátti ekki fara niður fyrir ykkur mörg. Ég get hissa á að fólk veit ekki almennt, en það er unnið eftir svona reglum. Það er fólk sem vinnur eftir þessu reglum. Það er verið skipuleggja leikskóla, skipuleggja útisvæði og það tekið tillit til þess hvort útisvæði þoli ákveðin fjölda barna á svæðinu. Þannig að það er alveg unnið eftir þessu. Og þar er ágætt að kerfið stoppa okkur pólitíkus af þegar við viljum bara dæla börnum í kannski. Það hefur kostað galla að þeir séu fasti fyrir. Ég ætla ekki að blanda mér í kynjaumræðuna, mér finnst hún sorgleg og þetta er ekkert með kynjaða ákvarðanir að gera hvernig við komum fram við skóla eða börnin okkar. Alls ekki. Nú, ég veit ekki annað og er ekki að ásaka meiri hlutan endalega sérstaklega fyrir því, eða fyrir það að menn sé með uppkvöldarbuksunar niður þessu í einu eða neinu og þykist ekkert geta gert hlutina betur heldur en þeir.
Ég veit bara að við þurfum að gera það betur og við getum alveg talað saman, getum gert hlutina betur. Og þá er alveg sama hvort það er meiri eða minni hluti. Við höfum bara að koma að þessu og við höfum að leysa þetta. Og ég vil leysa þetta með barnafólki í oddinn. Þegar vorum að tala um fjölmiðla umræðin og annað. Ég setti líka alveg spurningamerki þegar menn voru með upprómanir og þá þeir bæjarfulltrúar sem koma þar og tjáðu sig í umræðinni. Auðvitað eigum að vanda okkur. Þetta er bærin okkar. Og það er ábyrgðarhluti hvað maður segir um bærin okkar, hvort sem er bæjarfulltrúi eða starfar í nefndum eða hvað. Við eigum alltaf að reyna að tala bærin okkur upp. Tökum svo slaginn hérna inni. Ég er bara alveg þar. Mér var skrítið að sjá og ég ætla bara að segja þó að mönnum finnist það flott hjá mörgum blaðamönnum annað. Að þessi ætlast til þess og við upprópanir við það að börn fædd 2016 komast ekki inn í leikskóla 2017. Við erum að tala um börn sem fædd 2016 ættu öll að vera komin í leikskóla 2018. Þetta er ekki nema áraða. Hvað erum við að tala? Einhverja börnum, Gunnar kom reynda, Gíslason bæjarfulltrúi kom inn og tala um janúar og febrúar börn, en það er bara eins og öll börn sem voru fædd í fyrirsögninni 2016 ætti bara að komast í leikskóla 2017. Þannig stóð fyrirsögnin. Og það komi upprópanir hérna og Facebook-umræðan var mikil. En við þurfum líka svolítið að tala niður svo við erum að leysa þetta. Öll sumul. Við reynum að gera það. En takk fyrir og gangi vel. Og mér líka. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson hefur lokið málsinu og næst tekur til máls. Það er bæjarfulltrúi Sigríður Huld. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Nú byrjaði að taka undir þau orð sem að bæjarfulltrúi Preben kom hérna inn á í lok sinnar umræðu að vanda okkur ávallt í því sem að við erum að fjalla þegar við erum að fjalla bæinn okkar. Því að ég veit alveg að við höfum öll mikið metnað fyrir okkar bæjarfélag og eigum að sjálfsögðu að vera það fólk sem er þar fremst í flokki. En það er svona, ég vil nú aðalega koma hérna upp til þess að ræða þessi umræði sem er dagforeldra og þeirra atvinnuöryggi. Auðvitað hafa þær ákvarðanir áhrif á dagforeldrana þegar að sveitarfélagið ákveður að taka inn yngri börnin á leikskólana og að sjálfsögðu þurfum við þá að móta okkur einhverja stefnu í því þannig að það sé ekki svona hipsum haps, en það er rosalega erfitt að eiga við eitthvað sem heita barneignir. Þær bara eru ekkert planaðar alveg bara svona eftir einhverjum Excel-skjölum og þó það séu planaðar þá jafnvel gengur það ekki upp einu sinni. Þannig að það er rosalega erfitt að horfa fram í tíman. Það getur verið mikið að gera hjá dagforeldrum og erfiðar að komast inn í leikskóla ákveðnum tímum og svo dettur þetta niður. Og það eru sveiflur sem að við höfum bara séð ekkert bara hjá okkur heldur í mörgum sveitarfélögum. Og það með hvort við viljum dagforeldrakerfi eða ekki, að það er líka hvað vilja foreldrar. Það er ekkert allir foreldrar sem vilja að barnið þeirra fari til dagforeldra meðan að aðrir vilja það mjög gjarnan. Þannig að í dag hafa foreldrar þennan valkost, sem sagt dagforeldri, og sumir meira að velja það að vera sem lengst hjá dagforeldri, en þessar mismunandi skoðanir foreldra á því hvort að börnunum hjá dagforeldri til lengri eða skemmri tíma eða alls ekki neitt, að það þarf auðvitað að taka tillit til þeirra umræðu og hlusta á svolítið hvað það er sem foreldrarnir vilja. Að sjálfsögðu þurfum við barnafjölskyldur inn í bæinn. Það var ein spurningin sem kom hérna frá bæjarfulltrúa Gunnari áðan með og það hvað við
teldum að hvort við hefðum einhverjar áhyggjur af þessu við í meirihlutanum, og það er nú alveg komið hér fram að sjálfsögðu höfum við áhyggjur af þessu, af þeirri stöðu sem að sumar barnafjölskyldur eru í dag og eru í óviss það hvenær barnið kemst inn á leikskóla eða til dagforeldris, og þessi umræða er ekki góð auglýsing fyrir bæinn. En það að við hér í þessum sal erum að ræða þetta núna og erum að bregðast við ástandi sem það gerðist bara tiltölulega mjög hratt, að það að við erum að bregðast við, það er líka góð auglýsing. Og ég ætla að vona það að þessir blaðamenn sem eru búnir að vera að fjalla þessi mál, fjalli líka einmitt það að við erum að bregðast við, og við erum að bregðast við í sameiningu og með starfsfólki í skólunum að vinna að því að finna lausnir. Og ég bara veit það að fólk er bara líka við að fara inn í kjallara eða plásnir í kjallara til þess að koma einhverjum að. Það er mikill vilji innan, ekki bara okkar kerfis hérna og okkar sem að sitjum hér inn í þessum sal, heldur líka hjá starfsfólki bæjarins að bregðast við. Því að flest af okkur höfum staðið í þeim sporum að vera foreldrar og það að koma börnunum okkur einhvers staðar að. En ég vil líka taka undir það sem að sömuleyti það sem að bæjarfulltrúi Gunnar sagði áðan fæðingarorlofið, því að það er eitthvað sem að skiptir miklu máli. Við ráðum því miður ekki yfir því hvernig fæðingarorlofið er hjá okkur á Íslandi, og ég til framtíðar hef ég bara miklar áhyggjur af því, sérstaklega það sem að fæðingum þeim bara snar fækkar, og fæðingarorlof hefur gríðarleg áhrif, og fæðingarorlof hefur þá lengd þess hefur áhrif á það hversu mikil þörf er á dagforeldrum sérstaklega. En ég er hins vegar ekki sammála bæjarfulltrúa Gunnar með það að það hefði frekar átt að lengja það heldur en að hækka tekjumörkin, því að það er það sem stoppar sérstaklega feður í því að fara í fæðingarorlof. Það er tekjuskerðingin sem þeir verða við þegar þeir taka fæðingarorlof. En bara að lokum að ég vona að við náum öll í sameiningu að vinna á þessum málum og gera það á sem sneggstan hátt, og þá vinnum við öll saman, við hér, starfsfólk á fræðslusviði og þá sérstaklega starfsfólk og kennarar í leik- og grunnskólum. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sigríður Huld hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Elías Gunnar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, það er mér mikil heiður að standa hér í dag í fyrsta skipti á ferlinum að komast í bæjarstjórn. Þetta er ákveðin áfangi og mjög skemmtilegt að vera hérna með ykkur. En ég vil þakka bæjarfulltrúa Gunnari fyrir að koma þessari umræðu á dagskrá, því að málefni barnafólks alls staðar á landinu og ekki síst hérna í bæjarfélaginu okkar sem að við lítum á sem fyrirmynda bæjarfélag, og hér viljum við vera og hér er gott að búa, en þessi umræða er ekki jákvæð. En ég tek undir með bæjarfulltrúa Sigríði Huld að við þurfum líka að svara þessu núna, ekki bara bíða eftir að fjölmiðlar komi til okkar og taki við upplýsingunum, heldur við þurfum að svara að við séum að vinna saman og við séum að finna lausnir. Varðandi dagforeldrakerfið þá vil ég líka taka undir það er gott kerfi að mörguleyti, og hef ég reynslu af því. Bara í augnablikjun er ég með barn og dagforeldri sem er alveg dásamlegt, og þar er einmitt eins og bæjarfulltrúi Preben kom inn á hérna áðan, þar eru 2 dagmæður saman með 10 börn, og það veitir ákveðið öryggi. Og ég skil ekki alveg af hverju það er svoleiðis að það megi ekki vera 3 eða 4 saman með daggæslu eða sem dagmæður eða dagforeldrar, því að það skiptir máli bara upp á öryggi og öryggistilfinningu foreldra sem senda börnin sín til dagforeldra. En síðan er það þetta bil frá 18 mánaða aldri
sem að margir foreldrar lenda í, af því að barneignir eru nú ekki alltaf skipulaðar þannig að það passi akkurat í janúar og febrúar og komist þannig inn eins og hálfs árs eða 18 mánaða, að það sá tími. Ég sem sjálfur í því að ég með barn sem er fætt í júlí í fyrra og kemst inn í haust og verður þar að leiðandi 25 mánaða þegar það kemst inn á leikskóla, og það nú rétt rúmlega 18 mánaða. Og í skólastefnu Akureyrarbæjar sem hún reyndi að koma til ára sinna frá 2005 stendur á blaðsíðu 17 réttur til náms. Til þess að skapa skólum þá umgjörð og innri skilyrði, en með leyfi forseta held ég að segja fyrirgefðu, mun Akureyrarbær eða skólanefnd þá fræðsluráð meðal annars sjá til þess að leikskólan nám sé í boði fyrir börn frá 18 mánaða að 6 ára aldri. Þá mun bærinn sjá til þess að leikskólanám sé í boði fyrir börn frá 18 mánaða. Þetta í stefnu bæjarins. Á blaðsíðu 17 í skólastefnu Akureyrarbæjar. Þetta hefur gríðarlega áhrif fyrir foreldra ungra barna á Akureyri. Það líka ákveðið jafnræðismál að foreldrum sem að eiga börn á þessu aldurspili, sem að koma ekki börnum sínum inn á leikskóla, sé gert að greiða mun hærra fyrir það að vera með börn sín í vistun. Þar sem að tíminn hjá dagforeldri mun dýrari heldur en tíminn í leikskóla. Þar sem að þetta stefna, skýr stefna bæjarins, að sjá til þess, það ekkert mælst til þess eða neitt svoleiðis, hér stendur sjá til þess að leikskólanám sé í boði frá 18 ára aldri, að það séu þá einhvers konar bætur sem foreldrum eru greiddar á þessu tímabili frá 18 mánaða aldri og þar til að barn kemst inn á leikskóla. Eða þannig að eða daggæslugjöldin á þessu tímabili sé ekki hærri heldur en sem nemur leikskólagjöldum. En þetta bara ákveðið jafnréttismál, snýst ekkert kyn eða neitt svoleiðis, heldur bara foreldra sem eiga þessi börn og hvenær þau eru fædd. En flest annað hefur komið fram svona í þessar umræðu, en ég vil enn og aftur þakka fyrir umræðina og öllum þeim sem hafa komið upp og tekið til máls, og mér finnst ánægjulegt að heyra að við séum að vinna saman að lausnum, því að þetta ekki vandamál, þetta eru verkefni sem við leysum. Takk. Bæjarfulltrúi Elías Gunnar hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf Ísaksen. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það nú þannig þegar maður kemur með þeim síðust upp hérna, þá var maður ekki að segja neitt mjög margt nýtt, en mér langar nú samt aðeins að koma hérna og leggja mitt til málan aðeins að lengja umræðina mikið frekar. En það búið að koma svolítið inn á það að umræðin sé neikvæð í fjölmiðlum, og ég held að við ættum svolítið bara lítið í eigin barm líka með það mál hvernig við setjum hlutina frá okkur. En ég lít á þetta verkefni, ég kýs að líta á þetta verkefni sem jákvætt, ekki neikvætt. Og ég held að sé svolítið þannig að það sé undir okkur komið hvernig við sjáum þetta, hvort við sjáum hluti sem tækifæri eða ógnanir. En ástæðan fyrir því meðal annars að við stöndum hér frammi í dag svo að það eru komin 40 ný börn inn í samfélag okkar. Við erum búin að tala um það hér að við þurfum að halda fáinn barnafólk, og svo vissulega raunin. Það eru fjölskyldufólk að koma hérna inn, og það má ekki gleyma því að þó svo við séum að horfa núna á leikskólakerfið okkar og dagmæður og hvernig það fungerar eða virkar í samfélaginu okkar, þá má ekki gleyma því að börn eru samkvæmt lögum, börn frá þau fæðast þangað til að vera 18 ára gömul. Og þá getum við horft á þá þjónustu sem við erum með í boði hér í sveitarfélaginu fyrir einmitt barnafjölskyldur. Við erum með dagmæðrakerfið sem er bara mjög mikilvægt að við hlúum að á meðan við höfum það í boði. Það ekki þannig í öllum nágranna sveitarfélagunum okkar að það sé hreinlega í boði að senda barn til dagmóður, heldur þurfa foreldrar að bíða þangað til barnið kemst á leikskóla. Við erum með leikskólakerfi hérna, sem bara mjög sterkt og öflugt. Við erum með grunnskóla í hverju hverfi hérna í bænum. Við erum með framhaldsskóla, við erum ekki með einn heldur, við erum með 2 framhaldsskóla, og svo búum við svo vel að því að við erum háskóla líka hérna á Akureyri.
stóran og sífellt, háskóla sem að sækja sér veðrið með hverju árinu sem líður. Svo ég tala ekki allt íþróttastarfi og tómstundirnar sem í boði þarna. Íþróttamannvirkin. Við erum með skíðasvæði þarna, við erum með skautahöll. Við erum aukast líka með frítt í strætó. Svo erum við líka með að reka öldrunarheimili hérna á Akureyri, þannig að fólk getur búið hérna frá vöggu til grafar, ef svo má orði komast. En við brugðumst við. Það er talað það að meirihlutin hafi setið á sér og ekki gert neitt. Við brugðumst við þegar við sáum fyrir okkur að það yrði fjölgun hérna í bænum. Það eru 27 fleiri börn í leikskólakerfi bæjarins núna heldur en í fyrra. Og við erum að bregðast við núna. En það sem er svo mikilvægt líka í svona málum sem þessum, það er að vanda til verka. Að ekki hlaupa strax upp og fara og gera eitthvað sem mun síðan kannski ekki ná að virka sem skildi. Heldur þarf að skoða málin í grunninn, það þarf að ræða við fagaðila, það þarf að ræða við leikskólastjóra, það þarf að ræða við skólastjóra og sjá dæmið ganga upp til enda. Og það er einmitt það sem við erum að gera í þessu tilviki. En ég þakka fyrir góðar umræður. Takk. Bæjarfulltrúi Ingibjörg Ólöf hefur lokið máli sínu, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóli Björk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ekki til að lengja þessu umræðunni sérstaklega mikið. Það eru 2 atriði sem að mér finnst mikilvægt að koma hérna á framfæri. Og það var kannski annað atriði er þetta, og mér datt það bara í hug þegar ég heyri bæjarfulltrúa Elías tala skólastefnuna. Vegna þess að ég hef stundum talað skólastefnuna vegna þess að þar er svo ofboðslega skemmtilegt að þar stendur, með leyfi forseta, leita leiða til að gera leikskólan gjaldfrían. Ég er ofsalega hrifin af þessu. Ég hef auðvitað sagt það nokkrum áður. Þarna er pólitík. Hún hefur bara ekki verið framkvæmd. Ég er ofsalega spennt að sjá hvernig fer með þetta atriði í endurskoðun skólastefnunar. Vegna þess að það skiptir máli. Annað sem langaði að tala um líka, það er þessi fjölmiðla umfjöllun. Og hvernig það virðist vera litið á mörgum sem slæmt þegar að fjölmiðlar fjalla gagnrýnið störf okkar stjórnvaldsins. En það er ekki slæmt. Það er gott. Það er gott að hafa sterka fjölmiðla sem veita aðhald. Það er gott fyrir fólkið, eins og ég sagði áðan, fjölmiðlar eru fjórða valdið. Þetta er gríðarlega mikilvægur hlutur í samfélaginu okkar og við erum heppin vegna þess að við erum það lítið samfélag að það er ekkert gefið að hér séu fjölmiðlar sem að takast á við erfiðumálin og sem að gagnrýna. Og þeir eiga í raun og veru ættu að fá þakkir fyrir og þeir fá það frá mér. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóli Björk hefur lokið máli sínu. Eiríkur Björn Björgvinsson hefur beðið málið. Bæjarstjóri. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég verð að koma aðeins upp vegna þess að hér er verið að ræða fjórða valdið. Mig langar aðeins að koma inn á það í þessari umræðu. Fjórða valdið er líka mjög vandmeðfarið vald. Og við þekkjum það bara úr þessar umræðu og ég þekki það mjög vel sjálfur úr þeim umræðu sem ég lendi í varðandi leikskólamál og önnur mál varðandi sveitarfélagi að það er mjög mikilvægt hvernig fjölmiðlar og þá blaðamenn fara með þær upplýsingar sem þær hafa frá okkur, sveitarfélaginu eða bæjarfulltrúum og öðrum og fari rétt með það vald sem þeir hafa, þar að segja þær upplýsingar sem þeir hafa frá okkur, en ekki að búa sér til vettvang til þess að búa til framhaldsfréttir eða að reyna að svala eigin þörfum fyrir það að skapa sér tekjur sem blaðamenn. Heldur að fara með valdið sem vald og fara vel með það. Þetta vil ég bara koma á framfæri. Takk fyrir. Eiríkur Björn Björgvinsson, bæjarstjóri hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Dagbjört Pálsdóttir, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar bara í byrjun að þakka fyrir umræðuna sem hefur verið hérna og mér hlakkar bara mjög mikið til að halda áfram að reyna að vinna að lausna með það bara með öllum inni, ekki endilega bara meirihlutanum, bara við öll getum unni lausna með að þessu og að sjálfsög erum við öll að vilja gerð til að búa vel á barnafjölskyldum og ég held að það er bara við okkur öll hérna inni. Við getum staðið í marga klukkutíma og ræða bara dagvistunarmál
Við munum sjálfsögum meta það eftir þeirri þörf sem verður þegar við förum yfir framkvæmdina, förum gegnum hversu margir flytja í burtu, munum þykja pláss á leikskólanum, framkvæmdin í kringum þetta allt og bara hversu vel við náum að þjappa betur inn á leikskólum og svo mætti lengi telja. Það er bara margt í framkvæmdinni sem má eftir að skoða og eins og ég segi, það á bara eftir að koma í ljós en sú vinna er náttúrulega bara rétt að byrja og er að hefjast. Nokkur atriði sem ég langaði að koma inn á og þó svo ég sé að tvítaka mig kannski, þá er ég að koma því kannski bara skýrar. Og mér langaði að benda á að dagforeldrar, að því að kom fram hérna fyrr í umræðinni, að þeir eru náttúrulega að starfa eftir lögum og reglugerðum frá félagsmálaráðuneytinu, ekki frá okkur. Og þeir eru, eins og ég sagði, sjálfsagt starfandi. Og það er mjög erfitt, eins og staðan er núna, og það bara er erfitt að fá fleiri dagforeldrar til starfa. Það er vandinn sem við stöndum uppi fyrir líka. Og það er bara mjög lítil aðsókn í þetta. Dagforeldrar hafa hingað til ekki vilja innræta börn sem eru fædd í febrúarmánuði 2016. Ástæðan eins og ég nefndi hér áður að þau treysta því ekki að börnin verði innrætið næsta haust. Og þetta er bara skiljanleg, við skiljum það. Það eru 27 börn sem eru fædd í febrúarmánuði og þar að vera 10 skráð í daggæslu hjá dagforeldrum en 17 börn eru ekki skráð í daggæslu. Eins og ég nefndi áður að þá hafna dagforeldrar gjarnan þessum elstu börnum þar sem þeir treysta ekki að vera tekin inn. Þannig að spurningin er þá þessir foreldrar að treysta á það að barni bara fá inn í leikskóla án þess að sækja hjá dagforeldri. Það er líka. Allan er ljóst að það verður hægt að innrita núna, vonandi, að öllu líkindum að því að við erum komin í gegnum janúar 2016, 8 febrúarbörn á Pálmholt, eins og hefur komið fram. Einnig má gera ráð fyrir að við vitum, að við getum náð einhverjum fleiri börnum inn á Iðavell. Við megum alveg búast við að einhverjir foreldrar flytji úr bænum komandi haust. Það er upplýsingar liggja náttúrulega ekki fyrir núna og verða í fyrsta lagi í júnímánuð. Ef við horfum til síðasta árs, þá áttum við alls ekki vona að koma öllum marsbörnunum þar inn. En það tókst á síðustu metrunum. Með því að það voru innrituð aðeins fleiri börn en leyfi hafði fengist til. Þegar gerð var langtímaáætlunin fyrir fjölda barna fyrir komandi haust var gert ráð fyrir að hægt að innrita börn sem eru fædd í janúar og febrúar 2016 og möguleiki var talinn að geta teygt sig inn í marsbörnin. Þannig gerði langtíma spáin ráð fyrir að hægt var að halda í horfinu frá því sem áður hafi verið. Það sem skekkir myndina núna og við erum búin að vera að ræða hér er að það bárust 40 umsóknir foreldra sem eru að flytja með börn sín til bæjarins. Af þessum hópi eru 15 börn að koma erlendis frá, það eru íslenski foreldrar sem eru að flytja aftur heim og hinir 25 eru að flytja innanlands. Og aldur barnanna, þetta eru 13 börn sem eru fædd 2012, þannig að þið sjáu, 13 fædd 2012 sem eru þá í forganginn. 13 börn 2013, 7 börn 2014 og 9 börn 2015. Inn í þessari tölu eru þó ekki talin börnin sem fædd eru 2016. Hausti 2018 fer árgangur 2012 úr leikskólakerfinu og sá árgangur til nú 282 börn. Hins vegar er árgangur 2016 sem kemur inn í skólana 231 barn. Það þýðir vonandi að við gerum ráð fyrir að geta innritað talsverðan hóp af börnum af árgangi 2017 en hversu mörg getum við ekki spáð fyrir núna. Það er bara ómögulegt. Í lokin langar mig að benda á að nú að loknu sumarfríi í leikskólum verður nú í fyrsta skinn boðið upp á vistun elstu leikskólabarnanna í grunnskóla bæjarins og kallað skólaleikur. Þetta er einmitt eina aðgerðin sem farið var í til að freista þess að flýta innritun leikskólana í leikskólana og ekki síður að auka tenginguna milli skólastiga og styðja þannig við aðlögun barnanna í grunnskólan. Ég fagna þessu og ég fagna því að við ætlum að koma þessu 5 ára tilraunastarfsemi
Það má auðvitað deila það hvort að einn skóli eða einn tilrauna skóli sé nóg eða ekki, en þetta byrjunin. Takk fyrir og takk kærlega fyrir umræðunar. Bæjarfulltrúi Dagbjört Þórsdóttir hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur beðið orðið. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það kom eiginlega þjáningarsvipur á forseta þegar ég bað orðið. Ég verði ekkert mjög langmál, marg orður þetta í viðbútt. Sko, það ennþá verið að tala hér eins og það sé janúar og febrúar börni sem eru 18 mánaða börni sem að geti komið inn í leikskóla. Ég ætla bara að ítreka sem ég sagði áðan, þetta janúar, febrúar og mars, þegar maður verið tekin einhverstaðar ákvörðun það, að það sé bókað að þetta sé janúar og febrúar. Þannig að ef við erum að tala um 18 mánaða börnin, þá það akkurat þetta sem við erum að tala þessi 3 mánuðir að minnsta kosti á hverju ári. Það talað hérna að fjölgi í leikskólanum. Það hefur gerst áður og sem betur fer þá erum við með starfsfólk og stjórnendur í leikskólanum sem eru sveigjanlegir og bregðast við aðstæðum og gera það vel. Hins vegar spurningin þessi það endilega lausnin? Eða getur lausnin verið svo að skapa aðeins meira svigrúm í leikskólanum og fara þá aðeins lengra í þessu tilraunaverkefni sem hér lagt til að meirihluta bæjarstjórnar. Í stað þess að vera með 20 börn í þessum hópi að horfa til þess að þetta geti orðið alltaf 40 börn. Það bara mín tillaga að við gerum það þannig til þess að vera ekki að skapa þá þær aðstæður í leikskólanum sem að þrengja fullmikið að. Það hins vegar rétt sem kom hérna fram hjá bæjarfulltrúa Prebin að það eru ákveðin viðmið sem við erum að vinna eftir. Þetta 6,5 fermetrar á barn í heildar fermetrafjölda leikskólans og 3 fermetrar á leikrými og það búið að taka allt rými þá út sem ekki telst sem leikrými barnanna. En það yfirleitt verið með þetta frekar rúmt og það hefur verið gert hérna á Akureyri vegna sem við viljum ekki vera að þrengja mikið að. Við höfum hins vegar nóg rými í grunnskólanum og þetta algjörlega tímabært orðið að stíga þessi skref og gera það þá vel og vandlega. Og ég sé ekkert að því að við samþykkjum þetta með þessu móti að því að eins og bæjarfulltrúi Dagbjört lýsti hér áðan, það ákveðin óvissa í spilunum, en þar höfum við þar með vaði líka fyrir neðan okkur. Nokkuð klárlega, ef við undirbúum málið með þessum hætti. Við þurfum að brúa þetta bil og þetta kallar bara, eins og við erum að tala hérna og þú bæjarfulltrúi Dagbjört bendir á hérna áðan, að það eru allt aðrar aðstæður uppi á næsta ári og þó þessi geta fullir eitthvað, þá horfum við samt fram á það verði miklu rýmra þá en nú, en við verðum samt sem áður áfram að gera ráð fyrir því að það verði aðflutningu fólks. Við viljum fá fólk í bæinn og þá verðum við líka að skapa þær aðstæður. Þess vegna segi ég að fjölmiðlaumræðan hafi verið neikvæð. Vegna þess að það má kannski orða þannig að við mistum klefan. Við tölum bara íþróttamál. Umræðan var ekki lengur á valdi Akureyrar bæjar, heldur fórum bara út í bæ. Og það aldrei gott ef við erum ekki að standa okkur þannig í þjónustunni að við getum sagt að þetta sé góðum málum. Þó að fjórða valdi sé alltaf gott og aðhald sé alltaf gott, það á alltaf verið til staðar, bara málefnalegu nótum, þá þetta sem ég vil meina sé óþarfi. Þetta var óþarfi. Við gátum komið í veg fyrir þetta með skipulegri vinnubröðum. Lykilatriði að búa til þennan sveigjanleika þannig að við eigum þessa teygju ef til þess kemur og við eigum alltaf að fagna börnunum og taka vel á móti þeim. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar.
Það er nú ofta svoleiðis að þjálfari missi klefan, þá þarf að bregðast við. Oft er það nú þannig að vegna þess að leikmennir eru að laupa út undan sér sem menn missa klefan og þá þarf að sýna smá aga. Í þessari tillögu sem við lögðum hér fram, sem bara bókun meirihlutans, það ekki verið að bera hana undir til atkvæðagreiðslu eða neitt slíkt, þetta bara bókun þetta mál, þannig að við erum ekki að tala um einhverja atkvæðagreiðslu og ná einhverju málamiðlun eða neitt slíkt. Það hefur komið fram í máli formanns skólaráðs, fræðsluráðsins í dag, maður er alltaf að ruglast á þessu, það hefur komið fram í máli formanns fræðsluráðs Dagbjartar Pálsdóttur að þessi bókun er lögð fram með því að reyna að vinna á þessu máli sem að snýra því að koma börnum febrúar og mars inn í leikskólan. Gunnar talaði um febrúar, ég vona að við náum að koma mars líka. Gunnar talaði um það að við varum bara að hugsa um febrúar, en formaður fræðsluráðs talaði um að við varum að reyna að horfa til þess að það yrðu marsbörnin svipað eins og við náðum í fyrra. Og kannski verður það ekki þessi 20 barna tala, kannski verður það starra. Við erum að fara í þessa vinnu, það verður metið þörfin, hvaða möguleika við eigum, við erum með fagfólk sem að vinnur þetta fyrir okkur og við bara komumst að þeir reynum að finna lausnina í sameiningu núna. Þetta vandamál er að skapast í haust og við þurfum að bregðast við því. Þannig að hvort að það verða 20 börn eða 30 börn eða 23 börn eða 33 börn, það veit ég ekki, en við erum að stefna því að finna lausnina og reyna þá að miða við það að koma inn 20, marsbörnum minn. Ég veit samt sem á ekki hvort að kannski að maður vætti bara til þess að vera ekki að rugla mig í rýminni, eins og var sagt þarna í gamla daga, þegar Gunnar var að vitna einhver orðatiltæki á það sem menn voru að rugla þessu öllu saman. Þá mætti kannski velta fyrir sig hvort að ætti að taka út þessi 20 börn og segja bara til að vinna á sem sagt, maður ekki hvernig þetta nákvæmlega orða, það gæti verið möguleiki, ég bara kastaði fram í umræðan og ég kannski, þá leyfi bara formanni fræðsluráðs að koma inn þá með þá hugmynd, en ég held að þetta sé, við erum öll á sömu bókinni, við erum öll á samu stað, við ætlum að reyna að finna þetta lausn og við getum skapað þessa teygju, við erum að gera það með þessari tillögu okkar og ég veit að það slaknar verulega teygjun á næsta ári ef að börnum eða sett í rauninni miðað við fæðingartíðni, en vonandi kannski strekkist aðeins á hún ef við höldum áfram að fjölga hér í samfélaginu með aðfluttu fólki sem er vel og akkúrat eins og margir bæjarfulltrúar hafa komið hér inn á sem er ánægjuefni og gleður okkur miðaldra karlmenn. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það eru svona vísbendingar um það að hugsanlega gæti bara fjölgað meira hérna í bænum. Það er verið að byggja upp stóran atvinnuveg á Húsavík. Það er verið að bæta samgöngur hérna á milli. Í þessari viku verður slegið gegnum Vaðlaheiðargöngin. Þá líður í það það byrjum 15 mánuðir, þá getur þau verið orðin fær fyrir okkur, notendur. Þannig að það má alveg búast við því og það var rætt á sínu tíma þegar það var talað um að byggja upp svona orkufrekar iðnað á Húsavík fyrir áratug, eða rúmlega það, þegar var að ræða um staðarval og því, að hugsanlega yrði hluta afleitur störfum hér í Eyjafirði. Og ég held að það sé, og ég hef engar tölur um það í sjálfum sér í dag, en við erum að gera ráð fyrir því samt. Við erum ekki, þetta sveitarfélag er ekki eyland, það er ýmislegt sem gerist í kringum okkur og fólk vill búa hér þó að sé að vinna jafnvel út fyrir bæinn. Þannig ég held að við ættum ekki að gera ráð fyrir því að það fækki, við verðum að hafa allavega þennan sveigjanleika að geta þó tekið á móti fleiri börnum. Ef það gerist að það fækki, þá verður þetta bara bregðast við því, en ekki gera ráð fyrir því, fyrirfram, að það fækki á næsta ári. Og ég held að það sé ósk okkar flestara hérna inni, allra, og flestara bæjarbúa að bærinn okkar vaks og dafni. Og þá verðum við að hafa
þennan sveigjanleika og það getur vel verið að baku tjöldin hafi kerfið verið búin að bregðast við eins og hefur komið fram hérna. En það þarf oft á tíðum að, einmitt eins og einhver sagði, það er ekki hægt að gera þetta í Excel-skjölum, en okkur hættir svakalega til þess að líta árgangana og að framreikna okkur línulega. En síðan gerist þetta, og þetta er að gerast í mörgum sveitarfélögum, öðrum. Það eru sveitarfélög í kringum höfuðborgarsvæðið, Suðurnesjunum og Suðurlandi sem eru að fást við mikla íbúafjölgun. Þannig að vandinn á þeim getur allavega verið minni en okkar. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bara til að fara aftur með smá orðalagsbreytingu yfir bókunina. Bókunin hljóðar þá svo: meiri hluti bæjarstjórnar Akureyrar hefur ákveðið að skoða til hlíta leiðir sem áður hafa verið ræddar til að nýta húsnæði grunnskóla Akureyrarbæjar og fagþekkingu leikskólastigsins með því að setja upp tilraunaverkefni með stofnun 5 ára deildar í húsnæði grunnskóla með sambærilegum hætti og gert hefur verið með góðum árangri í Naustaskóla. Með þessu opnast leið til að taka til viðbótar fleiri börn inn í leikskólana og fækka börnum á biðlista. Þessari vinnu verið flýtt þannig að hægt verði að meta kostnað við aðgerð sem þessa og taka ákvörðun sem fyrst. Það er von okkur að víðtæk sátt náist þessa leið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mér finnst þetta alveg skemmtileg orðræða hérna. Verða endilega að taka hana hérna upp. Við tölum annars vegar það að við störfum ágætlega saman og viljum eiga samstarf og finna leiðir saman. Svo hins vegar þá ætlum við að bóka og þið bara hafið ekkert það að segja, við bara ætlum að bóka. Eða hitt að það sé lögð hérna fram tillaga til bókunar sem þetta borin undir atkvæði. Ef að það er meiningin, þá óska ég eftir því að það veri hort aðeins til þessa orðalag sem þarna er að fækka börnum á biðlista. Ég tel að við eigum að eyða börnum á biðlista. Það er engin börn að vera á biðlista vegna þess að biðlisti er listi þar sem að barn bíður eftir leikskólaplássi sem það á rétt á. Við erum ekki að tala biðlista sem liggur í því að barni sé núna 6 mánaða og eigi svo koma inn einhvern síðar. Biðlisti er listi yfir þau börn sem bíða eftir einhvers konar úrlausn og eiga rétt á hana. Ég vona að þið skiljið hvað ég er að fara. Ég hefði nú lagt til að þetta væri bara bókun sem væri borin undir atkvæði hér eins og við gerum nú oftast ef við erum að vinna saman. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, við erum aðeins að verða svolítið endurtaka okkur. Ég myndi vilja að sjálfsögðu að við klárum þetta mál með einhverjum hætti hérna í bæjarstjórn. Við erum að fara í þessa vinnu. Ég meina ég hefði orðað þetta með að vinna á biðlista til þess að klára þetta. Við ætlum að leggja þessa fram þessa bókun til þess í rauninni að bregðast við þeim vanda sem er komin upp. Jú, við erum bara að eiga þessa umræðu hérna og við erum greinilega öll á sömu bylgjulengd og erum á sömu línu. Þannig að ég meina hvort við eigum að fara með þetta inn sem, ég bara veit ekki nákvæmlega hvað er best að gera. Ég hefði kannski bara viljað að við tækjum smá bara hlé og fengjum aðeins að ræða þetta hvernig við viljum taka þessa bókun áfram. Ég held að það sé alveg bara, við þurfum aðeins að átta okkur á því hvernig er best að ljúka þessu máli. Þess að ég vil að við göngum hérna út með þau skilaboð til samfélagsins að við ætlum að takast á við þennan vanda og ekki bara meirihluti, heldur bæjarstjórn öll. Og við höfum verið að tala það hér öll að við viljum endilega vinna saman að því að finna lausnina. Þannig að ég er svona aðeins pínu ruglaður í það hvernig er best að ljúka þessu máli. Þannig ég spyr forseta hvernig hann sjáu fyrir sig að ljúka þessu máli á þess að við aðeins fáum að taka smá debatt það á þess að standa hér í ræðustólum fram og tilbaka. En það er það er vald forseta í þessum sambandi. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Ég legg til að við gerum 5 mínútna hlé á fundinum.
og rennum aðeins yfir málin. Það er svo hlé.
Þá höldum við áfram með dagskrárlið númer 5. Það er Dagbjört Pálsdóttir bæjarfulltrúi sem tekur aftur til máls. Stjórn Akureyrar hefur ákveðið að skoða til hlítar leiðir sem áður hafa verið ræddar til að nýta húsnæði grunnskóla Akureyrarbæjar og fagþekkingu leikskólastigsins með því að setja upp tilraunaverkefni með stofnun 5 ára deildar í húsnæði grunnskóla með sambærilegum hætti og gert hefur verið með góðum árangri í Naustaskóla. Með þessu opnast leiðir til að innrita fleiri börn í leikskólana. Þessari vinnu verið flýtt þannig að hægt verði að meta kostnað við aðgerð sem þessa og taka ákvörðun sem fyrst. Það er von okkar að víðtæk sátt nást þessa leið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Dagbjört Pálsdóttir hefur lokið máli sínu. Vill ykkur tjá sig þessa bókun? Þá göngum við til atkvæðagreiðslu þess að geta stutt þessa bókun vinsæls gefið merki. Það allir. Þá snúum við okkur að 7. dagskrárlið, starfsáætlun og stefnuræða nefnda, velferðarráð. Erla Björk Guðmundsdóttir, formaður velferðarráðs, gerir grein fyrir starfsáætlun ráðsins. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Í velferðarráði sitja ásamt mér Róbert Freyr Jónsson, varaformaður og fulltrúi L-lista, Halldóra Kristín Hauksdóttir, fulltrúi Framsóknarflokks, Svava Þórhildur Hjaltalín, fulltrúi Sjálfstæðisflokks, Valur Sæmundsson, fulltrúi Vinstri grænna og Guðrún Karitas Garðarsdóttir frá Bjartri framtíð sem er áheyrnarfulltrúi. Það hafa orðið nokkra breytingar á ráðinu frá upphafi kjörtímabilsins. Róbert tók sæti Jóhanns Gunnar Sigmarssonar og Svava kom inn í ráðið í stað Oktavíu Jóhannesdóttur sem bæði eru flutt úr bænum. Sjálf tók ég sæti Sigríðar Hulda Jónsdóttur sem steig til hliðar sem formaður velferðarráðs þegar hún tók sæti Loga Einarssonar í bæjarráði. Ráðið er skipað afbragðsfólki og vil ég þakka fyrir það góða samstarf sem þar fer fram. Það er mikilvægt fyrir bæjarfélagið að hafa öflugan starfsmannahóp og það á ekki síst við í velferðarþjónustunni þar sem samskipti við þjónustu þegar eru stór hluti af starfinu. Það góða samstarf sem ráðið á við starfsfólk þeirra starfseininga sem falla undir það og þá sérstaklega sviðsstjóra búsetusviðs og fjölskyldusviðs og framkvæmdastjóra öldrunarheimila Akureyrar er ómetanlegt og ég er afar þakklát fyrir það. Síðan ég kom inn í velferðarráðið hefur það fengist við ýmis verkefni og þessi stutti tími hefur verið afar lærdómsríkur. Viðamestu málin hafa tengst rekstri öldrunarheimilana sem eins og bæjarfulltrúar vita er þungur. Stjórnkerfisbreytingar höfðu mikil áhrif á fjölskyldusviði og enn er unnið að mótun þjónustöðs í kjölfar þeirra. Hvað búsetusviðið áhrærir er vöntun og húsnæði fyrir fatlaða brýnt úrlausnarefni sem unnið hefur verið að. Vinna við nýja velferðarstefnu hefur staðið yfir í langan tíma, fyrst og fremst vegna mannabreytinga í ráðinu og starfsmannahópnum. Verkefnastjóri var ráðinn til verksins haustið 2015 en verkefni kláraðist ekki á starfstíma hans. Gagnaöflun og úrvinnslu gagna er lokið og vinna við ritun stefnuskjalsins er langt komin. Vonast er til að hægt verði að kynna drög að stefnunni fyrir sumarfrí. Málaflokkurinn í heild sinni þarf skýra sýn en hann er umfangsmikill og það er auðvelt að festast í afgreiðslum einstakra mála sem öll eru mjög áríðandi á hverjum tíma en duga því miður skammt sem leiðarljós til lengri tíma. Þá er nú gott að framtíðarsýn velferðarráðs er skýr. Hún er í stuttu máli sú að 2021 búi allir íbúar sveitarfélagsins við félagslegt öryggi og að börn og unglingar búi við góð uppeldisskilyrði. Þeim sem aðstoðar þurfa við sé gert kleift að búa sem lengst í heimahúsum, stunda atvinnu og lifa sem eðlilegustu lífi. Bæjarbúar séu hvattir til heilbrigðra lífshátta með öflugri fræðslu og forvörnum í öllum málaflokkum. Upplýsingar þjónustu Akureyrarbæjar séu aðgengilegar öllum og stofnanir og starfsfólk bæjarins séu í forystu hvað varðar nýsköpun og tækni í velferðarþjónustu sem og að veita þjónustu af fagmennsku og þekkingu.
Ég mun nú gera grein fyrir stöðunni í málaflokkum velferðaráðs en heilt yfir hefur verið unnið að uppbyggingu þekkingar, aukinna nýtingar velferðartækni, forvarnastarfi, sveigjanlegri búsetuþjónustu og auknu samráði við notendur ákvarðanatöku. Umtalsverðar breytingar hafa orðið á sviði húsnæðismála í kjölfarið og annars vegar nýrri löggjöf húsnæðisbætur sem leysir á hólmi lög húsaleigubætur og vaxtabætur og hins vegar setningar laga almennar íbúðir sem fjalla stuðning við fjármögnun og byggingu leiguíbúða fyrir þá sem hafa lægstar tekjur. Settur var á fót sérstakur verkefnahópur aðkomu bæjarins í uppbyggingu íbúðarhúsnæðis í sveitarfélaginu og fulltrúi velferðarráðs tók sæti í verkefnahópnum. Hópurinn skilaði svo niðurstöðum í lok nóvember og húsnæðisáætlun leit dagsins ljós í febrúar á þessu ári. Akureyrarbær rekur í dag 329 félagslegar leiguíbúðir. 303 eru í eigu bæjarins og 26 íbúðir eru leigðar af þriðja aðila og endurleigðar til umsækjenda félagslegt húsnæði. Á biðlista eftir leiguhúsnæði hjá Akureyrarbæ í árslok 2016 voru samtals 172 umsækjendur, þar af eru 29 að sækja flutningi hentugra húsnæði. Það hefur því fækkað 17 umsækjendur á biðlistanum á árinu 2016. Undirbúningur hafinn að byggingu 6 íbúða búsetukjarna fyrir fatlað fólk með mikla þjónustuþörf. Gert ráð fyrir að búsetukjarnin leysi af hólmi eldra herbergjasambýli sem ekki stenst þær kröfur sem gerðar eru til heimila fatlaðs fólks í dag. Gera þarf ráð fyrir frekari fjölgun slíkra búsetuúrræða og verulegra umbóta á eldra húsnæði á næstu árum. Bæði vegna fyrirsjáanlegrar fjölgunar þeirra sem slíkrar þjónustu þurfa með og vegna aukinna krafna til húsnæðisins í lögum og reglugerðum. Við hönnun húsnæðisins þarf að horfa til þess að rekstur þess verði hagkvæmur og að hægt sé að veita íbúunum góða þjónustu með hagkvæmum hætti. Sértæk búsetuþjónusta fyrir fatlað fólk mjög fjölbreytt. Á síðasta ári nutu 66 einstaklingar þjónustunar. Þar af bjuggu 5 áfangaheimili sem tímabundin búseta fyrir fólk með geðraskanir. Aðrir búa í þjónustukjörnum eða sambýlum. Af þessum 66 voru 46 karlar og 20 konur. 34 einstaklingar fengu sértæka heimaþjónustu eða frekari liðveislu á Akureyri og 1 utan Akureyrar. 26 þeirra fengu meir en 10 klukkustunda þjónustu á viku en Akureyrarbær sér að veita þá þjónustu sem umfram 10 tíma á grundvelli laga málefni fatlaðs fólks. Flestir þeirra sem þiggja þjónustuna hafa farið í SÍS-mat þar sem lagt mat á stuðningsþörf og fær Akureyrarbær framlag úr jöfnunarsjóði samkvæmt niðurstöðu þess. Undanfarin ár hafa nokkrir einstaklingar sem þurfa umtalsverða þjónustu flust í nágrenni við þjónustukjarna. Á þann hátt hægt að veita ráðgjöf, þjónustu og stuðning og öryggi sem felst í því að vera í mikilli nálægð við sólarhringsþjónustu án þess þó að flytja inn í þjónustukjarnan. Í febrúar voru 24 einstaklingar á biðlista eftir sértæku húsnæði. Þar af voru 14 á bið eftir þjónustukjarna en 10 á bið eftir áfangaheimili. 3 voru auk þess á biðlista eftir flutningi þar sem núverandi búsetuúrræði hentar þeim ekki lengur. Þá eru ótaldir íbúar sambýlisins í Jörfabyggð 14. Sérstakt búsetuúrræði fyrir heimilislausa einstaklinga hefur ekki verið til staðar á Akureyri. Þörfin engu að síður fyrir hendi þótt hún sé breytileg. Það dapurleg staðreynd að fólk heimilislaust hér í bæ en við höfum reynt að leysa vanda þeirra sem eiga ekki heimili í félagslega leiguíbúðakerfinu. Fólk sem líklegt til að verða heimilislaust nýtur ákveðins forgangs í kerfinu og þolinmæði varðandi umgengni og greiðslur. Svokallað gránufélagsteymi þjónustar hóp sem annars væri hætta á að væri að einhverju leyti heimilislaus með þeim afleiðingum sem það hefur meðal annars á heilsu, líðan og félagslega stöðu. Unnið með skaðaminnkandi nálgun sem felst í að draga úr heilsufarslegum, félagslegum og efnahagslegum afleiðingum vímuefnaneyslu og hugmyndafræði valdeflingar. Á árinu 2016 fengu 23 einstaklingar þjónustu frá gránufélagsteyminu. Allir þjónustunotendur voru karlar. Mjög misjafnt hversu mikla þjónustu hver og einn fær og það jafnframt misjafnt eftir tímabilum. 10 einstaklingar með geðrænan vanda eða fíknivanda bíða eftir að koma stað í félagslegu húsnæði en það getur verið flókið að finna þeim stað svo vel sé.
Þessir einstaklingar vilja ekki alltaf þiggja þjónustu sem í boði og stundum með meðferðarheldni þeirra mjög lítil. Í hópnum eru einstaklingar sem rekast illa í nábýli við annað fólk. Þörf fyrir sér hús hefur verið viðvarandi síðastliðin ár, en nú meðal annars unnið að því að finna 2 slíkum húsum hentugan stað. Notendaráð fatlaðra tók til starfa á síðasta ári sem gerir fötluðu fólki kleift að hafa áhrif á skipulag og framkvæmd þjónustu sveitarfélagsins. Í þjónustu við fatlað fólk og í öldrunarþjónustu er unnið samkvæmt hugmyndafræði valdeflingar og þjónandi leiðsagnar. Það þýðir að lögð er áhersla á að leita eftir vilja einstaklingsins og láta valdið í hans hendur. Stuðningurinn er veittur á forsendum þess sem hann fær en ekki þess sem hann veitir. Starfsfólk í velferðarþjónustu á Akureyri hefur tileinkað sér þessa hugmyndafræði. Margir innan bæjarfélagsins eru með sérþekkingu á henni og Akureyri er í forystu varðandi þjónandi leiðsögn á landinu öllu. Haustið 2016 héldu búsetudeild ásamt öldrunarheimilum Akureyrar alþjóðlega ráðstefnu þjónandi leiðsögn á Akureyri. Hún var bæði vel sótt og vel heppnuð. Aukinn áhugi er allt land fyrir þeirri leið sem við höfum farið og hafa fulltrúar bæjarins kynnt og haldið fyrirlestra víða og finna greinilega fyrir miklum áhuga á þessari nálgun. Lífsgæði þeirra sem að þjónustuna nota hafa aukist til muna. Það hefur komið fram bæði hjá íbúum og aðstandendum þeirra. Starfsmenn sjá stóran mun á líðan og lífi íbúa, starfsmanna velta hefur minnkað og starfsánægja aukist. Nýverið gáfu öldrunarheimili Akureyrar og búsetusvið út upplýsingabækling þjónandi leiðsögn sem nýtist sem fræðsluefni fyrir nýja starfsmenn, auk þess að verða dreift til allra sveitarfélaga og annarra fagaðila sem þjónusta fatlað fólk. Félagsleg heimaþjónusta hefur aukist jafnt og þétt í takt við fjölgun íbúa á svæðinu og þá stefnu að sem flestir geti búið á eigin heimili í stað þess að vistast á stofnun vegna öldrunar, sjúkdóma eða fötlunar. Heimaþjónusta er veitt allan sólarhringinn alla daga ársins en næturvaktin er samstarfsverkefni heimaþjónustu og heimahjúkrunar. Þjónustan skiptist í 2 hluta, almenna heimaþjónustu og sértæka heimaþjónustu. Hlutur sértækrar heimaþjónustu sem felur í sér persónulega aðstoð og eftirlit fer vaxandi. Á árinu 2016 fengu 616 heimili almenna félagslega heimaþjónustu sem er svipað á árið undan. Aldrað fólk er stærsti hópur þeirra sem þiggur þjónustuna. Þess skal þó getið að í þessum tölum reiknast aldraðir frá 65 ára aldri. Af þeim 446 heimilum aldraðra sem fengu heimaþjónustu voru íbúar 289 heimila 80 ára og eldri. Fækkun er á vinnustundum sem eingöngu eru veittar í þrif en fjölgar þeim sem varið í fjölbreyttari þjónustu. Einstaklingum 65 ára og eldri hefur fjölgað verulega á undanförnum árum og gerum á ráð fyrir að sú fjölgun haldi áfram. Ef horft er til síðustu 10 ára er fjölgunin 66 einstaklingar á ári en 78 ef horft er til síðustu 5 ára. Það er þess vegna mikilvægt að forvarnir og tæknilausnir verði nýttar til að halda aftur af kostnaðaraukningu samfara fjölguninni. Í upphafi árs 2016 var gert samkomulag á milli ríkis og sveitarfélaga vegna atvinnumála fatlaðra. Það fólu í sér að sveitarfélögin reka áfram vinnustæði fyrir fatlaða og sjá þar með hæfingu, virkni, starfsþjálfun og verndaða vinnu, auk þess að útdeila styrkjum samkvæmt 27. grein laga málefni fatlaðs fólks. Verkefnið Atvinna með stuðningi eða AMS var hins vegar flutt til ríkisins eða Vinnumálastofnunar. 2 starfsmenn fjölskyldudeildar sem sinntu AMS fluttust í ársbyrjun 2016 með verkefninu til Vinnumálastofnunar. Í ársbyrjun 2000, já. Á nýju ári 2017 hafa orðið miklar breytingar á fjölskyldusviði vegna stjórnkerfisbreytinga sem gerðar voru síðastliðið haust og komið til framkvæmda áramót. Málefni félagslegra leiguíbúða fluttist til fjölskyldusviðs og nýtt húsnæðisbótakerfi tók gildi áramótin. Flutningurinn hefur verið farsæll og starfsemin er að samlagast mjög vel. Gerðar voru reglur sem byggja á leiðbeinandi reglur ráðuneytis þar sem meðal annars er gert ráð fyrir því að mat á félagslegum aðstæðum skipti máli við ákvörðun rétt til bótanna. Fyrrgreindar skipulagsbreytingar fólust jafnframt í því að þeirri heildstæðu ráðgjafaþjónustu sem var á fjölskyldudeild var skipt upp og sá hluti þjónustunar sem snýr að sérfræðiþjónustu við leik- og grunnskóla var færður yfir til fræðslusviðs.
Enn er verið að vinna í að koma á verklagi milli þessara tveggja sviða þannig að hægt verði að halda áfram góðri þjónustu en umtalsverð teymisvinna fer fram vegna fatlaðra barna og barna með hegðunarfrávik. Útgjöld til fjárhagsaðstoðar hækkuðu lítillega á milli ára. Heildarútgjöldin á síðasta ári voru 147,5 milljónir króna sem er tæpum 3 milljónum meira en árið áður. Viðtakendum fjárhagsaðstoðar fækkaði hins vegar 10 og voru 359. Hlutfall þeirra sem að þiggja fjárhagsaðstoð er enn undir 2% af íbúafjölda sveitarfélagsins. Á síðasta ári fækkaði einnig þeim sem þiggja langtíma aðstoð en þá fengu 11 einstaklingar fjárhagsaðstoð í hverju mánuði á móti 18 árið 2015 og 13 árið 2014. Í Skógalundi nutu 50 einstaklingar þjónustu. Starfi í Skógalundi er í stöðugri þróun og stefnan til framtíðar meiri áherslu á hópastarf, jafnframt aukin áherslu á einstaklingsvinnu, útivist og hreyfingu svo eitthvað sé nefnt. Notendur Skógalundar tóku sem fyrr þátt í listahátíðinni List án landamæra og héldu aðventu og jólamarka þar sem allur seldur varningur var unnin af notendum. Rekstur plastiðjunar Bjargs Iðjulundar eða PBI gengur mjög vel en megin uppistaða verkefna er létt iðnaðarframleiðsla og þjónusta. Sú breyting varð á árinu að allar umsóknir vinnu á PBI fara nú í gegnum Vinnumálastofnun. Barnaverndartilkynningum sérstaklega frá lögreglu hefur fjölgað en fjöldi fjölskyldna sem unnið hefur verið með er svo sami og verið hefur síðustu 2 ár og hið sama má segja fjölda fjölskyldna þar sem íhlutun átti sér stað. Sviðið vinnur að samstarfsverkefni með lögreglunni sem nefnist meðan glugginn er opinn og snýst viðbrögð við heimilisofbeldi. Margvíslega afskipti lögreglu af úlingum eru nú algengar en áður og lögreglu afskiptum vegna heimilisófriðar og ágreinings þar sem börn til heimilis hefur fjölgað. Í anda þeirrar stefnu að fylgjast með nýjungum í velferðarþjónustu og veita aðgengilega og trausta þjónustu er unnið að ýmsum þróunar- og samvinnuverkefnum. Búsetusvið í miklu og góðu samstarfi við heimahjúkrun Heilbrigðisstofnunar Norðurlands og aðra aðila sem sinna heilbrigðisþjónustu á svæðinu, með það að markmiði að samþætta þjónustuna og ná til þeirra sem þjónustunar þurfa með. Fjölskyldusvið kemur ásamt samfélagssviði og fræðslusviði á úrræði sem heitir Skólasmiðjan. Hún varðar meðal annars aðild barnaverndar og sérfræðiþjónustu við leik- og grunnskóla og er ætluð einstaklingum sem ekki geta nýtt sér hefðbundinn skóla og sem leitað hefur verið allra leiða til úrbóta innan skólans með. Gott samstarf er við forvarnafulltrúa í málum unglinga sem að sýna áhættuhegðun með andfélagslegu sniði og í samvinnu við Barnaverndarstofu er unnið að innleiðingu á nýju verklagi við samræmt mat á einstökum barnaverndarmálum. MST eða svokölluð fjölkerfameðferð hefur verið veitt af Barnaverndarstofu í samvinnu við fjölskyldusvið. Meðferðin er veitt fjölskyldum 12 til 18 ára barna sem glíma við alvarlegan hegðunarvanda og fer fram á heimili fjölskyldunar. Askjan hefur það að markmið að veita markvissa aðstoð til barnafjölskyldna inn á heimili þeirra. Er að ræða ýmsa fræðslu og ráðgjöf varðar uppeldi og heimilishald. Markhópurinn er foreldrar eða foreldri sem eiga í erfiðleikum með uppeldishlutverkið, ýmist vegna aðstæðna foreldrana sjálfra, erfiðleika hjá barninu eða umhverfisþátta. Þjónustan er fyrst og fremst í formi heimsókna inn á heimili og mjög mikil eftirspurn hefur verið eftir henni. Þjónustu Öskjunar hefur verið í stöðugri þróun og ljóst að með henni skapast tækifæri til að sinna snemmtækri íhlutun til fjölskyldna fyrr og með markvissari hætti en áður. Á öldrunarheimilum Akureyrar eru 171 hjúkrunarrými og 12 dvalarheimilisrými eða samtals 183 leiðrými. Alls nýttu 511 einstaklingar hjúkrunar, dvalar og dagþjónustu ÖA, þar af 114 einstaklingar sem gestir dagþjálfunar. Að meðaltali koma 70 til 80 einstaklingar í dagþjálfun í hverri viku. Full nýting rýma var í hjúkrunar- og dvalarrýmum sem og í dagþjálfun. Öldrunarþjónustu Akureyrarbæjar, þróun staða og framtíðarhorfur voru til skoðunar í samantekt KPMG sem skilað var í janúar 2016. Vinnan hefur leitt í ljós að daggjöld og þar með tekjur ÖA hafa ekki fylgt verðlagsþróun og nú er svo komið að framlög ríkisins til þjónustunar standi undir litlu öðru en launakostnaði.
Frekari athugun og rekstri ÖA stendur enn yfir og vinnur KPMG ásamt stjórnendum heimilana enn að málinu. Sú athugun tekur einnig til mats á kostum og göllum rekstrarforms heimilana og er áætlað að þeirri vinnu ljúki á miðju þessu ári. Rekstur ÖA kostaði 2,6 milljarða króna á árinu 2016. Tekjur ÖA í formi daggjalda frá Sjúkratryggingum Íslands eða SÍ ásamt greiðslum íbúa voru rúmlega 1,9 milljarðar króna og tekjur frá SÍ vegna húsnæðisgjalds voru 96 milljónir. Þegar litið til tekna af starfsemi hlutfall launakostnaðar 100%. Eins og undangengin ár var leitað allra leiða til sparnaðar í rekstri með miklu aðhaldi í yfirvinnu. Á árinu störfuðu hjá ÖA 487 einstaklingar í 222 ársverkum. 458 konur eða 94% og 29 karlar sem gera 6%. Í október síðastliðnum náðist sá áfangi að rammasamningur þjónustu hjúkrunarheimila var undirritaður. Hluti samningsins fól í sér að bætt var í heildarfjármögnun hjúkrunarheimila á landinu, lífeyrisskuldbindingum aflétt og þær yfirteknar af ríkinu. Frá og með 1. janúar 2017 tók síðan gildi 3. útgáfa kröfulýsingar fyrir hjúkrunar- og dvalarheimili sem velferðarráðuneyti gefur út. Í samræmi við spár og áætlanir til lengri tíma sem gera ráð fyrir því að 85% þeirra sem eru 80 ára og eldri muni geta búið heima lögð áhersla á forvarnir og heilsueflingu, aðstoð heima og stuðningsúrræði eins og dagþjálfun og tímabundnar hvíldarinnlagnir. Við verðum að ná hagræðingu gegnum samþættingu og samvinnu í skipulagi og framkvæmd þjónustu við eldra fólk. Forsenda árangurs í frekari hagræðingu áframhaldandi hagnýting og áhersla á velferðartækni í allri þróun þjónustunnar sem þarf að veita sér næst einstaklingnum. Það líka mikilvægt að starfsfólk heimaþjónustu fái fræðslu einkenni heilabilunar og samskipti við fólk með heilabilunar sjúkdóma sem gæti bæði flýtt greiningu og bætt þjónustuna. Innan ÖA fer gríðarlega mikið og gott þróunarstarf fram og eiga starfsmenn heiðurskilin fyrir elju, framsýni og ekki síður útsjónasemi þegar kemur að því að sækja fjármagn til mikilvægra þróunarverkefna. Á sviði umbóta og skipulags voru efst á baugi verkefnan innan dagþjálfunar en sameinuð dagþjálfun hóf starfsemi í Hlíð í byrjun árs 2016 og því verið helgað mótun starfseminnar á nýjum stað, þar sem leitast var við að festa í sessi og þróa nýtt vinnulag. Sem dæmi þá áherslubreytingu þróun starfseminnar úr þjónustu í þjálfun. Önnur verkefni á sviði skipulags og umbóta voru aukin upplýsingamiðlun með útgáfu hrafnsins, fréttabréfs ÖA, endurmat á umsóknarblaði og upplýsingum sem aflað við ákvörðun úthlutun rýma í dagþjálfun og stöðug þróun og endurútgáfu á leiðbeiningum og fyrirmælum í gæðahandbók ÖA. Áhersla á þróunarverkefni á sviði velferðar og tækni hefur haldið áfram. Lagt var í nýtt samstarfsverkefni með lyfjaveri Alfa, rafræna lyfjaumsýslu sem nú keyrð á öllum heimilum ÖA. Alfa-verkefnið áætlað til næstu 2 ára og einstök verkefni á sviði rafrænnar skráningar eftirritunarskyld lyf, rafræn lyfjakort og forprófanir og innleiðing þessara verkþátta. Í þessum verkefnum hefur ÖA verið leiðandi samstarfsaðili og núna fleiri og fleiri hjúkrunarheimili og sjúkrahús að taka í notkun þennan búnað. Áfram var unnið með innkaupakerfi Timjan varðandi samantekt og miðlun upplýsinga á kerfinu. Þá var einnig lokið við forprófanir með pantanir, rekstrar og hjúkrunarvöru í gegnum kerfið, en miðað var við að allar pantanir gerðar í kerfinu frá ársbyrjun 2017. Mikil vinna hefur farið í að þróa og endurbæta rafræn samskipti og uppgjör í gegnum gagnagátt Sjúkratrygginga Íslands eftir að Sjúkratryggingar tóku við hlutverki Tryggingastofnunar ríkisins. Augljóst hagræði af slíkum rafrænum samskiptum en allt árið hefur einkennst af miklum seinkunum og villum og leiðréttingum í hugbúnaðinum sem orsakaði meðal annars að greiðslur og lokauppgjör drógust of. ÖA ásamt 2 öðrum heimilum hefur verið samstarfsaðili Sjúkratrygginga vegna þessarar þróunar. Gerður var samstarfssamningur við Oddfellóregluna á Akureyri breytingar 2 raðhúsaíbúða í sjúkraíbúðir eða sjúkrahótel.
Vinna við endurbætur íbúðanna hófst í byrjun september og gera áætlanir ráð fyrir að þær verði teknar í notkun í næsta mánuði. Og þriðjudag, sagði Halldóra. Connect, sem norrænt verkefni á sviði velferðartækni, lýkur á þessu ári með útgáfu handbókar og málþings sem verður á Akureyri 27. maí næstkomandi. Þar markhópurinn sveitarstjórnarmenn og stjórnendur sveitarfélaga, enda hafa úttektir unnar á hinu Norðurlöndunum sýnt fram á að notkun velferðartækni skila sér í fjárhagslegum ávinningi, minna álagi á velferðarþjónustuna og auknum lífsgæðum íbúa eða notenda. Á síðasta ári voru unnin nemendaverkefni alfakerfið og Timjan-kerfið, auk úttektar á áhrifum útivistar og ylgarða og lífsgæði íbúa og hjúkrunarheimilum. Einnig var unnið að samstarfsverkefnum og rannsóknarverkefnum með háskólastiginu, hvoru tveggja nemendaverkefnum og sjálfstæðum rannsóknarverkefnum. ÖA fékk á árinu 3 milljóna króna styrk úr framkvæmdasjóði aldrara til að þróa og framkvæma ný þjónustuúrræði á sviði samfélagshjúkrunar, tímabundinna dvala og dagþjálfunar. Það verkefni nú í fullum gangi og eru vísbendingar að svo aðferð og framkvæmd muni gefa tóninn fyrir breyttar áherslur í þjónustu við eldra fólk. Þá fékk ÖA 250.000 króna styrk og samfélagssjóði Landsbanka Íslands til að þýða og gefa út efni heilabilun. ÖA hefur verið í miklu samstarfi við Alzheimer-samtökin. Ávöxtur af því samstarfi hefur nýverið komið fram með málþingum sem haldin eru víða land, en eitt þeirra var hér á Akureyri 7. apríl síðastliðinn. Aldursvænar borgir og bæir og Alzheimer-vænt samfélag í dag leiðandi stef í stefnumótun og framkvæmd velferðarþjónustu í norrænu samhengi og víðar í heiminum. Það ljóst að fræðsla, ráðgjöf og stuðningur við fjölskyldur þeirra sem glíma við Alzheimer vaxandi verkefni sem velferðarþjónusta Akureyrarbæjar þarf að styðja og sinna enn frekar. Ég hef stiklað á stóru í málum varða velferðaráð, en yfirferðin engan veginn tæmandi í þessum stóra málaflokki. Verkefnin eru mörg, þjónustuþegarnir hafa mismunandi þarfir og starfsmannahópurinn fjölbreyttur með ólíkan faglegan bakgrunn. Okkur finnst við starfa á góðum grunni Akureyrarmódelsins og viljum efla samstarf, samtal og samþættingu innan velferðarþjónustunar. Við viljum leggja áherslu á að veita þjónustuna nær íbúum og þó svo okkur finnist margt ganga vel, eru verkefnin ærin og nægt svigrúm til betrumbóta. Sem fyrr segir velferðarstefnan ekki fullunnin, en í henni leggjum við meðal annars áherslu á faglega og góða þjónustu. Við leggjum áherslu á samþættingu í þjónustu og þjónustukerfum sem við ætlum að koma á með skipulögðu samstarfi og teymisvinnu. Áframhaldandi velferðartækni sem felst í aukinni nýtingu hjálpartækja, fræðslu og tæknilegum úrræðum sem styðja við sjálfstætt líf og vinna gegn einmanaleika og lokum aukna upplýsingagjöf og fræðslu með nútímalegum aðferðum. Að síðustu langar mig að segja að það okkar hlutverk að veita velferðarþjónustu í samræmi við þau lög og reglugerðir sem hana gilda. Við getum ekkert leyft okkur að dvelja í tilvistarkreppu varðandi það til dæmis hvort að við ætlum að sinna öldrunarþjónustu eða ekki. Ég trúi því að þessi þjónusta eigi hvergi betur heima en hjá sveitarfélaginu. Það mikilvægt að við höldum áfram að skapa hér samfélag sem veitir úrvalsvelferðarþjónustu. Ég held að aðrir séu ekki betur til þess fallnir en við. Jöfnuður í samfélaginu mikilvægur og við þurfum að tryggja tækifæri allra til húsnæðis, til framfærslu, heilbrigðis og félagsþjónustu óháð efnahag. Það hins vegar krefjandi, svo ekki sé fastar á orði kveðið, að halda út í lögbundinni þjónustu þegar fjárframlög halda ekki í við hækkun launakostnaðar og á því verður að finnast lausn. Við verðum að sækja þá peninga sem þarf til að hægt sé að veita lögbundna þjónustu. Ég með lítið app í símanum mínum sem að sækir fyrir mig alls konar hugleiðslur. Og í morgun þá fjallaði hugleiðslan það að róa og slá á kvíða. Og á hverjum degi að aflokinni hugleiðslu þá óskar síminn mér til hamingju með að hafa lokið hugleiðslunni og segist hlakka til að sjá mig aftur á morgun. Að allra síðustu þá birtir síminn lífsspeki einhvers snillings og lífsspeki dagsins í dag komin frá Papaichi.
ég þekki ekki neitt. En mér fannst hún ágætt þegar ég las hana og ég ákvað að koma með hana hingað. Ef þú hagar þér eins og lamb á leið til slátrunar, þá þýðir ekkert að kenna fjárhirðinum það. Ljónum verður ekki smalað. Vaknaðu og öskraðu eins og ljón. Takk fyrir. Erla Björg Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu, formaður velferðarráðs. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson hefur beðið um orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, ég trúi að fleiri eftir að koma að biðja um orðið. Ég þakka formanni fyrir yfirferðina. Ég hef sagt áður og segi aftur, ég saknaði svolítið að stefnuræður snúist stefnur en ekki upptalningar á því sem verið er að gera og búið er að gera. Nema það kom nú reyndar hérna svolítið pólitísk lína í restina. Og ég ætla nú bara að spyrja meirihlutann að því hér og nú. Þá er ég bara búin að vera í einhverju þoku í bæjarstjórn undanfarin misseri. Er það stefna Akureyrarbæjar og vilji að halda öldrunarþjónustunni eins og hún er í dag? Okkur gengur ekkert að fá fjármagn. Hér kemur formaður upp og segir hún er samfélagið það, við erum að halda þessu, þið verður að halda hún á reynin á pinningana, okkur gengur ekki. Og ég segi það bara núna, að það er hættulegt að halda því fram að við séum ykkur heimsmeistari í því að veita þjónustu. Að við getum gert það betur en ykkur aðrir. Þetta var nefnilega það sem var svolítið að þvælast fyrir okkur varðandi heilsugæsluna. Leið við sleppum heilsugæslunni, hvað gerðist? Það opnaðist ykkur týndu peningaskápur og flæddu bara inn peningar í heilsugæslunni og fullt á læknum. Ég er bara mjög hissa á þessu ummælum að við höfum að gera þetta og mér finnst bara formanni hefði maður verið skoðun, það getur vel verið, en ég er svo hjartalega ósammála og ég spyr bara meira hlutur, er þetta það sem þið er að vinna? Þá bara krefst ég þess að þið segja okkur það og þá fyrir við bara að vinna okkur öðru. Mér langar að spyrja formanna að því samninga við nágrannasveitarfélögin og öldrunarþjónustu. Hvað eru nágrannasveitarfélögin að þiggja hjá okkur í öldrunarþjónustunni og hvernig er þeir samninga byggður upp? Er það bara eitthvað fast verð miðað við dvalarrými eða eru þeir líka að taka þátt í þeim aukakostnaði sem felst í því að sinna öldrunarþjónustunni? Eru þið með 1 eða 2 pláss eða eru þið kannski ekki með neitt pláss, kannski eru þið ekki með neitt? Mér langar að spyrja líka, ég hef heyrt spurningar líka varðandi Kristnes, eru við að taka yfir einhvers konar þjónustu þegar Kristnes lokar og eru við að bera eitthvað kostnað af því? Ég hef heyrt að því að þegar var loka út af Kristnesi, Kristnes fyrir sumarleyfi, þá séu ákveðnir einstaklingar færðir yfir til okkar. Er það rétt? Vonandi er það rangt. Og með athuganir KPMG. Hver er áætlaður kostnaður við þessar athuganir og úttektir? Hvað er að komin í og hver er hann að skila okkur? Og hver samþykkti þær fjárhæðir sem er verið að setja inn í athuganir KPMG? Var þetta úttektir á öldrunarþjónustunni? Er það bara, leggst það bara ofan á og hver er tilgangurinn með því? Ég veit að ríkið er ekki að fara að borga þann reikning. Annars er ég bara í góðu skapi og takk fyrir góða yfirferð. Það er gott að bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson er í góðu skapi. Orðið er laust. Það er enginn, hvað segir hljóðs? Ætli beðið að Sigríður Huld varaforseti að taka við stjórnfundur þess að gefa mér orðið.
Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla að byrja að þakka formanni Velferðarráðs, Erlu Björg, fyrir hennar yfirferð og hennar tölu yfir þetta. Bæjarfulltrúi Preben Jón spyr hvort að meiri hluti sé á þessari skoðun. Ég held að meiri hluti sé nú, ég er forseti bæjarstjórnar, ég er oddviti L-listans og er einn af þessum sem er í bæjarráði, þannig að kalla honum þar sko. Og varðandi í öldrunarheimilið, þá viljum við virkilega standa vel að þessu. Við viljum að þarna sé frábær þjónusta. En við höfum líka sagt það að það er óábyrgt að reka þetta bara áfram og dæla inn í þetta peninga nema ríki komi með eitthvað meira heldur en að koma með þetta. Og við höfum ekki útilokað eitt né neitt, allavega ekki ég prívat og persónulega, varðandi það. Annað en það að þetta þarf að finnast laust. Við höfum ekki viljað ana að neinu vegna þess að sko, það kom jú í ljós, það var bara þannig þegar að var talað við háttvirtan heilbrigðismálaráðherra sem var þá. Hann sagði bara að eins og staðan væri, þá væri ekki hægt að reka heilsugæslunni hérna á Akureyri í því formi sem hún væri þegar hún væri hjá okkur. Það væri bara einfaldlega ekki til peningar, en þegar þetta var sammennað inn í þessi stærri einingu, þá var þetta að fá meiri peninga. Kannski er þetta bara einhver svona leikur, ég veit það ekki, en ég hef heyrt að þjónustan hefur batnað til munar og það er vel. Varðandi öldrunarmálin, þá erum við að skoða þetta. Ég get ekki svara hér og nú nákvæmlega hver talan, hvað hún stendur í, en þetta er bæði komið fyrir bæjarráð minnir, þessi úttekt, og við viljum bara vanda okkur. Við vitum það alveg að við skilum þess ekkert bara með því að taka einhver ákvörðun í dag og segja, herru, nú er bara hætt. Það er bara ekki þannig. Það er meira að segja spurning lagalega hvort við getum það. Og það eru margar spurningar sem er búið að taka hérna í bæjarstjórn og í umræðinu hér. Þú veist, getum við þetta, hvað þýðir þetta? Mér finnst það rosalega óábyrgt og ég skal alveg viðurkenna það. Ég hef talað örugglega óábyrgt í þessu máli vegna þess að mér finnst alveg svakalega erfitt að ríki getur bara, þú veist, sett hendur fyrir eyrun eða hvernig sem það er og humma þetta bara fram að sér sko. Og ár eftir ár er þetta svona. Við erum núna bara í einhverju samningalótu við og ennþá og vonandi, þú veist, lendum við á fótónum í þessu máli, en ég vill áður en að þessi komið langt inn á þetta ár, það liggi fyrir hvað við ætlum að gera í þessu til framtíðar. En eins og staðan er í dag, þá liggur ekki fyrir neina yfirlýsing sem ég veit að þessu skuli ljúka 1. janúar 2019 eða eitthvað. Það er 3 ára samningur sem að, já, ég var gerður eða var allavega settur á borðið og þar inni eru lífeyrissjóðsskuldbinding og fleira sem að flyst yfir til ríkisins. Og við erum bara að vonast til þess að komast að ábyrgri og yfirvegaðri niðurstöðu í þessu máli. Og ég veit að, þú veist, það er upp á öldrunarheimilunum og á Akureyri, eins og í allri okkar þjónustu, mjög mikið af vönduðu fólki sem er að reyna að gera sitt besta. Svo er bara spurning hvað við megum og hvað við getum, sko. Vegna þess að við getum ekki, það er óábyrgt að við setjum með einhverjum rekstri fleiri 100 milljónir ef við eigum ekki að gera það. Og kannski er deilan alltaf það. En þetta er greinilega mjög áhugaverð ræða, það er allir, nei, herðu, ég þakka fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sín og biður forseta að taka við stjórn fundarins. Bæjarfulltrúi Sóli Björk hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil nú byrja á því að þakka
formann velferðarráðs fyrir bara nokkuð ítarlega greinagerð starfið og það alveg rétt sem bæjarfulltrúi Preben bendir á að ekki í dag frekar en aðra daga raunverulega farið í stefnu. En það er af því að það eru spurningar sem við getum spurt okkur sem hér verið að lýsa stöðunni en það sem að stefnu ræðan auðvitað á að kannski ætti að snúast eða væri skemmtilegt ef hún snerist væri og hvað finnst okkur það? Hvað finnst meirihlutanum að það séu svona margir á biðlista eftir félagslegu húsnæði eða þið skiljið hvað ég á við. En ég ætla ekki að nöldra meiri við þessu, ég ger það bara í næstu stefnuræðu væntanlega. Hvað varðar öldrunarheimili sem að ég held bara mest spennandi hlutin í þessu að því að þarna eru viðræðar ákveðnar hugmyndir og við erum búin að tala þessi öldrunarmál mjög lengi í bæjarráði og bæjarstjórn. En við höfum aldrei tekið í raun og veru þessa pólitísku umræðu sem hvað viljum við gera? Og ég bara ósammála því að segja eitthvað óábyrgt að taka þá umræðu. Að það segja eitthvað óábyrgt að segja, við, vegna þess að ef að ríkið ákveður að standardinn sem á þjónustunni sem að ríkið ætlar að greiða fyrir sé að einhverju ákveðnu stigi, skulum við segja, þá getum við alveg ákveðið að segja, nei, við ætlum að hafa betri þjónustu og borga mismunin. Og það pólitíska umræðan sem að ég búin að bíða spennt eftir og bara held ég loksins komin, þannig að ég þakka fyrir það. Ég jákvæð fyrir því að segja, við ætlum að þjónusta aldraða íbúa Akureyrar vel. Ég veit alveg af þessum samræðum og þessum má segja slag við ríkið, en ég sé ekki hvernig það að við myndum segja, við ætlum bara að hafa góða þjónustu hvernig það eyðileggur fyrir. Það ekki eins og við séum að reka öldrunarheimili Akureyrar þessi eini reksturinn sem að snýra að þessum samningaviðræðum. Þetta eru öll öldrunarheimili landsins. Þannig að þó við ákveðum að gera hlutina á einhvern hátt, þá held ég jafnvel að þá erum við líka að tala fyrir hönd held í okkar íbúa og það það sem að líka ég tek aðeins undir með formann velferðarráðs að þetta með að við séum betri til þess fallin en einhverjir aðrir að reka þjónustu, held ég nefnilega já að vissu leyti að við erum mjög nálægt fólkinu sem að þiggja þjónustuna og við erum pólitískt ábyrg. Og það það sem svo gott þegar hið opinbera að reka þjónustu, þá erum við pólitískt ábyrg fyrir þessari þjónustu ef henni væri útvistað, ef þetta væri eitthvað einkafyrirtæki, það bara þannig að stjórn og stjórnendur í einkafyrirtækinu, þeir taka í raunveru ekki eins pólitíska, þeir eru bara ekki aðgengilegir, það bara hægt að skamma okkur meira. Og þess vegna líka það gott að við sjáum nærþjónustuna, en þá það líka okkar að krefjast, einmitt að vera kannski ekki eins og lömb á leið til slátrunar, þar sem að ríki ömurlegt við okkur. Og ég meina, ég tek alveg undir það, mér finnst þetta bara skammarlegt. Og það að daggjöldin valla standi undir einhverju lágmarksþjónustu, þetta bara ömurlegt og skandall og bara helvítis ríkisstjórnin. En við getum samt ákveðið að standa með því sem okkur finnst að þetta á að vera betri þjónusta. Þó við höfum ekki völdin yfir því, þá höfum við samt sem stjórnvald og sem fulltrúar okkar íbúa, þá höfum við eitthvað slagkraft og við getum gert einhverja pressu. Þannig að mér ég hlakka til að heyra hvað öðrum finnst og sérstaklega auðvitað meirihlutanum og enn og aftur ég tel ekkert óábyrgt, en ég skil alveg auðvitað ekkert víst að meirihluti sé samstilltur í þessu máli, ég veit ekkert það. Og það þarf ekkert að vera meirihluti, það allt í lagi. Þið fallið ekkert þó þið séu ekki samstillt í þessu máli. En ég meina það samt fínt að hafa afstöðu. Og þannig ég held að það gott að taka þessa umræðu, en ekki að því að aðri málaflokkar í því sem fjallað var sé eitthvað óspennandi í sjálfu sér.
eins og ég segi, þetta er bara ágætis yfirferð, það er sko fleiri spurningum ósvarað en svarað eftir að hafa hlustað á þetta og ég ætla svo sem ekki að rekja þær, það væri einhvern veginn of langt mál en þarna kom hlutur sem mér finnst að við ættum bara að grípa núna og tala um. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóli Björk hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, vil þakka formanni velferðarráðs fyrir greinagóða og ágæta yfirferð yfir málaflokkinn. Ég var nú að viðurkenna sem varabæjarfulltrúi þá þekkti ég nú ekki allt sem var rætt í skýrslunni en mér langar samt aðeins að taka þráðinn upp áfram með fjölgun á eldri borgurum. Það er að segja, og þetta er nú kannski framhald af umræðum sem var hérna áðan um börnin á leikskólaaldri, að því að þetta er að snúast við að þessi klassíski aldurspíramidi er að verða líta minn út eins og píramidi heldur og meira jafn dreifðari. Þetta náttúrulega gerist á nokkuð löngu tímabili og er þegar hafið og þannig að þetta er eitthvað sem við erum ekki að fara að glíma við kannski með stórum hætti á þessu ári en þetta er samt hafið og þetta mun gerast á landsvísu og það er þannig að fólk leitar yfirleitt í þjónustu, velferðarþjónustu á þessu stærri stöðum þegar það þarf á hana að halda. Og við, Akureyri er einn af þessum stöðum sem er þokkalega stór og við getum búist við því að fleiri flytji til staðarins til þess að nálgast þessa þjónustu og þá eldra fólk. Og ég er eiginlega, spurningin er hvort að formaðurinn viti hvort að sé einhver svona stefnumótun bara þá er að tala á landsvísu með ríkinu og sveitarfélagunum og ef ekki hvort að það væri þá ekki spurning bara að koma slíkri vinnu í gang af því að þetta snýst svakalega mikið oft hjá okkur og eins og ríkinu bara næstu 4 árs áætlun og reyndar ríki komið með 5 ára áætlanir eins og voru frægar hérna fyrir einhverju að þetta er bara mjög stórt mál og við þurfum að taka tillit til þessara atriða bæði varðandi skipulag og í bænum varðandi hvar fólk upp á búsetukosti og slíkt. Og ég sá hérna í skýrslunni að það er reyndar rætt og sem er mjög jákvætt að það er rætt að fólk stemta því að hjálpa fólki að geta búið sem lengst í sínu eigin húsnæði og til þess þarf fólk stuðning og sérstaklega í talgum eins og var nefnt hérna, það var nefnt 80 ára að 85% þeirra sem eru 80 ára eldri geti búið heima með því að efla forvarnir og heilsueflingu og þetta er bara mjög áræðandi en þetta er eitthvað sem verður ekki gert í skyndi og ekki með því bara allt í einu að hlaupa og biðja fólk að koma í leikumi. Þetta er eitthvað sem gerist á lengri tíma. Síðan vil ég aðeins, á öðru staði rætt tölur og þá vera vitni í 65 ára aldur og ég veit ekki hvort þetta sé einhver tal, þessi 65 ára, hvort þetta sé skilgreining einhverstaðar úr einhverjum kerfinu. Mér finnst það reynda bara frekar ungt, þegar nú erum við frekar að stefna að fólk sé lengur á vinnumarkaði. Þetta veldur það allt á heilsu fólks, hvort það getur verið lengur á vinnumarkaði. Og að með fjölgun á fólki í þessum efri árgangum, þá óhvæmlega, og það gerist bara í Evrópu og hér, að þá mun fólk þurfa að vinna lengur og vilja margir vinna lengur. Og hafa ekki fengið. En þetta er atriði sem ég held að spurning að ég sé að það er verið að vinna stefnumótun þó að það hafi dregist að hvort það sé að nýta svona stefnumótun til langs tíma. Við erum of oft hér í bæjarfélaginu að koma stefnumótanir sem við gerum ekki nógu mikið með heldur.
Ég ætla ekki að dæma þessa stefnumótun en það hef ég ekki séð hana og veit ekki hvernig vinnan hefur farið fram. Varðandi þetta með hvort að öldrunarmálin eigi að vera hjá okkur eða annars staðar, þá tel ég að það er heppilegra að öldrunarþjónusta sé á hendi sveitarfélaganna, sé í nærþjónustunni, að nærþjónustan sé hjá okkur. Það er alveg burtséð því hvort að við sem að fá greitt fyrir hana, hvort að við eigum að fá meira greitt eða hvort að ríkið sé að fara illa með okkur. Þá tel ég það er heppilegra að þessi þjónusta sé hjá sveitarfélag. Það er þá bara verkefnið að reyna að jafna okkar hlut og sveitarfélagann í því dæmi. Og þegar svona stóri málaflokkar eru hjá sveitarfélagunum þá, og við sjáum kannski fram á að þetta verði á stóru sveitarfélagunum, mikið af þessari þjónustu verði hjá okkur og þetta á höfuðborgarsvæðinu, Reykjavík, Hafnarfirði og þessu Kópavogi, stærri stöðum, þá er alltaf spurningin hvernig er þessu samningum háttað við minni sveitarfélagin og samstarf við önnur sveitarfélag, þó þau vilji kannski ekki sameinast okkur. Erum við að föst í einhverju svona kerfi sem verður til þess að við erum að berjast þessar fáu krónur sem til skiptana, þannig að þessi stærri sveitarfélag líði fyrir það að vera að bjóða upp á góða þjónustu, fólk sé að koma til okkar. Það er kannski önnur umræða. Já, þetta sé svona það sem ég var allavega með. Takk fyrir. Sigurjón Jóhannesson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Guðmundur Baldur Guðmundsson, bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil líkt og aðrir byrja á því að þakka Erlu Björg fyrir hennar, formanni velferðarráðs, fyrir hennar yfirferð. Það er nú svo að hér greinargerð að ræða, rétt kannski hjá Sólu að hún talaði hér að þetta var ekki stefnuræða sem slík. Það náttúrulega, jú, að vissuleyti þessi stefnuræða en mestuleyti greinargerð. En hins vegar hefur það nú verið svoleiðis og bæjarfulltrúi Sólu kom inn á það að það var ekki frekar en venja, eða minnst eitthvað að það var eins og fyrir daginn að þetta væri bara greinargerð en ekki stefnuræður. En ég minnist þess nú að fulltrúar minnihluta hafa nú upp á síðkasti verið að þakka formönnum fyrir að vera með svo frekar stefnuræður heldur bara yfirferð á því sem liðið væri, þannig að þetta er svona aðeins pínu svona kannski ekki samkvæmt sjálfur sér í því en það er nú alveg. Það er náttúrulega þannig að öldrunarmáli taka drjúga hlut af okkar umræðu og það að formaður velferðarráðs lýsi því yfir sinni skoðun persónulegri að málefnin eigi heima hjá sveitarfélaginu. Það er skoðun mín í dag og það var kannski ekki skoðun mín í gær og það verður kannski ekki skoðun mín á morgun. Við erum bara í pínlítið dilemmu með þetta. Þetta er í rauninni mjög stórt verkefni. Við erum með samning til ársins 2018 eða ársloka 2018. Við þurfum að taka fyrir á þeim tíma ákvörðun það hvað við viljum gera. Það er ljóst að þetta er rekið með töluverðum undirbalans og það helgast til að því að mun koma fram í greinargerð sem að KPMG er að vinna ásamt starfsmönnum öldrunarheimilanna og starfsmönnum fjársýslusviðs hér hjá okkur. Þetta er ekki bara að vinna KPMG en bæjarstjóri væntanlega liggur nú á upplýsingum hversu kostnaðurinn er komin en hins vegar var nú gert ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun hjá okkur. En það er verið að vinna þessa úttekt og hún er náttúrulega svona kannski styður svolítið við þá úttekt sem að við létum KPMG gera á síðasta ári það að vandamál öldrunarheimilanna liggja fyrst og fremst í því að laun hafa hækkað verulega umfram daggjöld. Og það er þegar launin eru náttúrulega stærsti kostnaðarliðurinn og daggjöld hafa kannski frá árinu 2011 hækkað 40%, innan við 40%, á sama tíma og laun hafa hækkað 70%, þá sér hver heilvita maður að þetta gengur ekki upp með þessum hætti. Og þess vegna þurfum við að knýja á leiðréttingu daggjalda ef að við viljum halda þessu áfram hjá okkur. En svo kemur líka því sem að Sólveig kom inn á, pólitíska spurningi hvað við viljum gera og hvernig þjónustu við viljum veita, hvort við viljum veita hana. Og mér segir svo hugur að þetta gæti bara orðið eitt af stóru kosningamálunum 2018. Þess að þetta er stórt mál fyrir okkur, þess að það er ákvörðun að taka, þetta hlýtur að koma fram hjá okkur, þess að við þurfum að taka ákvörðun fyrir árslok 2018, hvað menn vilja gera.
Og það hlýtur að vera eitthvað sem að menn þurfa þá bara að velta fyrir sér. Er sveitarfélagið tilbúið að leggja með þessu meira heldur en við eigum að gera? Eða viljum við bara losna við þetta og láta annað gera fyrir okkur? Það er sorglegt sem bæjarfulltrúi Preben kom inn á, það er sorglegt að þegar að ríkið, eins og gerðist með heilsugæsluna, þegar að ríkið tók yfir reksturinn og við vorum búin að vera að vandræðast með þetta í nokkuð mörg ár, að þá allt í hrundu peningar út úr peningarskrápnum sem þau fundu. Það er mjög dapurt ef slíkt þarf til þess í rauninni að við fáum fjármagn til að reka þetta. En það er líka annað sem að við náttúrulega verður að segjast að starfsemi öldrunarheimila er til mikilla fyrirmynda og við erum að reka mjög öflugt og gott starf þar. Það hefur að vísu og það má alveg bara, það er alveg hægt að rekja það að mestu leyti starfar þetta misvægi milli daggjald og launa. Vissulega hefur það hefur fjölgað eitthvað í starfsmannahópnum, við hefum séð það í skýrslum sem hafa komið frá KPMG, kom hann 2016, en þetta er misvægi launa og daggjalda. Og við þá þurfum að annaðhvort að bregðast við því, og hvað gerum við þá? Jú, við getum lækkað launakostnað, og hvernig gerum við það? Jú, með því að draga úr þjónustu, eða við getum reynt að fá leiðréttingar sem verður kannski erfitt að fá leiðréttingar á daggjaldi frá ríkinu, eða bara sætt okkur við ætlum að borga með þessu. Þetta eru valid spurningar sem við verðum að velta upp. Og ég reiknaði með og ég held að sé stemt að því að þessi svona nánari greinagerning og það sem að KPMG og starfsmenn okkar bæjarins eru að vinna núna, það er að finna á samanburð milli sambærilegra stofnana. Hvað eru við að gera og hvað eru aðrir að gera? Er þetta til eitthvað sem heitir epli og epli? Er þetta til epli og appelsínu eða er þetta bara epli og sítróna? Þetta er svo erfitt í rauninni að henda reiður á þetta og það er kannski það sem ég held að sé eitthvað sem við erum að horfast í augu við og þá bara standa frammi fyrir þeirri spurningu hvaða þjónustu við viljum veita þessum eldri borgurum okkar sem eru komnir inn á hjúkrunarheimili. Þetta er þjónusta ríkisins, við höfum margoft sagt það og við erum pirruð á því hversu mikið við erum að leggja með þessu og við teljum að ríkið að greiða þetta. Við fengum viðbót árinu 2016, ég óttast við miður og miðað við fjármála áætlun ríkisstjórnar þá er ekkert sýnt að það sé að bæta í daggjöld. Þannig að það er 5 ára áætlun, þannig ég sé ekki að það sé að koma neinn peningar inn í þetta. Þannig að kannski verður þetta stóra kosningamáli hjá okkur árið 2018, hvað við ætlum að gera í þessu efnum og hvernig við viljum standa að þessu eftir árið 1. janúar 2019. En við megum heldur ekki gleyma því að velferðarmálin eru meira heldur en bara öldrunarheimili þó að þau takist stærstan tíma í okkar vinnu vegna þess að þetta eru stórar upphæðir. En það er mikið annað þarna sem við höfum verið að gera og þá kem ég aftur að því að það var á sínum tíma horft til Akureyrar, sérstaklega vegna þess að við yfirtökum málefni fatlaðs fólks á undan öðrum. Það var horft til okkar hvernig við varum að gera þetta og við vorum að veita mjög framúrskarandi þjónustu og erum að gera það enn í dag. En þá komum við líka að því sem ég held að við eigum að gera og það er næsta skref þegar við erum kannski búin að kasta eða búin að fá, ekki kasta, við erum búin að fá upplýsingar okkar öldrunarheimili, þá vil ég, og ég lagði áherslu á það og með þess að ræddi það hér, held ég við fjárhagsáætlun síðasta árs að það væri mikilvægt að við myndum taka upp og rýna málefni fatlaðs fólks og samskipti við ríkið þar erum við alveg að fá allt sem að okkur ber þar líka. Það er eitthvað sem við höfum svo sem og ég tel að við séum að gera það en það er kannski að rýna það líka og passa það að það lendi ekki þarna á milli. Þetta eru stóri fjármunir sem koma frá ríkinu í gegnum jöfnunarsjóð til greiðslu á þessum kostnaði okkar og það er mikilvægt að við séum alltaf vakandi fyrir því að við séum að fá rétta fjárhæðir. Ég treysti bara ekkert vísu, ég treysti vel okkar góða starfsfólki að vera vakandi og sofandi yfir þessu en það er ekkert að því að láta skoða það og velta fyrir sér erum við alveg pottþétt að fá það sem okkur ber frá ríkinu varðandi rekstur annarra velferðarþjónustu heldur en öldrunarmála. Annað sem að menn hafa líka sem hefur komið fram og það hefur komið fram hér í fjölmiðlum varðandi húsnæðisáætlanir sem við létum gera þá ætluðum við að fara að byggja fullt af húsnæði í félagslega kerfinu.
Það er kannski ekki alveg það sem að menn voru ekki með þetta fjárhagsáætlun en hins vegar var það, við vorum að gera húsnæðisáætlun til þess í raun að vinna undir stofnstyrkja áætlun vegna almennar leiguíbúða. Við erum búin að funda með bæjarstjórn eða bæjarráð hefur fundað með núna aðilum varðandi þetta og bæði Búfesta og ASÍ varðandi sko almennar leiguíbúðir og það er eitthvað sem að mér finnst að við þurfum að skoða alvarlega hérna og það er hluti af þessu pakka okkar líka. Það er að koma þeim málum áfram og gera tekjulágum Akureyringum og þessum íbúum okkar tækifæri á að komast inn í almenna leiguíbúðir á viðráðanlegu verði. Það er eitt af stóru málunum og það gæti hugsanlega nýst okkur að hluti af þessum íbúðum gæti hugsanlega farið inn í félagslega íbúðakerfið. Þannig að ég held að við séum hérna og við erum að vinna í þessum þó að það hafi ekki komið fram í máli formanns velferðarráðs, þá erum við búin að vera að ræða þetta í bæjarráði við þessa aðila og ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum að stefna að við þurfum að í raun og þetta spila svolítið saman. En ég held aftur á móti að við verðum áfram, ég held að við verðum áfram út þetta kjörtímabil að ræða öldrunarmálin. Það er engin skyndilausn á því, það er engin að koma með peninga á himnum ofan. Við erum með samning til ársins 2018, menn eru að reyna að reka þetta eins hagkvæmt eins og þau geta á meðan við tökum ekki ákvarðan einhvern stórfelldan niðurskurð og meðan við ætlum ekki að ráðast á það þjónustustig sem við erum með þarna upp frá, þá er kannski máli bara akkúrat eins og það er í dag, að við stöndum frammi fyrir þetta kostar okkur peninga, en þegar það kemur á pólitísku ákvarðanum hvað menn vilja taka og gera, þá verða þær annarkvort sársaukamiklar eða að verða alltaf sársaukamiklar fyrir hvert sem er, hvort sem við skerum niður eða hvort við þurfum að þá að borga þetta sjálf. Þetta snýst bara það að mínu mati. Ég hef ekki trú á því að við séum því miður. Ég bara að fara að trúa því að ríkið er ekkert að fara að gefa okkur peninga í þessu máli. Það er bara fjármálaáætlun gerir ekkert ráð fyrir því, en við munum samt auðvitað, og þetta er kannski verst að þetta tekið upp, auðvitað munum við ekkert gefast upp í þeirri baráttu, alveg sem kom fram í formanni velferðarráðs. Við höldum áfram að berja á ríkinu. Ég bendi bæjarfulltrúum á að þetta er í beinni útsendingu líka. Nei. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi, nei, það er Eiríkur Björgvinsson, bæjarstjóri fyrirgefið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fyrst að þakka fyrir umræðuna sem hér hefur farið fram varðandi þessi mál. Eins og gefur að skilja að hérna á bæjarfulltrúa þekkja vel, að þá er það alveg gríðarlega viðfumur málaflokkur og það er erfitt að taka umræðan hvort sem það er stöðuskýrsla eða stefnuræða á einum svona bæjarstjórnarfundi og ég held að menn ætti að velta því fyrir sér að taka þetta á tveimur fundum til þess að fá svona geta dreift umræðan aðeins meira því að þetta kannski fer að snúast eitt málaflokk af þremur eða jafnvel fleirum sem er undir velferðarráði. Þannig að umræðan eða samsetningin eða framsetningin á málinu, hún getur orðið svolítið svona yfirgrip en ekki það að menn fari mjög djúpt ofan í hana, því miður. Ég ætla að koma aðeins betur að því aðeins og eftir varðandi mitt umræðan stefnuræður eða stöðuskýrslur. Varðandi fyrirspurn bæjarfulltrúa Prebens vinnuna á úttektinni á öldrunarþjónustunni, að eins og við þekkjum úr umræðinni frá síðastliðnu ári að þá hefur ýmislegt verið gert í þeirri vinnu og við höfum verið í samskiptum við fjölda aðila. Við tökum sem dæmi, við höfum verið í samskiptum við önnur sveitarfélög sem hafa verið svipari stöðu og við og höfum það haldið svolítið í hendunar á Garðabæ, allavega fram að þeim degi þegar þeir í rauninni komu öldrunarþjónustunni til einkaaðila eða til reksturs á sjálfstætt starfandi fyrirtæki í öldrunarþjónustu. Og nú síðustu daga höfum við verið síðustu dagar og vikur höfum við verið í þéttu samstarfi við Akranesbæ vegna meðal annars lífeyrisskuldbindinga sem tengjast uppgjöri á öldrunarþjónustunni og það er að mörg að taka eða í mörg horn að líta þegar við erum að tala um þessa öldrunarþjónustu og einmitt samskipti við ríkisvaldið því að það er eins gott að hafa hlutina fyrir framan sig og þó maður sé búin að vera í þessum málum núna í nokkur ár, ég ætla ekki að fara að tellja upp hvað ég er búin að vera lengi bæjarstjóri og margir á undan mér í þessari baráttu öldrunarþjónustuna og fjárveitinga til öldrunarþjónustuna, þá er alltaf eins og við séum að hjakka í sama farinu og þetta fer að verða ansi þreytt.
og við erum alltaf að afla gagna og það er mjög mikilvægt að hafa góð gögn þegar við erum að taka þessar rökræðu við ríkisvaldið til þess að geta lagt fyrir þau hvað þau skulda okkur eða hvað við erum að fara fram á til þess að fá sanngjarnar greiðslur. Og það sem má segja að það sé endalaust hægt að safna gögnum, endalaust hægt að safna upplýsingum. Og þess vegna fengum við, við tókum umræðan það í lok síðastliðins árs að fá KPMG aftur til þess að vinna í rauninni framhaldsvinnu við þá skýrslu sem þeir unnu. Nú er búin að vera að leita hérna á netinu, ég bara fann ekki skýrsluna sem var vunnu fyrir okkur fyrir 2-3 árum síðan, hún eldri, sem KPMG vann fyrir okkur og við óskum eftir þið færu dýpra inn í skýrsluna og innu betri upplýsingar handa okkur til þess að vinna áfram í þessum baráttu við ríkisvaldið. Þannig að það var gerðu við þá framhaldssamningur sem byggir á grunni fyrir samnings og sá samningur var undirritaður 12. desember síðastliðinn og hann í alveg í samræmi við fjárhagsáætlun þessa árs og umræðu sem hefur verið. Fulltrúar frá KPMG og reynda frá öldrunarheimilunum hafa komið inn á fundi bæjarráðs meðal annars 23. febrúar síðastliðinn og reynda síðar til þess að ræða einmitt úttektin eða vinnuna sem þau eru að vinna varandi þessu úttekt. Og samkvæmt samningum að þá vinnan að fara fram 15. desember til 15. maí á þessu ári, þannig að ég búin að vera núna síðastliðna dag í sambandi við fulltrúa KPMG það hvort að þessi skil gangi ekki örugglega eftir. Það sem hefur strandað á, svo ég upplýsi það hér á þessum fundi, svo ég fara aðeins úr samningnum og vaðið pínlutur einu í annað, það sem hefur strandað á varandi skil á þessum gögnum það að við höfum svo gjarnan vilja fá samanburð á milli hjúkrunarheimila á landinu til þess einmitt að vita nákvæmlega hvaða sem að aðrir geta gert öðruvísi heldur við, ég ekki að segja til að betur heldur við, heldur bara þá öðruvísi og hvernig það þá gert og fyrir þá minna fjármagn. En það liggur nú bara ekkert svo opaslega, það liggur ekkert á yfirborðinu þessar upplýsingar. Það bara mjög erfitt þó allir tali fyrir því að vilja veita upplýsingar og allir vilja vera í samráði, við erum eins í félagi sem myndi samtök fyrirtæki velferðarþjónustu, allir að vinna saman, þá sita samt með upplýsingarnar og vilja ekki láta þær hendi. Og við erum að berjast fyrir að fá þessar upplýsingar. Við erum búin að senda fullt starfsfólk okkar nokkra ferðir suður til Reykjavíkur til þess að eiga fundi með þessum aðilum til þess að kalla fram þessar upplýsingar, til þess einmitt að geta lagt á borðið bara fyrir ráðherra eða fyrir stjórnvöld og sagt svona lítur þetta út, þetta munurinn okkur og hinn. Og það hefur tafið þessa vinnu en stefna því að klára þessa vinnu núna í maí og við verðum bara að sjá hversu langt við komumst með hana. Starfsfólkið okkar á öldrunarheimilunum, allavega aðalega stjórnendur, hafa lagt gríðarlega mikla vinnu í því að afla þessar upplýsingar fyrir okkur og síðan verðum við að sjá hvernig skýrslan þá lítur út endanlega svo við getum einmitt haldið þessari vinnu áfram að reyna að knýja fram þessa fjármuni. Við höfum alltaf talið okkur vera með mjög góð gögn í höndunum, geta lagt fyrir stjórnvöld og þá skiptir engu máli rauninni hvaða ráðherra hefur verið í eða hvaða stjórnmálaflokkur hefur verið inn í ráðuneytinu, ég ætla ekki að fara út í pólitík í þessu máli, heldur bara þetta skilningsleysi ríkisins á því að það þarf fjárveitingar til þess að veita öldruðum almennilega þjónustu og góða þjónustu. Við teljum okkur vera að veita góða þjónustu, við erum að leggja auka fjármagn sveitarfélagi til þess að veita góða þjónustu, við getum örugglega gert það betur, en við erum þó allavega að leggja, hvað ekki 400 milljónir eða hvað sem við erum að leggja til viðbótar því sem að ríkið leggur til fyrir utan alltaf það sem að einstaklingarnir leggja sjálfur til þess að fá góða þjónustu. Nú þannig að það er staðan, varðandi kostnaðinn, þannig bara samkvæmt samningnum innan ákveðins ramma, ég held að það sé ekki trúnaðarmál, þetta bara að tala um 100-120 vinnustundir á ákveðnu tímagjaldi og það er innan fjárhagsáætlunar og ég hef ekki fengið boð það að menn hafi farið eitthvað út fyrir þann ramma, þannig að ég treysti því að við séum að halda okkur innan fjárhagsáætlunar varðandi verkefnið. Og ég held að sé einmitt allt, og einhver bæjarfulltrúi orðaði það einhvern tímann þegar við vorum í þessari umræðu í kringum fjárhagsáætlun, það er allt til þess að vinna að reyna að ná í þessa peninga. Við þurfum að kosta til fjármunum til þess að ná þessum peningum. En ég skal viðurkenna það, ég er ekkert óbærslega bjartsýn þegar maður gengur endalaust á veggi. En ég hef bara einhvern veginn trú á mannlífinu, trú á fólki. Ég átti ágætis samskipti við fyrirverandi heilbrigðisráðherra og eins fyrirverandi félagsmálaráðherra líka þessi mál. Ég hef ekki náð að eiga samskipti við núverandi heilbrigðisráðherra þetta, ég hef aðeins rætt þetta við núverandi félagsmálaráðherra. Menn hafa sýnt þessu vilja, ég
Sá það í gögnum sem ég var að fá í dag að heilbrigðisráðherra verður hér fyrir norðan núna á aðalfundi sjúkrahússins fljótlega. Ég bara mæli með því að við munum bara fá fund með honum þá þegar hann kemur til þess að ekki síst að setja hann inn í mál. Ég reikna með að við þurfum að setja hann inn í þetta. En kosturinn við það að núverandi heilbrigðisráðherra skuli vera fyrrverandi borgarfulltrúi ætti að nýtast okkur vegna þess að Reykjavíkurborg er í nákvæmlega sömu stöðu og við í þessu máli. Þannig ég treysti því að það verði hann allavega skilji hlutverki. Ég veit ekki hvað hann tekst að koma verkefninu áfram, það er svo bara alltaf mál. Því að við þurfum að ná peningum úr fjármálaráðuneytinu líka. En þetta er staðan á vinnunni, þetta er staðan á þessari verkefni og auðvitað, svo ég ítreki þannig aftur, að því að hér eru líka sviðsstjórar annarra sviða heldur en bara öldrunarmála í salnum, að þá leiðist umræðan oft út í það að taka fyrir svona eitt málaflokk. Þetta er heit kartafla í augnablikinu, en það er ekki það með sagt að hinni málaflokkarnir sé ekki mikilvægir líka. Að lokum frá mér aðeins varðandi umræðan stefnuræðu eða greinagerð. Ég held að það sé kominn tími til. Þetta var sett upp á sínum tíma, á síðasta kjörtímabili var þetta sett upp vegna þess að menn hafa voru að þróa sig áfram með það hvernig við sem stjórnvald eða sem Akureyrarbær ætluðum að nýta okkur bæjarstjórnarfundi til þess að kalla fram umræðu málaflokka. Og þá kom þessi hugmynd það að formenn nefnda kemur upp, skiluðu ákveðinni stöðuskýrslu og menn gætu tekið umræður stefnur. Svo fórum við að kalla eftir því að þessar svokölluðu stöðuskýrslur það væru meira heldur en bara hvað erum við að gera í dag og hvað erum við búin að vera að gera. En það skiptir mjög miklu máli hvenar í kjörtímabilinu maður að taka þessu umræðu. Og ég þekki bara ein reynslu og þið eru farin að átta ykkur á því líka þegar þú búin að sitja hérna það lengi að verða heilt kjörtímabil. Umræðan verður alltaf önnur á seinni hluta kjörtímabils heldur en í upphafi kjörtímabils. Þá eru menn ekkert endilega að ræða eitthvað stefnu heldur einmitt að tala það sem þeir eru búin að gera og gera upp. Þannig ég held að við ættum að taka umræðu það bara saman, ekkert endilega á bæjarstjórnarfundi, hvernig við viljum sjá einmitt þessa umræðu málaflokkana okkar. Hvort sem við köllum það stefnuræðu eða greinagerð eða hvað við köllum hana. Þannig að við fáum bara sem mest út úr því að það snýst umræðan hérna. Ekki það hvort að formar hafi skilað af sér lélegrar og góðri skýrslu, heldur það hvernig við nýtum fyrir ekki að ég sletti þetta plattform sem við höfum hér en bæjarstjórnarfund með íbúunum, með öllum bæjarfulltrúunum til þess að ræða málaflokkan vegna þess að þið náttúrulega eigi bara fulltrúi nefndum en hér geta bæjarfulltrúarnir tjáð sig málefni viðkomandi málaflokka. Og þá ég hnykki á því eins og ég sagði áðan að kannski geta málaflokkarnir voru svo stórir að við sitjum hér langt fram til miðnætti svo við ætlum að tala það alla alveg í botn, þannig að við getum líka þetta skipti niður á fundi. Ég varð að fá að koma þessu að og reyndi að gera það með þeim hætti að ég væri ekki blanda mér í einhverja pólitík. Takk hérlega. Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Preben Jón Pétursson, bæjarfulltrúi. Forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla bara að nýta mér að ég kom upp 3 sinni. Nei, það er alls ekki það. Mér var svo mikið í áðan að þegar hún hvatti mig til að öskra, ég öskraði bara. Og var nú ekkert flóknara en það. Nú því ég með allt öðru þessu app í símanum mínum. Mágur minn komst í síman minn og setti eitthvað app í símanum minn sem hvetur mig til að hreyfingar. Læt bípar allt á mig, ég er ekki búin að taka eitthvað ákveðmörg skref og ég kann ekki slökkva á þessu. Þetta er bípandi tíma og ótíma. Þannig að ég þarf að vilja fá appið þitt, ég held ég þurfi á þessu appið að halda. Þannig að mitt er ekkert sérstakt. Nú, ég hef náttúrulega steinglimt að þakka öllum sem að vinna í þessu málaflokki fyrir frábæra vinnu og þetta og að sjálfsögðu öllum öldrum því að verið ráðast þarna á formannin vegna skoðana og umræðana hjá okkur inni. Þá veit ég alveg að það unnið þetta frábært starf og oft og tíðum ekki vinna en sérstaklega góðar aðstæður. Málin eru erfið, bæði gagnvart pólitík og gagnvart skjólstæðingum og held ég oftar en ekki þá finnst mörgum sem vinna þessum málaflokki við að þau vera bara einu í liði. Ég held að sé alveg klárt.
En varðandi það sem ég kom inn á áðan og Guðmundur Baldvin talaði kosningamál og annað, þá er þetta alveg skýrt í mínum huga. Ef það krani sem ég hef enga stjórn á og lekur út úr honum, nei takk. Ég er bara ekki til í þetta. Ég er bara ekki til í þetta. Og ég þarf ekki að fara neitt rólega eða vallega í þá umræðu. Ég er bara ekki til í þetta. Ef við fáum þetta ekki lagað, þá hefur við á að skila þessu. Það er þannig að það hefur verið, og mér hefur bara alltaf liðið þannig, sérstaklega eftir ég kem inn í og fyrir að skipta mér á sveitarstjórnarmálum, að það verið að draga vígtennurnar og draga úr getu sveitarfélaga með kerfisbundum hætti. Það er bara einfaldlega verið að gelda þau til að sinna þeirri þjónustu sem þau ættu hugsanlega að vera að sinna. Það sem við hafa, það er að sinna, búa til samfélag sem við viljum búa í. Ríkið stendur ekki við sína samninga og þeir stjórna svolítið fjármagninu, það lekur út og við getum ekki gert sjálf það sem við viljum gera. Ég mynd gjarnan vilja og er alls ekki að segja ég vilja skera niður ykkur þjónustunum við aldraða eða við öldrunum þjónustuna. Ég er bara að fá ákveða sjálfur sem sveitarstjórnarmaður í hvað peningarnir fara. Þá getum við tekið umræðan hér. Viljum við ungbarnaleikskóla eða viljum við bæta við 450 milljónum inn í öldrunarþjónustuna? Þetta er umræðan sem við eigum að taka. Þarna tekur ríkið þetta fyrir okkur. Ég er ekki til í það. Bara nei takk, og ég get bara sagt á strax að þetta verður mitt helstu kosningamál ef ég fyrir framboð. Ég er ekki til í þetta. En ég styð sjálfsögðu vinnuna og vil alveg fá þjónustuna. Og ég spyr mig oft að því af hverju til hvers eru sveitarfélög? Til hvers erum við að þessu? Í Norðurlöndum eru sveitarfélög með 70% af ákvörðunum og 70% af fjármagnum sem rennur inn í samfélagið. Hjá okkur er þetta 30%. Og þar er þetta eiginleg ströggl við ríkið. Við erum ekkert saman í liði. Það er horft niður á þetta stjórnsýslustig að ríkinu. Ég er bara orðið vitni að því. Þegar menn töluðu það inn á Alþingi, sveitarfélögin sömdu bara að sér. Og talandi það, bæjarstjóri, að við séum góðum málum að því að Óttar var fyrirverandi borgarfulltrúi. Ég veit nú ekki betur en fyrirverandi heilbrigðisráðherra að hann verið bæjarstjóri á Akureyri. Það var ekkert sérstaklega töff. Og hann lagaði þetta ekki. En ég vona að við fáum núverandi heilbrigðisráðherra til að sýna þessu málaflokki meiri skilning og ég vil gjarnan taka þátt í því. Ég er ekkert sérlega bjartsýnn heldur. En ég vil bara koma í það og ég vil þakka þeim sem að vinna hérna inn og annað þó ég sé pirraður út í þennan málaflokk eða út í, ekki málaflokkin heldur út í að við skulum ekki hafa stjórn á krananum. Ég er ekki til það. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Elías Gunnar Þorbjörnsson. Forseti, ágættu bæjarfulltrúar, er ekki ágætt að koma hér upp og kæla kartöfluna aðeins og venda kvæði í kross og ræða aðeins aðra þætti í stefnuræðu velferðarráðs, en ég vil nú byrja samt á því að þakka Erlu Björk, formanni velferðarráðs, fyrir skilleika framsögu. En þau málefni í stefnuræðinu sem að vekja mesta athygli hjá mér eru á blaðsíðu 5 og þar eru 2 verkefni sem að ég þekki ágætlega til og veit ekki hvort að bæjarfulltrúar þekki til þeirra, en þau eru skólasmiðjan og Askjan sem ég persónulega er mjög ánægður með að sjá í þessari stefnuræðu. Þar sem að þetta eru 2 verkefni sem skipta fólk í sveitarfélaginu gríðarlega miklu máli og hóp sem að skiptir máli að ná til. Askjan er forvarnarverkefni þar sem að reynt er að koma, snemmtækri íhlutun inn á heimili áður en að hlutir fara í mjög erfið mál, og þar sem að stendur efst á blaðsíðu 5 og er með leyfi forseta,
fjöldi tilkynninga í barnavernd 2013, 14 og 15. Það hefur aukist, það voru 399 tilkynningar árið 2013 en 450 árið 2015. En þetta eru ekki, það er ekki fjölgun á fjölda barna sem fá stuðningsúrræði í barnavernd. Þau voru 2013 48 og 49 2015. Þannig að þetta það er að fjölga tilkynningum sömu nemendur eða sömu börnin sem eru að gera eitthvað eða að komast í kast við hluti sem ekki eru æskilegir. Og það er þetta, svo ég komin aftur af umræðu málefni barna og barnafjölskyldna sem var hér fyrir kvöld dag, missaði töl á tímanum hérna, en þetta er eitthvað sem að ég hvet eindregið til að bæjarstjórn horfi til og skeri nú ekki niður þegar við förum að skrúa fyrir kranana eins, að það sé nú forgangsraðað og á rétta staði. En þetta eru atriði sem að skipta gríðarlega miklu máli og sérstaklega varðandi skólasmíðuna í mínu starfi, þá skiptir það gríðarlega miklu máli að eiga einhvers konar úrræði þegar að málefnin eru komin í þann farveg að erfitt er að leysa þau á vettvangi svona með daglegri, með daglegum venjulegum verkfærum sem við höfum úr að móða. Og skólasmiðjan er tímabundið úrræði á meðan verið er að leita annara úrræða sem nýtast nemendum og fjölskyldum til framtíðar. Þannig ég vildi bara svona aðeins venda hvað okkar í kross. Mér fannst við vera farin að dvelja aðeins svo mikið við öldrunarmálin því að það er mun meira í velferðarmálunum heldur en öldrunarmál og við megum ekki afvega leiðast af því sem skiptir alla bæjarbúa máli. Takk fyrir vilji. Bæjarfulltrúi Elías Gunnar hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka formanni velferðarráðs, Erlu Jörgu, fyrir góða framsögu hérna og óska henni líka til hamingju með embætti. Hún er nú tiltölulega ný í starfi. Þetta er gríðarlega víðfeðmur málaflokkur eins og bæjarstjóri kom hér inn á áðan og það er býsna bara góð tillaga sem þar kom fram að það væri kannski gáfulegt að skipta umræðinni í þessu málaflokki upp, kannski í 2-3 þætti. Því að ég held að sé alveg rétt að hún getur orðið mun markvissari. Okkur hættir að sjálfsögðu til að þetta í það að fara að ræða fyrst og fremst það sem er efst á baugi hverju sinni, þó að séu mörg önnur mál sem skipta miklu máli og eru inn í þessu málaflokki. Því að það er víða komið við, þetta er viðkvæmur málaflokkur og þarna er nú kannski verið að fjalla þau mál sem eru hvað viðkvæmust í bæjarfélaginu öllu saman og er samt full ástæða til að ræða. Mér langaði nú kannski fyrst til að varpa fram, vera svona dálítið líka á þessu nótum að vera að varpa fram hérna einhvers konar pælingu eins og þeirri að í lærdómssamfélaginu sem ég hallast mikið að í tengslu við skólamál að þar er eitt lykilhugtak eða orðatiltæki, von er ekki aðferð. Það þýðir nefnilega ekkert að vona, það gerist ekkert maður vonar. Við verðum að gera eitthvað. Og það er kannski eitt af því sem skiptir okkur mjög miklu máli, það er að velferðarstefnan komist á koppinn og verði kláruð og þessi stefna verði það lýsandi og ítarleg að hún geti verið það leiðarljós sem hún þarf að vera í þessari starfsemi næstu ári. Og það er kannski akkurat það sem skiptir máli í þessu málaflokki, að við séum að vinna að innan einhvers heildarramma með einhverja sterka og skýra sýn og góða stefnu. Það auðveldar held ég allt starf og leiður okkur frekar áfram en hitt.
því að það er eins og menn segja, sko, við getum verið á fullri ferð í hreyfingu en við hreyfumst ekkert áfram því við erum eins og hamsturinn í hjólinu. Við þurfum að komast áfram. Og það er eins og kom fram í þessari stefnuræðu að það er fullt af tækifærum til að gera betur, bara vel orðað. En þó að sé fullt af tækifærum til að gera betur, þá erum við að gera mjög vel í þessum málaflokki ef við erum að horfa til samanburðar við það sem annars staðar er gert. Við getum örugglega gert betur ef við erum að horfa til einstakra mála. En það sem ég langar kannski til að ræða hérna og vekja athygli á, það er hérna þessi þjónandi leiðsögn sem er orðið held ég leiðarljós í starfi, innra starfi á velferðarsviði, en mér sýnist bara á öllum sviðum. Þetta er gríðarlega merkilegt framtak sem var farið af stað hér með fyrir nokkrum árum. Góð stefna, mannúðarstefna, skiptir máli hvernig hún nálgast og þjónustar þá sem að þú ert að vinna með. Og mér sýnist á öllu að þetta sé orðið þannig hér að hér á Akureyri sé verið að sækja í gríðarlega mikla þekkingu og reynslu hvað þetta varðar. Og ég er bara mjög stoltur af því að menn og konur hafi komið þessu á koppinn og þetta sé orðið, þetta verkfæri sem þetta er orðið. Og ég segi verkfæri vegna þess að þetta snýr að því hvernig við nálgumst það verkefni sem við ætlum að sinna. Og til þess þurfum við einhvers konar leiðarljós. Og ég bara hvet alla til að kynna sér þetta og þessa stefnu og það hvernig við erum að nálgast akkurat þessa þjónustu. Það er alveg rétt hins vegar að það er að mörg að hyggja í þessu málaflokki. Hann er kostnaðarsamur. Við erum að gera ofboðslega vel og það gerir það að verkum að hingað horfa margir og ekkert síður þeir sem þurfa á þjónustu að halda. Ég held að bæjarfulltrúi Sigurjón hafi komið inn á það áðan að við náttúrulega trekkjum til okkar fólk sem þarf á þjónustu að halda vegna þess að það vill fá góða þjónustu. Og það er kannski akkurat ákveðin vandi. Og það er gott að skara fram úr en það hefur líka í för með sér afleiðingar. Og það er þá eitthvað sem við þurfum að takast á við. Og þetta á kannski alveg eins við öldrunarheimilin og rekstur þeirra vegna þess að ég er alveg harður á því að við erum að veita framúrskarandi þjónustu þar líka. Og ég held að það sé alveg ljóst að mönnun á öldrunarheimilunum hér er mikil. Það er líka mikil fagmenntun eða hátt hlutfall fagmenntaðra. Allt hefur þetta sjálfsögðu áhrif á kostnað. En þetta hefur kannski líka áhrif á það hvers konar þjónusta er veitt og hvernig fólk vinnur. Það sem að kemur þá upp í hugan er það að við skrifum undir samning. Við höfum líka skrifað undir samninga í málefnum fatlaðra og þar höfum við skrifað undir samninga ákveðnar fjárveitingar miðað við ákveðna þjónustu. Svo er vísað í einhverja kröfulýsingar sem að eru þannig að þegar maður fer að lesa þeirra þá eru engin viðmið í þeim. Það er engin viðmið kostnað, það er engin viðmið fagmenntun en vísað hins vegar í önnur lög sem vísa síðan að landlækni sem setur einhver viðmið. En svo er alveg morgunljóst miðað við það að þú færð engar upplýsingar í ráðuneytinu, að ráðuneytið eða landlæknir er þá ekki að safna þeim upplýsingum það hvers konar þjónustu er verið að veita, hvers konar mönnun er á þessum öldrunarheimilum sem slíkum, því að ef að það væri gert, það væri ekkert vandamál að fá þessar upplýsingar. Og það er kannski það sem er vandi. Við stöndum líka frammi fyrir því að við erum kannski að veita þjónustu sem aðrir hafa skorið niður. Það kom fram í máli Péturs forstjóra Hrafnistu, ef ég man rétt hérna upp á öldrunarheimilum fyrr í vetur, að þeir hafi til dæmis lagt niður hvíldarinnlagnir vegna þess að þær væru bara ódýrar. Erum við tilbúin í það? Við þurfum nefnilega að svara öllum þessum stóru spurningum hvers konar þjónustu við ætlum að veita þeim ef við erum að horfa þarna inn í þennan pakka.
Við skulum átt okkur á því líka að samkvæmt öllum þeim upplýsingum sem við höfum, þá öldruðum á Íslandi að fjölga gríðarlega og mun fjölga mjög mikið næsta ári. Ég held að kosningabaráttan komið þá frekar til með að snúast það, hvernig ætlum við að bregðast við þessari miklu fjölgun, þeim mikla kostnaði sem því fylgir og hvers konar þjónustu ætlum að veita. Því að þetta snýr ekki bara öldrun á heimilunum, það verið að gera kröfu á sveitarfélöginu það að halda öldruðum eins lengi heima eins og hægt Þann kostnað berum við. Við verum að standa okkur vel í því líka. Það alveg klárt mál. Þannig að það eru svakalega stór mál sem bíða okkar. Þau eru líka stóri í fötlunargeiranum. Við erum að fara núna í það að byggja nýjan þjónustukjarna sem verður vonandi byrja á sem allra fyrst. Því að það klárt að í Jörfabyggðinni sambýlis þar sem að í raun og veru löngu orðið úrelt og við hefum þurft að vera búin að bregðast við fyrir. En, við erum að gera það núna. Bara gott. En þetta dýrt. Við þurfum líka að byggja fleiri þjónustukjarna. Vegna þess að fötluðum frekar að fjölga en fækka. Og mér sýnist öllu að þetta sé kannski það sem við stöndum frammi fyrir, að eftir því sem við veitum meiri þjónustu og betri þjónustu, þá lækkar líka þröskuldurinn. Þröskuldurinn, það sem að við erum með gagnvart því hvað við teljum góða þjónustu. Hvers konar þjónustu við veita, þannig að við erum alltaf að veita meiri og meiri og meiri þjónustu. Spurningin hvar ætlum við að stoppa, hvaða ramma ætlum við að setja, við talum þetta, hvar eru mörkin í þessu öllu saman. Þetta vantar. Þetta vantar okkur og þess vegna skiptir mjög miklu máli að koma þessari stefnumótun í gagnið með ákveðnum markmiðum, með ákveðnum viðmiðunum og ákveðnum mælikvörðum. Þannig að við getum sagt, við erum að standa okkur að því að við ætlum að gera þetta. Við erum ekki að standa okkur að því við ætlum ekki að gera þetta. Mér finnst oft hræðsla við að setja svona viðmið og mælikvarða í pólitíkinni að þegar menn eru svo hræddir að standa sig ekki. En þá erum við líka að segja að við viljum ekkert endilega hafa haldgóðar upplýsingar það hvort við séum yfir höfuð að standa okkur eitthvað. Ég sé nú ekki alveg ástæðu til að óttast þetta og ég til að þetta sé bara eitt af þessu mikilvægu málum. En þetta kannski það sem að við erum bara að takast á við. Ég getur alveg sammála lokaorðum formanns velferðarráðs það að við séum kannski best til að veita öldrunarþjónustuna. Ég fer ekkert vona því. Við erum að gera þetta vel og stöndum okkur vel í þessu. Vandinn hins vegar þessi og við þurfum að velta því fyrir okkur. Hvort við eigum svar við spurninginni, getum við gert þetta? Jú, við getum þetta faglega. Við getum við varið það fyrir íbúanum fjárhagslega að við séum stöðugt að setja meira og meira inn í pakka sem að ríkið á að bera að miklu meira leyti en það gerir í dag. Ég ætla ekki að fullyrða það að allur pakkin heima í ríkinu, vegna þess að af því að við erum metnaðarfull, við viljum gera vel, þá held ég að við séum að gera sumuleyti betur hér en við annar staðar. Og ef svo þá verðum við að taka pólitíska ákvörðun það hvort við ætlum þá ekki að gera það bara áfram og við þurfum þess vegna að leggja eitthvað inn í pakka. Ég get alveg sagt mér við það. Ég held að setja verja það. En þá það líka ákveðin áfellisdómur ríki hvers konar þjónustu þeir sætta sig við gagnvart öldruðum. Það bara allt annað handleikur. En ég vil bara þakka stjórnendum og starfsfólki á þessu sviði og nefndinni fyrir góð störf. Og ég hvet ykkur öll til að kynna ykkur þetta rit mjög vel. Og ég held að þessi stefna, þjónandi leiðsögn, eigi mjög vel heima á fleiri þáttum þjónustu Akureyrarbæjar heldur en bara á velferðarsviði. Takk.
Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er bara svona nokkur atriði sem ég ætla að stikla á. Fyrst kannski varðandi það að fólk sæki hingað í þjónustu. Og mér finnst svona þetta hljóma eins og þetta sé svona ekki jákvætt. En ég ætla með leyfi forseta aðeins að byrja á því að lesa hérna upp úr mbl.is. Á fundinum kom einnig fram að fötluðum börnum á Akureyri fjölgar jafnt og þétt og flytur fólk til bæjarins vegna góðra þjónustu í þessum málaflokki í bænum. Þetta er frá 2002. Ég bara spyr, er þetta eitthvað sem er búið að vera bara í gangi síðan 2002 eða að ykkar mati sem eru að ræða þetta? Eða hvernig sjáum við þessa þróun? Mér finnst mjög góð ábending hjá bæjarstjóra að það eru einmitt misjafnt á hvaða forsendum við erum að ræða þessar skýrslur eða greinargerðir sem eru bornar hérna fram. Og einmitt í dag, þá, eins og ég sagði, þá er maður að hugsa, já, staðan er svona, hvað finnst okkur það? Þetta væri langt best að fá einhvers konar yfirlit yfir þróunina á málaflokkinum frá síðustu kosningu hvað er þessi meiri hluti gert. Og svo einmitt og þá kannski í því svona samhengi bara hvað er framundan. En það er auðvitað einmitt og ég held að sé mjög vel tilfundi að við ræðum þetta bara á einhverjum öðrum vettvangi hvernig við viljum haga þessum umræðum. En ég þá kannski, svo í snúmi þá bara beint að stefnuræðu velferðar ráðs, að þá sem sagt framtíðarsýnin kemur fram hérna sé skýr að 2021 búi allir íbúar sveitarfélagsins félagslegt öryggi og börn og unglingar búi við góð uppeldisskilyrði. Þetta eru þetta mjög háleitt og gott markmið og ég svona velti fyrir mig hvernig þetta markmið sé, hvort að við séum með sem sagt, leiðina að markmiðinu varðaða og hvert við séum þó komin á þeirri leið. Ég myndi gjarnan vilja fá að heyra aðeins meira það. Og svo er annað sem að ég var líka svona, mig langa að kannski velta upp hérna, það er að bæjarbúar séu hvattir til heilbrigða lífshátta með öflugri fræðslu og forvörnum í öllum málaflokkum. Að því mér er svona hugleikið þess að snýr að sko íþróttum og lýðheilsu og ég held persónulega að hreyfing skiptir mjög miklu máli þegar kemur að þetta heilsufari og sé svona lykilatriði í heilbrigðum lífsháttum og þá langar mig að heyra hvernig er sko samspili, hvernig sér formaður velferðarráðs það fyrir sér að spila einhvern veginn, hvernig sér hún fyrir sér sem sagt hreyfingu og það sem við oft flokkum undir íþróttir út frá svona lýðheilsufarslegum þáttum. Ég ímynda mér að það hljóta að spila þarna inn í og hvernig við ætlum að hvetja til heilbrigðra lífshátta í gegnum það. Svo kannski ef einhver er með það hvernig þróunin hefur verið biðlistin eftir leiguhúsnæði af því að sko svo veit maður ekki eins og sko hvort þetta þetta er auðvitað umrætt fyrir þá sem eru á biðlistanum og þá er spurningin sko hversu langur er biðlistin og eftir því sem að ég best veit þá er hann lengri fyrir suma en aðra, það er að segja sumir eru bara í meiri forgangi og velti maður fyrir sig hvað verður fólki sem það bara ekki í forgangi. Bæjarfulltrúi Guðmundur kom inn á að það hefur verið að undirbúa eða svona, það er samtali í gangi við Bjarg og Búfesti og það er auðvitað mjög mikilvægt og
og það hangir held ég ansi margt á því að það verði hérna leigufélög sem að eru rekin á öðrum grundvelli heldur en gróða hagsmunum eiganda sinna. Þannig að auðvitað kemur það með vantarlega að hafa áhrif á þá sem eru þarna aftast á þessum biðlista. Þannig ég kannski einhvern veginn að svara spurningunum minni bara sjálf. Gjör svo vel. Og svo það þetta með þessi sérbýli, þessi sérbýli sem verið að tala sem lausn fyrir heimilislaust fólk. Ég vil bara brýna fólk í því að vanda vel til. Það voru til umræðu hugmyndir sem staðsetningu fyrir þessu hús sem voru engan veginn ásættanlegar að mínu mati og sem ég held að eigi ekki að fylgja sérstaklega eftir og einhvern veginn í vinnslu að staðsetja þetta. En við þurfum að vanda þetta og einmitt þjónustuna við fólk og ég tek undir með Gunnari, þjónandi leiðsögnir, það sko frábært að það sé orðið að okkar hugmyndafræði og það að fólk hafni meðferði að hafi lélega meðferðarheldni, þá kannski einmitt þurfum við bara að huga hvers vegna það og hvað getum við gert til þess að koma til móts við það. En ég veit ekkert alveg hvort að þessi smáhýsi eru betri lausn heldur en aðrar, en allavega held ég að ef það þannig að það á að fara að koma þeim fyrir einhvers staðar í miklum útjaðri mannabyggða, þá finnst mér það hljóma eins og ekki góð lausn. Þannig ég held að við ættum að virkilega hugsa það vel og ég vona og held að það sé í gangi. Annað var það svo sem ekki sem ég með í bili. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég sann aðeins að koma hérna upp í ljósi orða bæjarfulltrúa Sóleyjar Bjarkar. Hvort að það sé eitthvað vond við þetta aðdráttarafl og þessa góðu þjónustu eða ég áttaði mig ekki alveg á spurningunni hjá henni. Málið náttúrulega það að það í sjálfu sér afar ánægjulegt að við veitum góða þjónustu. Vandinn hins vegar sá hvort að við séum að fá það fjármagn sem við þurfum út úr sameiginlegum sjóði landsins til að standa undir þessari þjónustu. Staðan einfaldlega þannig að sú þróun hefur verið í gangi hérna á Akureyri að til dæmis kringum 2012 þá fara 24% af skatttekjum Akureyrar í félagsmáli. Þá fara 25% af skatttekjum Reykjavíkur. Í dag, við erum að horfa á árið 2015, þetta er samkvæmt opinberum tölum og staðfestum frá sambandinu, þá fara 28% af skatttekjunum okkar í félagsþjónustu og 27% í Reykjavík. Og reynda var munurinn á Akureyri og Reykjavík mun meiri hér fyrir nokkrum árum. Þannig að það var töluvert hærra hlutfall af skatttekjum sem fór í félagsþjónustu í Reykjavík. Þannig náttúrulega málefni fatlaðra komin inn, þau kom inn 2011 í maður rétt, þannig að þau að vera þarna inni. En auðvitað skiptir þetta máli. Núna til dæmis að tala það að minni sveitarfélögin hérna í Eyjafirði, að þau séu miklu fjárhagslega heilbrigðari heldur en stóra sveitarfélagið Akureyri. Og þess vegna sé kannski engin ástæða fyrir þau til þess að vera sameinast vegna þess að þau standi svo vel. Af hverju skyldi það vera? Hvað hlutfallið þeirra til dæmis í þessu málaflokki af skatttekjum? Þetta nefnilega, þetta skiptir máli hvar viðkomandi býr, hvar að þjónustu hann fær. Og það sjálfsögðu hefur áhrif á þá þjónustu sem við erum að veita. Það hefur áhrif á íbúana hér
ef að við erum að fá til okkar mikið af fólki sem að þarf þjónustu, og ég ætla ekki að gera neitt veður út af, þá er ég bara að benda á það að minni sveitarfélögin, þau eru kannski hugsanlega ekki að veita þjónustu því þau vita bara hreinlega að fólk bara flytur þá bara í stóra sveitarfélög. Þetta finnst mér bara að vera ein rökin fyrir því, en bara eina mörgum fyrir því að við þurfum að sameina sveitarfélögin hérna í Eyjafirði og horfa á þetta sem heildstæða þjónustu og þess vegna Norðurlandi eystra. Þetta er bara einn af þessum stóru þáttum sem skiptir þetta máli. Og mér finnst bara þessar tölur raun og veru algjörlega skýra málið, en við höldum áfram að taka við öllum fagnandi. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason er lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sigurjón Jóhannesson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég er eiginlega kannski að svara sömu spurningu Gunnar svaraði frá bæjarfulltrúa Sóleyju Björk. Nei, ég tel það ekki slæmt að fólk flytji til Akureyrar eða í stærri sveitarfélögin ef að þarf þess. En því miður er það bara þannig ofta að fólk neyðist til að flytja af því það fær ekki þessa þjónustu í sínum þar sem það býr í dag. Og ég held að við þekkjum það mörg sem höfum búið í minni sveitarfélögum bara gegnum tíðina að eldri skyldfólk og annað það flutti í stærri sveitarfélögum. Þetta er bara sagan eins og hún hefur verið í gegnum tíðina vegna þess að það þurfti að vera nær læknisþjónustu eða þjónustu. Og það er ekkert nýtt. Og við getum alveg ímyndað okkur, það er tiltölulega erfitt örugglega fyrir 50 manna sveitarfélag sem er kannski með slæmar samgöngur til næsta stóra staðar að sinna einstaklingi sem þarf mikla þjónustu. Þetta er bara svona lífsins staðrendir í þessu og við breytum þess ekki. Þetta er bara í flestu löndum svona að fólk flytur á stærri staðina ef að þarf þjónustu sem ekki er hægt að veita í minni sveitarfélögum. Aðeins að leira þetta. Þegar ég var að ræða áðan að það væri mín skoðun og það er kannski almenn skoðun bara að svona velferðarmál sem snúa að svona umönnun og borgarana og hvort með eldra fólks eða fallar. Mér finnst það eiga heima hjá sveitarfélögum. Það er ekki að segja að við eigum að greiða fyrir eða vegna þess að ríkið neita borga. Að við eigum að sitja uppi með þann kaling. Ég tel það bara svona almennt að sveitarstjórnarstigið eigi að sinna þessum málum og eigi þá að hafa tekjur til þess til að sinna því. Það er svolítið öðru sem með kannski sjúkrahúsin og svona flóknari heilbrigðisþjónustu sem byggir á miklum tæknibúnaði og sérþekkingu sem er kannski jafnvel bara einust á landinu. Það er bara önnur saga. Og á þess að ég ætla að fara að bæta í þessa umræðu með heilsugæsluna á Akureyri og sem heilbrigðisstofnun Norðurlands, þá verðum við samt aðeins að líta á þetta að heilsugæslan á Akureyri var á Akureyri, núverandi stofnun sem heitir heilbrigðisstofnun Norðurlands er á 18 stöðum. Þetta er ekki sama stofnunin og þetta er vel verið að þeir hafa fengið mikla peninga en þeir eru allavega, þetta er önnur þjónusta og önnur stofnun og starfsemi og það er kannski verið hagræðingar í yfirstjórn og einhvers líku sem verður hjálpað til. Ég langar að spyrja eitt atriði sem kom bara upp í huga minn, það er varðandi fatlaða einstaklingar sem vinna til dæmis á vernduðum vinnustöðum eða til dæmis á plaststöðinni Bjargi. Þetta eru fullorðnir einstaklingar sem eru náttúrulega á vinnumarkaði og vinna á þessu stöðum. Síðan fara þeir í sitt lögbundna sumarfrí og orlof og ég veit að þetta er oft erfiður tími stundum fyrir þessa einstaklinga eða aðstandendur. Og hvort það sé einhver þjónusta sem bærinn hefur boðað upp á eða geta beint þessum einstaklingum í sumardvalir eða eitthvað slíkt. Vegna þess að margir þessar einstaklingar eru þannig að reglan er mjög góð fyrir þá en þeir eru bara vinnumarkaði eins og við og þurfa náttúrulega að fá sitt orlof.
Og þá voðalega sorglegt stundum að horfa upp á kannski einstaklingar vera stóra hluta sumarsins í litlu sem engu starfsemi, að hanga bara heima. Þó að ég veit að starfsfólkið sem annast á heimilum alltaf vilja gert. Þetta bara svona spurningu sem kom upp. Takk. Bæjarfulltrúi Sigurður Jóhannesson hefur lokið máli sínu. Ég ætla að biðja Sigríði Huld, varaforseta, að taka við stjórnfundar og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á, að þetta rosalega, auðvitað þetta vissuleyti eðlilegt að einhver sveitarfélög verða betri og sterkari í því að fást við þetta. En ég er sammála Gunnari og við höfum talað það að auðvitað á sameina sveitarfélög, þau að standa saman að þessu. Það rosalega auðvelt að velja bara bestu bitana og svo fara með fullri virðingu fyrir málefna flokkunum. Þá er ég að tala það sem kostnaður virkilega, að það flyst bara yfir á stóra sveitarfélagið. Það bara gríðarlega mikilvægt að við deilum þessum kostnaði og reynum að standa vel að þessu öll og saminu sveitarfélagin hérna í Eyjafirði. 28% skattekjónum. Við erum örugglega þá komin í hæsta hlutfall á landinu með það að Reykjavík komið undir okkur. Og þannig að ég alveg viss það að við myndum reisa 300 félagslegar íbúðir hérna á Akureyri núna, það væri ekkert vandamál að fylla þær. Það væri ekkert. Við getum farið í 600 og það væri ekkert vandamál. En bara spurning, getum við það? Hvernig viljum við sjá þetta? Við viljum að reyna að veita góða þjónustu, við viljum að vanda okkur. Svo bæjarfulltrúi Sóley Björk kom inn á það, eitthvað að því að við fögnum eins og þarna 2002, auðvitað viljum að fólk komi þarna. En það er líka svolítið skrítið þegar maður heyrir á tali sveitarfélaga kannski í kringu sig og segir, já, það var rosalega þungur einstaklingur að flytja inn til ykkar, núna eigum við bara 10 milljónir aukalega. Og þau fögnuðu því. En fáum við þessa peninga frá ríkinu eða jöfnunarsjóði eða fáum við öll þessi útgjöld til að mæta þessu? Við eigum að sjálfsögða reyna að standa okkur vel, við eigum að sinna þessum málaflokki og þessum málum eins vel og við mögulega getum, en við getum ekki endalaust bætt við. Vegna þess að það ekkert vandamál, við höfum átt þetta samtal innan meirihlutans og víðar, það ekkert vandamál að dæla endalaust inn í þetta peningum og það myndi alveg koma, við getum örugglega, það bara mjög gott mál líka, sko, en höfum við efni á því. Hvar endar þetta þá samfélagið? Og við sitjum ekki á neinum olíusjóðum eða neinum svoleiðis. Við erum sveitarfélag sem var allavega samkvæmt þessari úttekt sem var birt á RÚV, þetta fáum sem var að skila mínus. Það ekki það að við sem gerum að standa okkur vel í rekstrinum. Við erum svona minnkuð útgáfa af Reykjavík og við fáum allt til okkar sem Reykjavík fær. En við fáum ekki sömu leið til að ná í tekjur eins og Reykjavík. Þó svo að þeir, eru með sömu skattstofn og allt það, en það bara miklu meira sem þeir hafa úr að móða heldur en við. Við ættum að fá miklu meira til þess að vera þessi önnur höfuðborg landsins. Við erum það, alveg sama hvaða skoðum hvað fólk hefur á því, hvað sem það hér innarinn í sveit eða utar eða í öðrum landslutum, þá Akureyri, eins og var komið fram inn á hérna áðan, með öll skólastig, með ótrúlega fjölbreytt íþrótta og tómstunda, menningarlíf og stendur sér bara vel í nánast öllu. En það rosalega erfitt ef við ætlum endalaust að segja, komið öll til okkar, við tökum bara við. Ég held við ráðum ekkert við það. Við getum ekki bara farið í 30%, 35%, 40%. Það þarf eitthvað að gerast. Þannig að ég var svo heppinn að koma, held ég 93 að fyrstu tilraunum með þjónustu fórustu hérna í sveitarfélaginu.
Það var á sambýli hér í bænum sem fyrstu skrefum voru tekin. Hugsanlega var það 92. En það var gaman að horfa á það hvernig það virkaði þar. Það voru mjög erfið úrræði sem voru að fást við og gaman að fylgjast með hvernig það hefur þróast. Og þetta er eins og bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á. Þetta á víða heima, þetta leysir samt ekki allt. Og við hefum bara vanda okkur og gera vel í öllu sem við tökum á okkur. Og vera stolt, og með frábært starfsfólk. Og en með öldrunarheimilin og kranan, þá er það alveg kosningamál hjá mér líka, sko, ef ég færi í framboð. Ég er ekki til í það bara, já, vá, var þetta bara 400 milljónum meira núna heldur en þarna. Þannig að, takk fyrir. Bæjarfulltrúi Matthías Rögnvaldsson hefur lokið máli sínu og biður forseta að taka við stjórn fundarins. Orðið er laust. Bæjarfulltrúi Sigríður Huld hefur beðið orðið. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég fannst ég nú verða að koma hér í pontu til þess að aðeins að tjá mig um málaflokkinn og til þess að lengja fundinn. En svona taka svolítið boltan sem var verið að ræða hérna áðan var að fólk að flytja til bæjarins vegna góðra þjónustu og ég held að það sé nú bara gott. Ég fagna því bara þegar fólk flytur í bæinn. Ég myndi sjálf gera það sama ef við byggi í litlu sveitafélagi þar sem að væri langt í alla fagþjónustu ef að barnið mitt væri veikt eða einhver annar í fjölskyldinu og maður þyrfti að flytja, að þá held ég að maður geri það. En ég er ekkert viss endilega að fólk sé að flytja að gamni sínu. Og auðvitað vill fólk vera sem mest í sinni heimabyggð en sérstaklega fyrir börnin sín þá gerir maður nú ýmislegt. Og þá væri kannski ég ekkert, ef ég væri núna einhvers staðar í minna sveitafélagi en Akureyrar, að hugsa um að flytja til Akureyrar og heyra svo okkur tala hérna um það að ef ég flyt þá er ég bara bakki á þessu sveitafélagi og væri ekkert með aukinn kostnaður. En auðvitað er þetta líka spurning um það hversu langt maður getur gengið. Ég get alveg tekið undir það en þeim meira eilíða verkefnið okkar sveitarstjórnarfólks að löggjafinn set ekki endalaus lög þjónustu sem að sveitarfélögin eru svo að veita á þess að veita okkur fjármagn í þau verkefni sem við erum að taka að okkur. Og ég hef nú áður nefnt að í þessum sal að velferðarmál er líka atvinnumál og er einu stór atvinnuvegur hérna í bænum og þetta eru störf sem verða til og af þeim koma tekjur. Og hér í þessum bæ hefur líka myndast ákveðin sérhæfing, sérstaklega vil ég nefna eins og þjónustu við einstaklinga sem að þurfa á öryggisvistun að halda, að þar hefur tökin af okkur flókin verkefni. Hér er orðið mikil reynsla og þekking sem að hefur nú stundum kostað okkur eitthvað en við fengum nú leiðréttingu að hluta til allavega fyrir síðasta ár. Af því að bæjarfulltrúi Sóley, hún myndist á meðferðarheldni og það er misjafnt hvernig fólk sérstaklega fólk sem á bæði við geðræn vandamál og stríða og fíkni vandamál, að meðferðarheldni er ekki alltaf mikil hjá þeim einstaklingum og við þurfum að koma að staði af hverju þeir sé ekki að nýta okkur þar sem að við getum boðið þeim upp á. Ef við myndum finna leiðina þar þá værum við örugglega forríkt sveitafélag sem vissi hvernig við ættum að vinna með það, því að þetta er vandamál sem að hefur svo rosalega mikið fjölbreytileika í sér og það er svona álíka eins og við myndum finna upp lausnin á því af hverju nemendur hætta til dæmis í námi. Það er bara mjög erfitt að fara inn í mjög mörg mál alveg sama þó allar heimsins leiður stæðu opnar fyrir viðkomandi einstakling, hann er ekkert endilega tilbúin til þess að þiggja þá meðferð sem í boðið er. Þannig að þetta er oft flókin og erfið staða.
Það hefur í gegnum tíðina verið mjög stefnumótandi hvernig starfsfólk innan velferðarsviðsins hefur unnið og það nálganir sem að það starfsfólk hefur til þess að þjónusta íbúana. Sem betur fer hafa vinnubrögð þjónandi leiðsagnar og valdeflingar sem dæmi fessi í sessi í þjónustunni. Eins er það góða starf sem fer fram á öldrunarheimilinu út frá EDEN-stefnunni. Það er líka eitthvað sem hefur fessi í sessi. Og hér hefur starfsfólk og stjórnendur það hafa skapað þekking og færni í því að veita góða þjónustu með því að nýta sér þessi verkfæri. Og þessar leiðir verða festar í velferðarstefnunni. Þannig að þetta er eitthvað sem við erum að halda áfram að vinna með. En það hefur mjög margt í þessu verkfærum sem þessar stefnur eða aðferðir gefa okkur, gefi góða raun bæði fyrir þá sem að veita þjónustuna og sérstaklega þá sem að þurfa á hana að halda. Svo hefur velferðartækni, henni hefur fleygt fram og það er eiginlega með ólíkindum að við hér á Íslandi, ég er ekkert að tala um Akureyri, en hér á Íslandi erum við mjög aftarlega á merinni með það að nýta okkur velferðartækni. Og velferðartækni, hún er alltaf að vera sérhæfðar og sérhæfðar, það er stöðugt að koma fram nýjungar og lausnirnar er að verða einfaldari, þó þau séu orðnar tæknilegri og betri, en þau verða einfaldari í þeim skilningi að þær eru að vera notendavænni, bæði fyrir þá sem að þurfa að nota þessi tæki og tól sem velferðartækni býður upp á og þá sem að eru að vinna. Og það er eins, þessi velferðartækni, hún verður fest í sessi með stefnunni og það er bara, ég er mjög stolt af því að það hefur verið ákveðið forystuhlutverk hér á Akureyri varðandi nýtingu þessa tækja og tóla í velferðarstefnu. Og ef að einhver ráðherra er þarna úti að hlusta sem ég á alveg von á, að þá mega þeir alveg fara að skoða hvað tækifæri eru þarna. Og það getur leitt að sér ýmislegt annað eins og til dæmis störf í hugbúnaðar og tæknistörf, að halda áfram að þróa tæki og tól innan velferðar tækni. Ég fagna og tek undir þar sem að bæjarfulltrúi Elías kom og talaði um öskuna og skólasmiðina. Þetta er úrræði sem við eigum að festa í sessi og gera meira. Og ég veit að það er unnið mjög gott starf með bæði börnum og fjölskyldu þeirra sem eiga í ákveðnum vanda. Og vil bara ítreka líka það að við bara í kerfinu öllu, en eins og í þessum málaflokki, að nýta vel fagþekkingu og reynslu þvert á svið. Því að það sem að við erum að vinna með veika einstaklinga eða einstaklinga sem að glíma við erfiðar félagslega aðstæður, hvort sem það er tímabundið eða til langs tíma eða bara eins og veikindi sem að eru ekkert neitt að fara að breytast eða batna, að þá verðum við að vinna þvert á svið. Ekkert sem heitir í þeim efnum og það var svona hluti og það var einkenni Akureyrarmódelsins sem að það var þetta að vinna að þvert á svið eða á stofnanir og við megum ekki tapa þeirri þekkingu og reynslu sem að er úr þeirri vinnu og þó svo að heilsugæslan sé dottin út frá okkar, að við höfum ekki stjórn á henni þannig að þá er ekkert sem bannar okkur að eiga samskipti og samstarf við alls konar aðila og þar á meðal Heilbrigðisstofnun Norðurlands að því að vinna að velferð íbúanna á Akureyri. En svo bara svona í lokin, það er mjög gaman að sjá framan í andlitin hjá starfsfólki og sviðsstjórum í velferðarþjónustunni þar sem ég var áður formaður í velferðarráði og bara enn og ofta bara takk fyrir ykkar störf og nefndin. Virkilega, ég sakna alveg nefndarinnar og vinnuna með ykkur því að það var einstaklega gott samstarf og gott fólk sem vinnur í velferðarráði og mér hlakkar til þegar við förum að taka umræðina
velferðarstefnuna þegar hún kemur hér inn og það ekkert vonandi fyrir sumarfrí, það bara verður fyrir sumarfrí og bara kæra þakkir og takk fyrir umræðina. Bæjarfulltrúi Sigríður Huld hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls Sóley Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi. Já, forseti ágætur bæjarfulltrúi, ég gat bara ekki að hamið mig. Það þetta með þetta höfuðborgarsyndróm sem ég mér finnst svo glata einhvern veginn hvernig að það eins og að sé bara neikvætt fyrir okkur þetta, af því auðvitað höfum við þetta höfuðborgarsyndróm við erum höfuðstaður Norðurlands og við þjónustum svæðin í kringum okkur. Því fylgja einmitt svona ákveðin útgjöld og í formi þess að fólk sækir hingað þjónustu, jafnvel flytur hingað fyrir þjónustu, en því fylgja að sjálfsögðu líka miklir kostir og mér finnst bara svo glatað að tárast yfir göllunum en einhvern veginn meta ekki kostina. Og ég get ekkert séð hvernig okkar höfuðborgarsyndróm öðruvísi heldur en Reykjavíkur. Ég meina það bara sama að gerast. Það sækir fólk og nágrannar sveitarfélögum helling á þjónustu en á móti kemur, þetta segull á bæði þjónustu og síðan fólk og tækifæri. Þannig að mér finnst bara, þetta bara staðan sem að við búum í. Við erum stærsti bærinn og þjónustu miðstöð svæðisins. Og það eru gríðarlega tækifæri og gríðarlega kostir sem fylgja því og mér finnst bara einhvern veginn, við verðum bara einhvern veginn að hafa smá jafnvægi í umræðinni þegar verið að ræða það. Þetta hefur svona kosti og galla og bara, mér blöskrar alltaf svo þegar einhvern veginn eins og þetta sé bara eintóm áþján. En það það svo sannlega ekki. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sóley Björk hefur lokið máli sínu. Orðið laust. Þessum bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, þetta í þriðja sinn sem ég kem upp núna. Bæjarfulltrúi Sóley líka að koma upp þrisvar. Ég skil ekki þessa umræði sem í gangi það að við séum grátandi yfir einhverju. Við erum ekki grátandi yfir nokkru sköpuðum hlut. Bæjarfulltrúi Sóley sjálf talar forgangsröðun í fjármálum bæjarins og það þurfi að veita ákveðna þjónustu og það sé mikilvægt að barnafjölskyldur gangi fyrir og ég veit ekki hvað. Það nákvæmlega það sem við erum að ræða. Forgangsröðun og það hvernig við stöndum að þessari þjónustu í þessu bæjarfélagi. Ef að þú skilur það ekki þá bara get ég ekki hjálpa þér, því miður. Takk. Bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason hefur lokið máli sínu. Orðið laust. Þá hefur Erla Björk Guðmundsdóttir formaður velferðarráðs óskað eftir að taka til máls. Hún ætlar að koma hinum megin? Nei. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er komin svefngáls í mannskapinn. Ég ætla að freista þess að svara þeim spurningum sem að til mín var beitt og bið bæjarfulltrúa afsaka það ef að ég hoppa fram og tilbaka í því. Ég með þetta ég með svona miðasystem. En kannski fyrst varðandi nágranna sveitarfélögin og hvort að þau sé að greiða fyrir þjónustu hér, þá það þannig að við erum með notendasamninga við nágranna sveitarfélögin sem að byggja á íbúafjölda. Þannig að já, þau að greiða fyrir þjónustuna.
Við vitum það, varðandi öldrunarheimilin, þá vitum við það að hópur eldri borgara fer stækkandi og við þurfum einhvern veginn að, finnst mér, að hætta að tala þetta hvað að gerast lýðfræðilega og á öðrum sviðum og við þurfum að svara því í hvernig samfélagi við viljum búa. Og það í mínum huga alveg ljóst að við munum ekki fjölga hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum og læknum í samræmi við fjölgun eldra fólks til dæmis. Það óraunhæft markmið, það kostar allt og mikið. Önnunar hlutverk að færast í auknum mæli til fjölskyldna og það þarf að veita stuðning og fræðslu og þjálfun með öðrum hætti en áherslur 2010 gerðu ráð fyrir. Ef að fólk útskrifað af sjúkrastofnunum þá þarf mjög oft að þjónusta það heima og þjónustan á sjúkrastofnunum greidd af ríkinu og þjónusta heima greidd af okkur og þess vegna samstarf og samþætting á milli þeirra sem að veita þjónustunni eða þjónustukerfana svo ofboðslega mikilvægt til framtíðar. Það mjög mikilvægt líka að við horfum til þess til framtíðar að samþætta tölvukerfi sem verið að nota sérstaklega í heilbrigðisþjónustunni. Þar við með mörg kerfi, þau mörg hver mjög góð en þau tala ekki nógu vel saman. Þetta eitt verkefni til framtíðar. Það var spurt lokunartíma við Kristnes og áhrif hér. Það samstarf lokunartíma við Kristnes til þess að minnka óþægindi við lokanir. Það var líka spurt út í stefnumótun með ríkinu í heilbrigðismálum eða öldrunarmálum og þá langar mig til þess að vísa á heimasíðu ráðuneytisins, heilbrigðisráðuneytisins frá 17. mars þar sem eru tillögur starfshóps til heilbrigðisráðuneytis þar sem eru kannski 4 helstu niðurstöður eða stefnumótun til lengri tíma og það að til lengri tíma þá verði hugað því að lágmarka stofnanavist sem bara alveg í takt við það sem við höfum verið að ræða. Það hagkvæmur og sjálfbær rekstur af því að ef hann ekki sjálfbær þá gengur mótilega ekkert upp í sjálfu sér og allir sammála það og ég vona að við höfum ekki eftir að vera jafn mikið, jafn lengi sammála það eins og við höfum verið margt annað hér í kvöld. Það skipulagt mat á gæðum og svo að leggja áherslu á starfsumhverfi sem fólk vil vinna í. Þetta svona þessi þættir sem þykir hvað mikilvægastir þar. Það var spurt hvernig við ætlum að fara því að auka félagslegt öryggi og stuðla að góðum uppeldisskilyrðum. Besta svarið með öllum ráðum. Mér langar til þess að benda á ársskýrslur sviðanna sem hafa verið gefnar út og ítarlegar og mjög góðar þar sem gera í rauninni vel grein fyrir starfseminni líka í sögulegu samhengi talsvert aftur. Þar lýsing á verkefnum sem verið að vinna, sögunni og leiðunum sem verið að fara. Það hvað í rauninni? Já, hvernig sér formaður velferðarráðs hreyfingu og það sem snýr að heilbrigðum lífsháttum. Þar þarf auðvitað samstarf við önnur svið sem hafa með þann málaflokk að gera. Við hvetjum með mjög eindregnum hætti til heilbrigðra lífshátta með fræðslu og þjálfun kannski fyrst og fremst. Og það sérstök þjálfunarverkefni í gangi til dæmis á öldrunarheimilunum og þar hafa kannski verið stigin stærstu skrefin í þessa átt með þeim verkefnum. Það sem í rauninni verið að færa áhersluna frá þjónustunni yfir í þjálfunina. Varðandi það sem bæjarfulltrúi Gunnar kom inn á hárrétt að ramminn alls ekki nógu skýr, stóri ramminn. Annars vegar þá erum við með kröfur lögbundið hlutverk, hins vegar
þá erum við með fjárveitingar sem leyfa ekki að þessar kröfur séu uppfylltar. Ég er alveg sammála því líka sem var sagt hér að við getum ekki látið kranan leka og látið bæjarbúa borga brúsann. Það er ekki hægt. Ég sagði líka við verðum að sækja peningana. Ef að það er ekki hægt, þá verð ég bara að skipta skoðun seinna. Varðandi búsetusviðið, þá hefur vöntun á húsnæði fyrir fatlað fólk verið stóra málið, en mér langaði að benda á að núna í febrúar þá kom húsnæðisáætlun, þar sem gerð tillaga það hvernig húsnæðisþörf mismunandi hópa skuli mætt. Og áætlunin er byggð á þeirri meginforsendu að Akureyrarbær sinni þörf þeirra sem eru undir tekjumörkum félagslega leiguíbúðakerfisins eða þeirra sem hafa þörf fyrir sérútbúnar íbúðir vegna mikillar fötlunar eða sambærilegra skerðinga, en veiti stofnframlög til að auka framboð á ódýru leiguhúsnæði og stuðla að virkum leigumarkaði. Heimaþjónustan er að breytast og hún er að þyngjast og við þurfum að móta stefnu í þeim málum. Fólki sem þarf þjónustu fjölgar, en plássum í hjúkrunarrýmum fjölgar ekki á samsvarandi hátt og það þarf að efla samstarf á milli aðila sem að þjónusta þessu hópa. Og þjónandi leiðsögn og valdefling er hugmyndafræði sem að stuðlar að því að fólk þurfi minni þjónustu. Og þess vegna hlýtur í raun og veru þjálfun, efling og fræðsla að vera alfa og omega komandi tíðar. Kannski aðeins að lokum langar til þess að þakka bæjarfulltrúa Elíasi fyrir hans innleggum skólasmiðjuna og öskjuna, en hjá fjölskyldusviðinu þá er áherslan til framtíðar stuðningur á borð við þessi úrræði sem að hann nefndi. Það er verið að leggja meiri áherslu á það að færa þjónustuna nær þeir sem að þiggja hana og það er svo nálgun sem að rannsóknir benda á að sé að skila mestum árangri núna. Alveg að lokum. Þá náum við markmiðum okkar með því að bæta lífskjör þeirra sem minna mega sín, tryggja þroskavænleg uppeldisskilyrði barna og ungmenna, veita aðstoð þannig að fólk geti búið sem lengst í heimahúsum, stundað vinnu og lifa sem eðlilegustu lífi. Við eigum að hvetja fólk til ábyrgðar á sjálfu sér og öðrum, virða sjálfsákvörðunarrétt fólks og styrkja það til sjálfshjálpar. Og það hefur komið fram að velferðarstefnan er ekki tilbúin. Ég hefði gjarnan vilja hafa hana og vísa í þau stefnumið sem þar eru og aðgerða áætlun. Við erum hins vegar ekki verkfæralaus eða stefnulaus þó svo það sé ekki og ég hafði með mér hérna þessi 2 plögg og langa til þess að leggja áherslu á þessi verkfæri sem við erum með í höndunum. Verkfærin sem við viljum nota í allri þjónustu á velferðarsviðinu. Það er velferðartæknin og ef þið hafið ekki séð þessa verkfærakistu hérna þá hvet ég ykkur eindregið til þess að skoða hana. Það er þjónandi leiðsögn, það er valdefling og síðast en ekki síst fræðsla og þjálfun. Takk fyrir mig. Erla Björg Guðmundsdóttir, formaður velferðarráðs, hefur lokið máli sínu. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson hefur beðið orðið. Forseti, bæjarfulltrúar og ágæti formaður, þakka fyrir yfirferðina aftur og svörin. Ekki alveg sáttur svörin, en ég, nei, það má ekki segja sko. Ég geri mig grein fyrir að það er samningur á milli sveitarfélags, milli sveitarfélaga á svæðinu og við sinnum öldrunarþjónustu. Það sem ég er einfaldlega að benda á að ég hef líka ákveðin grun það að sá samningur er ekki alveg sambærilega með þá greiðslu sem við erum að borga með okkar skjólstæðingar sem búi hérna í sveitarfélaginu. Og að það sé bara að sá raunkostnaður sem við erum að greiða með hverjum að einum einstaklingi sem er að njóta öldrunarþjónustu. Ég held að við sem að borga niður þjónustuna fyrir nágrannasveitarfélögin með þessu samningi.
Ég vona bara ekki svo sé ekki og bæjarstjóri var þetta að tilkynna mér að það einhverjar umræður í gangi. En það þurfti líka að fá leiðréttingu þar, eins og það er í ríkið. Það var ágætt, ef svo er. Varðandi lokun á Kristnesi, þetta var nú líka svona spurning til að fá fram einhverja tölur. Þar hef ég líka svona pínlítið ónót í maganum að við séum nú kannski ekkert að hagna sérstaklega á þeim samningi. Að ríkið tekur bara eitthvað sparnaðarlega hérna, við ætlum að loka inn á Kristnesi núna, það er bara einfalt að loka í 5 mánuði og við tökum þetta bara yfir í öldrunarþjónustu. Hvað erum að fá greitt með þessu? Og erum við ekki sannarlega að fá mjög vel greitt með þessu? Því þetta er dýr þjónusta á erfiðast tíma. Einmitt sumarælsöka fólk og þannig að við getum bara loka. Getum við loka öldrunarþjónustunni og senda það bara sjúkrahús í 1 mánuð því það er alltaf að vera sumarfrí okkur? Nei. Þannig er einn annar punktur við ríkið sem ég er ekki heldur alveg til í. Nú, mér langaði bara, þetta ekki alveg fá nú, ég er undir að koma bæjarstjóri inn að það var 100-120 tímar sem KPMG við höfum farið og talað í bæjarráði og alveg þau höfum komist eitthvað inn á í bæjarráði. Og núna þú vinna sem er að fara á milli núna KPMG eða sem er í núna, það er að greina hverju munurinn á okkar þjónustu og annarra þjónustu og annað. Fyrir mér er það afskaplega skýrt, það er cirka 430 milljónir, stendur í ársreikningunum okkar. Þar liggur munurinn, það sem við erum að borga með okkar þjónustu og önnur sveitarfélög eru ekki að gera. Þetta eru margar ástæður fyrir því, en þetta finnst mér alltaf jafnslemt. En takk fyrir góðan fund. Bæjarfulltrúi Preben Jón Pétursson hefur lokið máli sínu, orðið er laust. Erla Björg Guðmundsdóttir, formaður velferðarráðs, hefur beðið orðið. Forseti, bæjarfulltrúar, það hlýtur að koma fram í skýrslu KPMG ef að við erum að greiða mikið fyrir öldrunarþjónustu annarra sveitarfélaga. Ég hef engar upplýsingar að við séum að gera það. Varðandi samningin við Kristnes, þá er það þannig að við lokum tímabundið yfir sumarið og þá fara aðilar frá okkur þangað. Þannig að þetta er skiptisamningur sem gengur í báðar áttir. Ég hef heldur engar upplýsingar að það halli á okkur í þessum samningi. En það kemur þá í ljós, eins og ég segi, í þessari greinargerð. Varðandi, það er auðvitað mjög auðvelt að segja að munurinn sé 430 milljónir. En af hverju er hann það? Það er mjög flókin spurning og þess vegna er í rauninni verið að vinna alla þessa vinnu og þess vegna hafa sendinefndir frá okkar öldrunarheimili verið að fara til hinna öldrunarheimilina til þess að skoða í hverju getur munurinn legið af því að það er ekki augljóst. Og við erum ekki komið með svörum við því, en ég get alveg sagt þér að við bíðum spennt og vonum svo sannarlega að við sjáum einhverja skýringu á þessu. Af því að þetta er ekki það að íbúar og starfsfólk öldrunarheimilina borði bara kavíar og aðrir starfsmenn venjulegan mat. Skýringarnar eru ekki augljósar, þá væri þetta gat sem væri búið að stoppa upp í, þá væri búið að skrúa fyrir hennan krana. En það er verið að gera allt sem hægt er til þess að það verði gert bæði fljótt og vel. Takk. Takk fyrir Erlu Björg Guðmundsdóttir, formanni velferðarráðs, fyrir sína tölu. Orðið er laust. Þá segjum við þessu lið lokið og þá er það 7. liður, skýrsla bæjarstjóra. Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri fer yfir helstu atriði. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég er að spóða hvort að forseti vilji taka stutt hlé þannig að menn getur fengið sér kaffisúpa. Árum byrja. Nei, jæja. Þá hef ég bara lestur. Þetta tekur alltaf 5 mínútur hjá mér. Ég skal lofa að ég verð ekki lengur. Það er enda svolítið síðan ég var hérna síðast. Ég er búinn að missa af allavega einum bæjarstjórnarfundi og svo hafa komið páskar þarna inn í og svo framvegis. En síðustu bæjarstjórnarfundur sem ég var á 21. mars síðastliðinn og ég til vera að afsaka, ég hleyp bara gegnum þetta og mun kannski ekki skýra sum mál til hlítar.
Við höfum verið að vinna í samningum við Vinir Hlíðarfjalls varðandi skíðalyftuna. Boltinn í augnablikinu hjá okkur. Við erum að fara yfir ákveðnar athugasemdir sem hafa komið frá Vinum Hlíðarfjalls en samningar ganga bara vel. Þannig að vonandi tekst okkur að klára það bara sem allra fyrst. Þetta svona tæknilega atriði sem við erum að reyna að útkljá núna en boltinn í augnablikinu hjá okkur. Við erum búin að henda honum á milli okkar nokkrum sinnum. Það hafa verið fundir í almannavarnanefnd sem ekkert svo sem hættulegt. Það er bara til að láta ykkur vita því að við hittumst orðið reglulega, miklu oftar og reglulegar heldur en við gerðum hér áður og lögreglustjóri mjög duglegur að kalla okkur saman. Aðeins að segja ykkur frá því að einmitt í mars, í lok mars þá hitti ég fjármálaráðherra var hér á ferðinni og við áttum ágætis spjall. Ég fikk þar tækifæri til þess að koma meðal hans að þessu með öldrunarmálin. Ég var ekki að koma upp undir öldrunarmálum til þess að minnast á það en ég hnykkti á þessum öldrunarmálum við hann. Það er mjög nauðsynlegt að hafa öll ráðuneyti með, ekki bara velferðarráðuneyti. Þetta er alltaf, ég hef fullan skilning á því þó að þið yfirgefið salinu sem eru þarna. Þetta er engin móðgun við bæjarstjóra. Síðan er það málið listasafnsins. Það er náttúrulega heilmikil vinna í gangi varðandi listasafni. Ég þarf svo sem ekki að rekja það eitthvað í smáatriðum hér en það hafa komið inn 2 tilboð og nú er verið að vinna í þeim tilboðum og svo vinna er bara í gangi. Ég hef aðeins komið að þeirri vinnu og bara til þess að segja frá því hér. Við höfum verið að fá heimsóknir frá ég hef alltaf sagt frá því hérna í pontu að við höfum alltaf að fá sendinefndir frá erlendum ríkjum. Nýr sendir að Kanada kom hingað, fulltrúar frá bandaríska sendir á hann komið hingað og já, ég held að það hefur verið að eina sem ég allavega man í augnablikinu. Ég ætla að vona ég sé ekki móðgan upp, ég sé að gleyma ykkurum. Það er svona þegar maður byrjar að telja það svona upp. Svo er það þarna með menntamálin. Ég satt menntastefnu Brekkuskóla 29. mars og svo var stóra upplestarkeppnin þar líka. Gaman að segja alltaf frá því líka varðandi stóru upplestarkeppnina. Við höfum alveg gríðarlega öflugt og flotta krakka sem að taka þátt í þessari upplestarkeppni og aldrei hnykkt og oft á því að hvað lestur skiptir ofboðslega miklu máli og þessi krakkar eiga svo sannarlega eftir að standa sig vel í að treysta því í námi og í lífunni í framtíðinni. Flotti krakkar og margir sem hafa tekið þátt einmitt í þessu verkefni. Það er gott að minnast á það. Og ég undirrita samning fyrir okkar hönd varðandi hjallastefnuna. Þannig að það er búið að tryggja hans samning til áfram til nokkur ára. Nú man ég ekki hversu langur samningurinn er, en allavega var ekki til 5 ára. 5 ára, já. Og síðan höfum við verið að ræða við bæði búfesti og hér var líka fundur sem ég reyndar satt ekki með fulltrúum frá Alþýðusambandi Íslands varðandi húsnæðismál. Þannig að það eru umræður í gangi varðandi uppbyggingun í húsnæðismálum. Þið þekki svo umræðana og íbúarnir líka varðandi aðalskipulagið. Svo vinna í gangi og það var hér kynningafundur og við höfum verið að vinna í eftirvinnu í framhaldi af þeim kynningafundi. Og svo vinna er bara í fullum gangi aðalskipulagið og ég skora bæði á íbúa og þetta bæjarfulltrúa og alla að fylgjast vel með auglýsingum aðalskipulagið. Það er mikil vinna sem meðal annars er komið inn á borð til mín svona aðeins til þess að fylgja eftir hluta sem tengjast aðalskipulaginu. Ég kom hérna inn á varðandi moltu, það var aðalfundur moltu var haldinn, þannig að við erum búin að breyta fyrirkomulaginu á moltu, þannig að það er bara orðið staðfest að þetta er ekki breyta fyrirkomulaginu á moltu heldur flokkun og aðkomu flokkunar að moltu, svo ég rugli ykkur nú ekki alveg í rýminu, ég rugla svolítið sjálfur á þessu með moltu og flokkun, en það er samt sko varðandi moltu að nú erum við sem sagt sveitarstjórarnir orðnir sem sagt stjórnarmenn sem sagt hjá flokkun og svo er komið ný stjórn hjá moltu. Og síðan er í gangi þessi stefnumótun að vinna varðandi íþróttastefnuna og sá sem hefur verið að vinna hana, hann kom meðal hans og fundaði með mér, sá sem er að taka viðtöl við aðila varðandi íþróttastefnuna, þannig að íþróttastefnuna er í fullir vinnslu. Og síðan þetta hefðbundna hérna í kringum páska, ég er ekkert að fara í gegnum það en þú gaman að segja þetta alltaf bara frá því að þessi hefðbundna vorkoma Akureyrarstofu var haldin þar sem meðal annars voru veittar viðurkenningar og bæjarlistamaður fékk samning og Árni Þór sendiherra á Norðurslóða kom hér og hér var náttúrulega opnuð formlega ný skrifstofa
sem ég get aldrei muna alveg nákvæmlega nafnið á því það er svo óbúslega langt. Það er Alþjóðavísindastofnunin sem með skrifstofu hér á Akureyri. Ég fór ekki alveg rétt með þetta. IASC heitur hún víst upp á útlenskuna. Nú í gær var síðan aðalfundur íslenskra verðbréfa. Ég satt hann alltaf bara sem stjórnarmaður eða stjórnarformaður Lífeyrissjóðsins. Við eigum þar hlut og bara segja frá því að rekstur íslenskra verðbréfa gengur vel og sem er mjög mikilvægt fyrir okkur þá ekki vegna þess að við eigum þar hlut heldur bara að þetta er gríðarlega mikilvægt fyrirtæki hérna í samfélaginu. Þetta er öflugasta fjármálafyrirtæki utan höfuðborgarsvæðisins sem er á þessu sviði og því mikilvægt að við svona reynum að halda vörð okkar svona starfsemi líka þó að bankastarfsemi eða fjármálastarfsemi sé nú ekki alltaf vinsæl þá eru gríðarlega verðmæt störf í þessu fyrirtæki. Og í morgun þá gengum við frá undirritun á nýjum samningi við tónræktina og svo núna rétt fyrir bæjarstjórnarfund þá var haldið formúlu upp á 190 ára afmæli Amtsbókasafnsins og ég ávarpa það bara fyrir okkar hönd þar. Þannig að þetta var nú allt sem ég ætlaði að fara í gegnum. Gleyma náttúrulega fullt af hlutum hérna eða sleppist. Þannig að þetta var svona fyrir utan svona þetta hefðbundna rekstur sem maður bara sinna dagsdaglega sjálfsögðu og svo viðtöl við bæjarbúa og gesti sem maður þarf að taka reglulega. Og ef bæjarfulltrúar með einhverja fyrirspurnir eins og venjulega þá bara tökum við þar undir liðnum önnum mál í bæjarráði. Takk fyrir. Eiríkur Björn Björgvinsson bæjarstjóri hefur lokið máli sínu. Þá í lokin vil ég benda á eftirtalda fundargerðir eru lagðar fram til kynningar. Afgreiðslu fundur byggingafulltrúa 7. apríl 2017, bæjarráðs 7. og 19. apríl, frístundaráðs 7. apríl, kjarasamningsnefnd 7. apríl, skipulagsráð 12. apríl, stjórn Akureyrarstofu 7. apríl, umhverfis- og mannvirkjaráð 7. apríl og velferðarráð 5. apríl. Hægt er að nálgast fundargerðir á heimasíðu bæjarins. Minni bæjarfulltrúa og þá sem eru að fylgjast með þessari útsendingu að næsti bæjarstjórnarfundur er 2. maí, næsta þriðjudag og segjum þessu fundi slitið klukkan 20:30.